Ахкамати ешалуш, цхьа бусалба стаг йоцуш ву. Хьан хӀун ду дан, ша каьрмаш дуьйдур, Ӏаш ду шу. Бусалба нах, ахь битӀа ма ца битта, Халиф. Хьан битта ма Ӏийда. ХӀай, тӀаьхьа къамел динарг, кӀант мичахь вара? Если, например, со Европехь ву, окхахь уже вехаш уже 15 лет я. Хьо уже кафир ву, хьо Европе хьавеанчу дийнахь, первый дийнахь дуьйна кафир ву хьо. Ас хьуна боху. Бацар ца Ӏарбоша хӀу йийца шей бегӀалг шайгахь, ас юхана дӀалехна. Аса суна бусалба дин тӀе тойуш хилла. Бас с первого дня, как ты заехал в Европу, ты кафир. Да, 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 да. Нисбан, кафир. Ну, ище шей вара да уьч бара ишан кафир. Са нохчо ву, всё, точка. Важа, например, со я 15 лет живу. А кто, я тут живу уже 15 лет, да? Кто тебе объяснит, окей, закон, я тут живу уже, всё, ша догӀун тӀе хӀоттаделла со, ну и кхетий. Я всё могу тебе объяснить, там будешь хорошо, там работу найдёшь. Я всё знаю, например. Да, так и есть даже. А если араб придёт уже полгода уже здесь живёт, он тебе лучше объяснит или я? Кхетий? Про религию. Араб объяснит. Вай дина, Ӏарбоша хьала хьадеанарг ма дай. Они новички там в этом слове дела, Аллах. Хьо бусалба дин тӀе гӀерта везаш ву. Бусалба дин царна дусте, бусалба дин царна дусча, 40 сура, 144 аят хьадоьлла. Хьо Европе ван йиш йолуш вац, хьажа лаьа, бусалба валахь. Да, пала аят хьа ма диллина, цу тӀехь Аллахо хӀун боху? Я дам им лютую кару. Хаттийта, Халиф, хаттийта, хьажанка. И тӀаккха хьуна хьаделла, мича делла хьуна, дайшкара хьадеана хьуна, я динегахула деана хьуна, я Ӏарбоша дийцина хьуна, я муьжгиша дийцина хьуна, хьаьнгара делла хьуна иштта хила деза аьлла? Мичара делла хьуна? Хьайгара ма ца деллий хьуна? Ца деллий? Хьаьнгара делла? Хьоьга хоьттуш ву. Ахьа ма баха, хьайна хаьа и хӀума. Хьуна хьаьнгара делла? Мичара кхаьчна хьуна иза, муха лела везий, хӀун дан дезий? Хьаьнгара кхаьчна хьуна? Хьайгара делла? Со хӀокху дуьнен чохь вехаш долуш ду со, суна хаьа, со муха лела веза хӀокху чохь, хӀокху дуьнен чохь. И дайшкара хьаделла дац хьуна, я накъошкара хьаделла дац хьуна иза, хьайна хиъна ду хьуна, дуй? Сайна хиъна ду-кх, вот, 100%. Сан корта бу-кх. Вот собар де, собар де, собар де. Цо хьоьга хаттар делла, цо вахархос хьоьга хӀун боху? Хьо нохчи ву бохуш дӀалелаш ву, я иштта хьайна иштта хаа хиъна хьо дуьнен тӀехь муха лела везаш, иза просто дӀалелаш ву боху цо. Нохчи хӀумаш ца, хӀинца ахь цхьа хӀума дусчу хенахь, хьайца дусчу лелаш ву хьо, например, хьан зударий буй, иштта цхьаьна кара а бохург, иштта 4-я сура, 24-я аят царна иштта метте и а дуьллуш, хӀинца Аллахьа, царна деш совгӀат дара мел, юьстахой дӀа а ца вуьйцуш. Цигахь хьайнаш санна представить до, царна тӀе а хӀуттий, хьайн са охьадиллина дезаш ма вуй хьо нохчи вара. Например, хьо тахана воьдуш ву Европехь, хьуна цхьа ши Ӏарбо го-кх. Ну, например, француженка яц, охьайиллина насиловать еш. ХӀа, дӀаяккха, доча, цхьа зуда яра иза, дӀа ма ца вуьйду, ца вуьйду, саца цу шина Ӏарбочун дӀа. Халиф, Аллах тан гуллуха. Асам ца шин дӀабаша дезаш, иштта хьайн декхар хетий, хьайн миссия хетий, хьо дуьнен тӀехь буьйхалли дӀабаха, чу болна, чу тоха дезаш. Цхьа хӀума дийца мегий? Хьажа до, центр. Хабар де, а юха дуьйцуш Ӏийр ву, хабар де, а хьайна хиъна бара, а хьайна цхьанара хиъна, цхьанара мичара хиъна суна ца хаьа, хьоьга вахархоша конкретно хаттар делира. Хьан дайша охьадиллинчунна тӀехь дӀалелаш ву хьо, я просто хьайна иштта хаа хиъна муха лела веза иштта, а хьайна хиъна бара. Хорошо. Хьо и хьайна хиъча, и момент тӀе нисъелча, цхьа куьг ластина дӀаваха йиш йолуш ма ву. Но хьо нохчи волуш, хьо гӀийлачун, мискачун сий тӀе кхийдаш, цунна сий охьатаӀош, доьналла делахь, цунна доьналла хадо нохчо хила везаш ма ву хьо, вуй? Вай йишнашкахь догӀу, йиш йогӀу иштта локхуш. ГӀийлачун, мискачун сий тӀе кхийдаш, доьналла делахь, цунна доьналла хадо иштта дезаш хьайна тӀехь декхар мисса хета хьуна дуьнен тӀехь. Ас вайга цундела пример ма ялийра. И ши Ӏарбо, сабар де, сабар де, дӀаалийта, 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 сабар де. И ши Ӏарбо 100-процентно АллахӀо вайшинна хьаелла йо, давай, короче, марехь елахь, мегаш ю аьлла, короче, шен бераш долуш марехь зуда яц, и охьайилла воллуш ву-кх ши, 4-я сура, 24-я аят дац, цуьнан царна и дӀанисъеш. Хьо тӀекхаьчча цига нохчи волуш. И хьайн зуда яцара аьлла, тӀехваьлла дӀаволор ю хьо цигахь? Вацара, хьажал, со тохара, вуй, и случай кхаьчира. ХӀинца француженка яц, цунна кошелёк, ой, сумка бац, и лачкъабина дӀавоьду вуьйцуш вара. А я погнался за ним, и охьавина бага буй беттара ас цунна, дуй. Вот это было. Кошелёк дӀаяийта йиш ма хиллера цуьнан. А, не, и хӀума хилла тӀекхаьчча боху ас, иштта хӀума тӀекхаьчча. Ну, кхета со, аса ма хьажа, кошелёк, цундела и кошелёк тӀехула, аса, собар де, кошелёк тӀехула и дина хилча, иштта законно шен бусалба болуш, шен ламаз деш. Давайте, цхьаъ Ӏарбой, цхьаъ нохчи хуьлуьйту вайшимма специально. Это цхьаъ нохчийн маттахь боху кхуьнга, хьан вукхо юха дебило дуьйцу, гӀалбалай, гӀалбалай аьлча, хӀун боху ма ца гӀай. Вайша французский маттахь аьлча, хьо нохчи вуй, вайша кхета а хин, хьан верза ву, боху вукху шолгӀаниг вац Ӏарбо. ХӀокху вайн нохчийн мотт буьйцу, хьо юкъахь лелаш, петухи яц, бусалба бохуш. И цхьаъ нисъелла цаьрца. Собар де, дуьйцу. Собар де, дуьйцу. Вуй-м ца хаьара суна, ахь ву дуьйцу. Вай, собар де, аса пример, вай, иштта хӀотто ма еза, массанхьа пример яло езаш ма ду, вай, хьайца дуста дезаш ду ахь. Хьо цига нисвелча, иза Ӏарбочун зан нохчичо боху, хьо нохчи ма ву, вай шуьша хӀун деш вара, вай, ма дац, воккха, иза нохчичо боху. Суна Ӏарбочо аят тӀехь гайтина, кариъна кефири зуда дӀанисъян мегаш аят, со кхуьнца иштта дӀанисъеш ву боху цо, по аяту. Аса-м и нохчи вара аьлла вуьтур ма вацара, вацара, и ши дӀанисвийр вара я? Аят деъний-ца, деъний-ца бохуш. Нохчи валахь вообще ял ду, вообще, да. Кхин чӀогӀа дӀанисо везаш, хабар де. И Ӏарбочун дешниг ца дешниг ма деза, нохчичун деза. Да, вайн иштта нохчий бац хьуна, почти что бац хьуна. Мо бац, мо бац. Дера бу, хьо чу лаьаш, хьан нана хӀун яздина дан валлий со, хьан нана хӀун яздина гиний ас бохуш. ХӀинца ас цаьрга хӀун боху, хьо чу лелхачаьрга? Цхьамма просто хӀокху чохь шаьш ала ца дахьахь, личка а валий, шен фамили, цӀе яккха, хӀокху со хиъна Ӏаччехь цунна тӀера хача ца яккхийтахь, ас и цо боху, къобал до, ас эр ду, хьо иштта бохуш чӀогӀа бу кхара, нанна до, дена до, хьан варий дена до, чӀогӀа, аш АллахӀ лоьмаш ду шуна, ша таг волчу, и мел аьлла вац, хьо чохь любойчуьнга, соьга лично, соьга аьлла ца боху шуна. Любойчуьнга хьо чуьра цхьа нана хьахилла вуй, соьга личку связи ваьлла, шен фамили, цӀе яккха, со хӀокхахь Ӏаш ву олий, ас цунна шолгӀачу дийнахь тӀера хача ца йоккхуьйту, и мичча хьо дуьнен тӀехь мичча а валахь, и до того чӀогӀа хӀума хета суна. Иштта къонахий буй те хьо чохь, бусалба нах буй те хьо чохь? Халиф, иштта къамел деш. Такие люди, не знаю, или в тюрьме, или уже ищут, не знаю, в тюрьму посадить. Да, аса хьажа, что хьажа, например, вай ресторанехь ду, вай цхьа ресторан снег, нохчий ловзар деш, нохчий духарш деш, халкъ дуьйцуш Ӏаш ца вуй. Вайга цхьа бусалба стаг яц, халат ве, кхин цхьа педик яц, пришмандо, полный бунчу яц, шен мах дӀа а деш, голлаьлла, ма цо боху вайга, чу, шу кафирш ю, боху цу чохь. Ша, короче, шу полностью дай йиш йолуш ву, вай хӀун ду, Ӏумар бин Хаттаб, шу аьлла ца хаьа шуна боху цара, вай хӀинца чохь хиъна шуна дӀа а вуй, цу чу а волий, хӀинца хӀокху чу а ваьлла, цо. ХӀокху чу а ваьлла, шун нана хӀун а динг дина ша. Аса иштта представить де, ши картина хӀокхо и халат тоьхна чу яьлла, нохчаш шайн барамехь Ӏаш болу. Хала йолург стаг яц шуна, боху цара вайга. Иштта прям микрофон хьа а эцна ду, микрофон ца хуьлу иштта, Дала декъала бойла волуш иштта лелош. И хьа а эцна. Хала шу цхьаъ стаг яц, оцу чохь хала мел елла. Иштта дӀа олуш ву кхидӀа шен бусалба яц, шен педофил, цуьнан басурме. Шу шайн ден хӀун яздина хьалаца а бу, шу зударий лелабеш бу шайн, шу наной лелабо ша хӀинца цу тӀе аьлла. Иштта эр дара цо. ХӀинца хьо чохь волу, 70 стаг чохь волуш, иштта заведение чу ву. ХӀун аьлла хеташ? Халиф, ю тӀаккха ба, такие люди, Ас хьоьга хаттар, цо эр дара, цо эр дара, обожди, эр дара аьлла хетий хьуна цхьаммо, цхьаммо эр дара аьлла хетий хьуна? Ша мичахь ву, мила ву аьлла бе. Ца, иштта-м эр дац аьлла хета суна. Ша мичахь ву, мила ву аьлла бе. Обожди, ситуацию воспроизвести еш ву иш. ХӀинца хьо чу веача чӀогӀа къонах хуьлу-кх. Аса-м иштта хӀинца нохчий шайн барамехь вовшахкхетта, Ӏумар бин Хаттаб боху мудак ву, халахь волуш верг стаг вац, Ӏумар бин Хаттаб ша яц шуна стаг, ас сразу дӀабоху шуна, сан бала бу. Нехан зударий берзан лелийча, нехан зударий насиловать бинарг сан да валахь а вац стаг, шу да валахь а вац, хьенан да валахь а вац. Сан и ала бакъо ю, сен ю хаьий? Со нохчи волу дела. Сайн нохчи дайшна тӀе а тевжина ала йиш ю сайн. Ас сразу боху, Ӏумар бин Хаттаб стаг яц вайна юкъахь ийца. Аьрра халат тоьхна вай цига чу яьлларг яц, вай барамехь хойшина Ӏаш, вай тахана муха ду вай дистхуьлуш вовшийн дош волуш. Цо иштта чу а еана, вай зударшна хьалха, вай наной, вай йижарий, вай йоӀарий хьалха, вайга эр дара аьлла хета шуна. До Ӏарбой маттахь яздина йолу петух, и хӀун олу, АллахӀан лом хьалхадеш, цо эр ду хӀинца, ша эр дара аьлла, ша тӀелоцу аьлла, шен фамилия, цӀе а йоккхуш. ХӀокху чохь нанна мел аьллачун тӀе а хоьттина. Ша а боху шун нанна аьлла, хӀинца хӀокхо олий шен фамилия, ма ша олу зав хьалатойша. Вуй кху чохь иштта цхьа а шен фамилия, цӀе йоккхуш, шен тайпана цӀе йоккхуш, ша иштта действительно пайхамарна тӀе а хоьттина, АллахӀана тӀе а хоьттина, шун наной лелабина ву ша аьлла, къонах вуй кху чохь ша мила ву хоуьйтуш. Стаг боьрша я вуй шу цхьа а. Юххул хьахо беза ца беза, шуна хаийта, нехан наной хьехабан мега ца мега а хуур дара вай. Ша стаг йолчо, ша муьлхачу пачхьалкхехь елахь, шен фамилия, цӀе яьккхи, со хӀокху тайпана а ву, со хӀокху тухамах а ву, со шун наной лелабина ву алий ша стаг волчо цхьамма. Цхьаъ стаг юй шуна юкъахь. АллахӀан лоьмаш дац шу, АллахӀ шуьца ву, маликаш шуьца ду, Лубянка шуьца ю, Бен Салман шуьца ву. Ва иццал боьрша йоцуш муха хир ю шу? Шайн фамилия, цӀе йо, хьо чохь шен юьхь хьажал, со ара ву, со хӀокхара ву, хӀокху тайпанах ву, со шун наной лелабина ву алий цхьамма ша стаг волчо. Делаш ала хьажал, ца хьажа алий иштта, ма открыто. АллахӀа, маликаш, пайхамар шуьца ву шуна, педофил шуьца ю шуна. Къонах везарх суна иштта. Бусалба къонах хила а хуьлу вообще. Но бусалба къонах муха хуьлу, нехан зударий дӀанисбан мегаш къонах суна ца гина. Халиф, ты требуешь нереальное. ТӀаккха шен цӀога а ца дой, шен боьрша доцу цӀоган тӀе хьатта хӀунда ца Ӏа кхана Ӏуьйранна ша цӀоган тӀе хьалаьцна хьайвала, сонна дӀаяьлла хӀума хуьлуьйту вай. Сан ненахоша хьалаьцна, сан ненахоша хьалаьцна, иза кхо мега битана, тӀера кхача а яьккхина, цхьана охьакхоссахь хӀун дан йоллар, кхотӀа йина. Шен цӀоган дола хӀунда ца до, шен ши пӀелг биллина, Ӏуьрг дола хӀунда ца до боху. Халиф, и къонах вуй, и харцле йиш йолуш вуй? Дела вазлора вац, къонахчо нехан нана хьахор, шен ненан сий дечо цӀе, хӀокху дуьненах сийна цӀе яьлча нехан нана хьахор яц. Цхьа нохчийн юкъехь цхьа къонах, шен-шен къоман юкъехь цхьа къонах аьлла цунна определение юкъадохуш дукха хӀумаш хилла-кх къонах аьлла дуй. ХӀинца суна и милла валахь а, цо цхьа авторитет, образ сайна создать дина, цо хӀуъа лелийнехь сайна мегаш ду бохург дац-кх ас, хӀунда аьлча хьо къонах волахь. ХӀара ледар хӀума цо дина, хӀара ледар ду алалуш хила везаш ву-кх. Ахьа хьайна мел чӀогӀа цхьа создать дина образ ялахь, и милла валахь ба иза. ХӀара хӀокху хӀара хӀума харц ду вер ду-кх иза къонах. ХӀара суна мегаш дац. А кху хӀума мага а мегаш волу стаг вац. ХӀуъу мегаш мел доьхниг, а суна мега бохуш волу стаг, цунах къонах муха эр ду? Нийсо, харцо, бакъо хӀумаш къасталуш воцуш волу стаг вац. И бакъдерг алар, нийса хӀуманна тӀехӀоттар, иза юкъа и къонахалла, юкъа иза. До тхан цхьамма, до цхьанхьа лелийнера, хӀа, со аса лелор ду, суна а мега. Цхьа миллиард, ах миллиард наха леладо дела боху. Ну, къонахочо цхьа миллиард, ах миллиард ву бохур дац. Цхьа миллиард, ах миллиард, и мел верг къонах воций вайна хууш ду, уьш кхеташ боций, образование йолуш боций хаьа вайна, уьш муха Ӏаш бу хаьа вайна. Царах тарвала гӀертар воций-м хаьа суна къонах вуй, хьекъал долуш волу стаг, Ӏовдал нахехь цхьа миллиард, ах миллиард ву бохур дац цо. Цхьа миллиард, ах миллиард юкъа цхьа нормальный стаг ву, примерно 50 миллион хиларх доккха хӀума ду шуна. Количество цо юьйцур яц нормальный волу стаг, нормальный волу стага качество юьйцу. Кхетий шу? Вот. И къонахалла, цунна и хӀокхарна шу ду ца хаьа. Аккха нохчийн къонахалла шайн гӀиллакхашца, гӀуллакхашца хьажа-хьажа къастош хилла нохчаша къонах вайн юкъехь. Со вели шуна. Марша вогӀийла, ветеран, Дела реза хуьлийла хьуна иштта алар. ХӀинца хьо аренца ву. ТӀаккха иштта хӀокху чохь берш дуккха а аренца бу. И немец валахь, и француз валахь, и муьжги валахь, баш яц, иза шен хӀуманна тӀе а хӀоьттина, чекхволуш волу стаг жоп луш, и къонахалла бохуш долу хӀума дац, иза кӀоргера ду иза, делахь адамаллица чекхволуш волу стаг вайна баш ца хеташ волуш ву-кх иза. Вуй и француз валахь, англичанин валахь, хахол валахь, хьуна селхана ахь дуьйцуш, хьуна кхетта волу хахол, и къонахалла юха цуьнга мел елахь, ну, бусулба ма ваций, ваций, вац. Какая разница, адамалла юха эс нахехь дац, и француз валахь, немец валахь, не имеет значения, адамалла юха цаьргахь. Юй, ю. Ай, тӀаккха хӀинца обязательно и хӀу бусулба хила везаш ву и стаг, а? И бусулба хилча а ма ца хуьлу хӀорш, кӀентий. Ну, Дала кхоьллина ду баххар, ша долу хӀума и кӀентий, ша берш, йоӀарий балахь ду, ну, къаьмнаш ша дерш Дала кхоьллина, АллахӀа кхоьллина ду баха иза дац. ХӀинца вайна, хьуний, суний хаьа, и вай Дала кхоьллина дуй иза, вай признать ма до и немец валахь, хахол валахь, цуьнгара даьлла долу хаза хӀума, дика хӀума вай признать ца до и, адамалла ю цуьнгахь олий, тӀаккха и вайна иштта мелла къонахалла аьлла хета-кх вайна и хӀума. ТӀаккха и хӀокхара Ӏарбоша и признать ца до и хӀума. Дуй иза, хӀан-хӀа, копар кесталора. А вай признать до иза. ХӀунда аьлча и Дала кхоьллина дуй хаьа вайна и адам, тӀаккха хӀинца и сравнить долу дац и хӀума дац, тӀаккха и цхьаьна агӀо догӀуш дац иза дац. И копар кеста вуй, и хӀунех динарг вуй, цуьнгара адамалла даьлла дуй, даций, олий дац, иза бусулба наха пусар ца до эцу хӀуманна дац. Ну, факт ма ю иза. Муьлхха адамехь нах ма бу Ӏаш, вай Ӏаш долу меттигашкахь хӀокху чохь шорта ма бу, шайна юкъехь ган ма гина царна, шайн лулахой ма гина царна, англичанаш гина, немцой гина, французаш гина, кхиберш гина, шайн денал долуш нах бац уьш. Хахолаш бу, узбекаш бу, таджикаш бу, разница ма яц. ТӀаккха и признать ма дина вай именно, нохчаша признать ма до и адамалла бохуш долу хӀума. Вот тӀаккха вай дар бахьана хӀун ду эццехь? И Дала кхоьллина хилар, и Делах тешар тӀаккха алсам ца хуьлу вай эццехь? А эцу Ӏарбоша ца до и признать. А вайгахь тӀаккха и Делах тешар мелла чӀогӀа ца хуьлу вайгахь? Суна иштта го. Баркалла. Ши хӀума хӀун ду, нохчий? А, вистхуьлу. Аса цхьа хӀума юкъа ду, хьажал. Варо, ахь аьлларг нийса ду. Ахь аьлларг нийса ду. Иза украинец, иза француз, я кхидолу къаьмнаш дуй, вай дайша юкъаметтигаш бу. Церан зударий карабаьхкича, и хаза болх бан магадеш аят ду кхеран. ХӀокхаьрга адамалла яа яц, уьш акхарой ю. Свой-чужой, акхарош ю ахь хуьлу вахархо, свой-чужой. Это? Нохчий хӀума муха ду? Адамалла эр ду-кх, гӀиллакхаш, хӀумаш, дика гӀиллакхаш, адамалла и ма дай, дика гӀиллакхаш, хӀумаш дуй, адамалла цунах олуш ду. Хьо хьалатеар, вахтеар, ахь марха кхабар, цунах адамалла олуш дац. И хьайн цхьа хӀумаш ду ахь, иштта лелош хьайна. Тахана хӀумаш олу-кх ас церан хьалха дин эр дара аса. Ну, дин ду-кх и, динош дукха ма дай. Хьалатеар, вахтеар хьан хьайн хӀумаш ду. Адамалла хӀун ю? По отношению к кому-то, не обязательно человеку, и животным, природе, дуккха хӀума, флора, фауна, мел ерг юкъайохуьйтур ю-кх вай. Эца жӀаьлина хаьа адамал, жӀаьлина а йойсу-кх. Шеца дика хилча, адамал ю аьлла, ойла йо-кх цо. Но цунна хьо бусулба ву, керста ву ца хаьа цунна. ТӀаккха хӀокху бусулба наха хӀун дина вайна? Вайна заменить дина, со нохчи ву, допустим, соьга бахка цара, сабар дел, а хӀун дан деза хаьий хьуна? Керстагца иштта хила веза хьо, бусулбтагца иштта хила, хӀа, сабар дел, ца веза. Со-м ца веза. Со адамал хила еза, хӀунда аьлча эца керстагана со стаг вуй хаийта везаш ву-кх, со адам дуй хаийта везаш. Дера ду-кх эца керстагана. Цунца бусулба вара аьлла, цунах цхьа хӀу, цунна хӀу дан мегаш, хӀокхеран хӀу мега боху, цунна тешнабехк а, ямартло кадалахь тӀелата, схьалата бохуш, уьш цхьа шайн генаш тумаш ма ду-кх, тахана ницкъ бацахь, кхузахь, кхеран яа а юуш, мала а молуш, ну, кхано кадалахь вай даржехь хӀара меттиг хьайоккхур ю бохуш, Ӏаш ма бу хӀара нах, ладугӀуш ма ву со, кхайга дуьйцучу, хӀокхеран коьрта чохь долу ма, уьш мел цӀена нах бу, хӀокхеран хӀу дийр ду? Ну, эца керстагана со адам хетийта дезаш ву, со бусулба вацийца, цо соьга хоьттур дац. Цхьа нормально дерг, хьо бусулба ву, кхеран хетташ кхин да дац, Ӏовдалмаш ду уьш. ХӀара бусулба нах бу, хьо муьлхачу вирде хӀари важий, хьо хьаьжцӀа ваханий, схьа хӀокхеран иймаш дац. Хьан личный юкъаэртара хӀокхеран Ӏовдалма лоруш. Цунна хьо бусулба ву, вац, цунна хьо хьан маж гичахьана, цунна уже хьо гуш ву, цо хетта оьшуш дац, цунна уже хьо мила ву хаьа цунна. Уже отношени хӀара-м иштта ду аьлла, цо хьуна мах хадор бу, цо хьо йома ца бах. Но соьга бахка эца бусулба дин, ахьа хӀун де? Йо, керста валахь, цунца иштта хилалахь. Мегаш ду хьуна цунна, пайда боцуш валахь. Но со пайда боцуш, ас цунна цхьа хӀума дан маги, цо эр ду-кх, и до стаг ледар ву эр ду-кх. Соьга хьалур ду жоп. А? Со кӀелхьара хьавоккхур вац. Ас цхьа тешнабехк ма дина, ас сайн цӀе бехкича. Со цӀена хьавийр ваш ву. Ас ван веза-кх со цӀена. Аллаху. Дац. Аллаху. Ас ду-кх сайх жоп дан. Суна цхьана дина ван, ахьа иштта дан деза ван, вукхунна иштта дан деза де, мне это не нужно. Ас хӀун дийта, ас сайн ойланца, сайн кхетамца. ХӀунда аьлча со сайх жоп луш ву. Соьх цхьаммо Магомедо жоп лур долуш дац. Ас цхьа керстагана ямартло, тешнабехк бой. Это со ма вуй деш верг. А соьга дойтуш верг мила ду? Бусулба дин ван, иштта дикаш, хӀа, мегаш дац. Бусулба динехь мега, ца мега, суна ца мега. ХӀунда аьлча бусулба динехь цара лелийнарг гуш ду. Цара сан отношени выработать цара ян езаш яц. Цундела со маьрша ву. Суна ца мега ас и дийр дац, ледар хетий дийр дац. Но хӀокхарна установка йина, хӀокхуш ледар хета хӀуманна уьш оценка яла йиш йолуш бац, уьш дан дезаш бу. Иштта лела безаш бу уьш. Вай хӀун ду? Эцу хӀуманна тӀехь маьрша ду-кх вай. ХӀара хӀума ледар дуй, хӀара вай дийр дац. Бусулба динехь шайла аша деш. Вай-м дийр дац иза. Со хьан веаний кхуза, ас хӀунда деш? ХӀокхеран коьрта чохь долу хӀумаш сан дац. Тахана вахана цо воккхал мажа вашина баьхкина гина суна. Адвокате а бах ас. Эцу наха хӀун дуьйцу те хьоьга, бах ас. Уьш хӀун дуьйцуш бу те кхуза а баьхкина? Аса-м сайн дерг дӀадийцина. ХӀо цара хӀун дуьйцу те, бах ас? Церан дийца хӀун ду те? Цхьа хӀума а доцуш нах бу. Я, кхин эхь ца йича, хӀокху кхуза а баьхкина, кхеран яа а юуш, мала а болуш дуй. Лицемераш. Ва цара ма-дарра дуьйцуш ма дац, пича ботта безаш нах ма бу уьш. Со-м ас сайн ма-дарра ца дийца йиш йолуш ву. Ас сайн ма-дарра дийцина, со иштта ву хьуна, вуьшта ву хьуна, ас цхьа дош пича ца боьтту. Ну, хӀокхеран сан санна и дуьйцийла ма яц. Уьш лицемерить дан дезаш ма бу. Ас со хӀунда веана ма-дарра дӀадийцира-кх со. ХӀорш дийца йиш йолуш бац хьуна. ХӀунда аьлча хӀокхеран дийца йиш йолуш хир бара уьш Афганистане бахана балахь, шен мажошца кхуза дин долу дела, хӀума долу дела, шариӀат долу дела, и деза дела, даьхкина тхо бохуш. Дуьйцийла хир яра церан Афганистане бахана. Ну, кхуза баьхкича кхин хӀумаш дийца дезаш хуьлуш. Иштта ду кхеран дин, и начало иштта ю, и цӀена яц начало, дуй ду, первый хьадоладелларг, дуй, тӀулган тӀера хьадоладелларг, иштта хьадохуш ду кхин, нах хьийзош, къаьмнаш тӀелеташ, хьанар хьарам ца къастош ду иштта. ЦӀена хьадохуш дац, ну, создать дина образ, цхьана стаган образ создать дина, и динан образ создать дина, акхар нах вале а ца баьхьа. Лай амалш юй, вот залаш, ну, сан лай амал яц-кх. Хала ду, хӀинца там-шим кхам болу, хӀинца ша-ша а вале, хӀинца соь бах. Хьо вецар бен юьртах кхин дуьйцуш хӀума дац-кх. Ахьа хӀара бара, эцу чохь важа бара. Представьте, эцу нехан кхин со я олия вац, посланник вац. Эцу чохь элар важа элар. Вот люди нечем, дийца хӀума дац-кх церан. Представьте, хӀинца. Со бахьана долуш и нах иштта бохкуш бу-кх, мукъ бу-кх уьш. Я их занял чем-то, значит, сан хан, суна хан йоьш, Ӏаш бу-кх уьш, дан хӀума дац-кх церан. И со бахьана долуш ладугӀуш бу-кх, значит, сан нах. Тоже со ца везахь, веза хаац суна. Это, а со рядовой, простой стаг ву-кх, со сан, сан санна кхетам болуш, кхиниш хила безаш бара нохчийн юкъехь лай амалш дӀа а яха. Это шу. Вели со. Беркат даьлла-кх хьоьх, Витал, царна. Юьртахь, и мел со бен вуьтуш ца хилла, тӀаккха, значит, тамашийна хӀума ду-кх царна, иштта цец болу хи ца хезаш хӀума дац царна. Значит, дуьйцуш ду аьлла, эццахь буьйцуш бу аьлла, цец болу уьш. Но и шайн лаамаш хийца дуй. И тахана къонахалла, чӀогӀа къонахалла езаш хӀума ду-кх, хьайгара цхьа цунна ледар хӀума дуй дита. И ледар ду дац а къасто хаа деза хьуна. Ветеран, оцу мажош йинчарна, хьо нохчи ву дӀа ма ца хаийтара ахь? ХӀинца хьалха алара, хӀинца цаьрца баха хӀума уже кӀорда а дина, къийса а дуй, хӀунда аьлча ахь нерваш, настроение йоха эр бен дуй, эцу наха хӀунда сан тахана гинарш, суна цхьа а хаьа цара къамел дича, сан цаьрца дийца. Ну, царна дуьйцур ду-кх, соьх хийцалур болу нах, и кхетар болу, церан кхетам мел бу гуш бу-кх шуна. Церан кхетам буй, до того примитивное мышление, цхьанне хӀуманна бала болуш Нохчийчоь муьйцур яц вай. Вообще, эцу уровень тӀехь нохчийн къоманна сагатдан, маьршо сагатдан, и кхетам церан чохь ба бац. И дӀабаьккхина цаьрга, напрочь и кхетам дӀабаьккхина бу цаьрга. Эцу идеологи, эцу арабский, цо дӀабаьккхина бу, гӀазкхаш хӀоттийна Ӏедалца дӀабаьккхина бу, маьршо, гӀиллакх, гӀуллакх бу хӀумаш дӀадаьхна. Кхетам ас цаьрца, соьга дийца а ца ло уже хӀумаш, ас муха дуьйцур ду? Цхьа къамел дан дуй, цхьа тӀулгаца къамел деш хилча муха хир ду? Иштта, цхьа уже дийца а дог ца доху сан цаьрца. Дац, у меня терпения нет, уже хӀара нах, цхьа, муха вара? Цхьа ледар хӀума ала а ца лаьа суна цаьрга. Уьш хӀун адам ду те олий, дац, цо кхеран коьрта чохь хӀун ду те олий, го-кх суна уьш. Воккха ца воккху со эцу нахехь. Ветеран, иштта цхьа гуттара а иштта нисло и хӀума, хӀинца ахь хьастагӀа. Цхьа украинец вийцира-кх. Иштта гӀо-накъосталла дира. Иштта хьайн агӀо йовза йевзина, и муха хӀун ду а хиъна, накъосталла дира цо аьлла. Иштта цхьа примерный хӀума ду и, дац. Вай нохчий гуттара а иштта цхьа хилла ду-кх вай, адамалла яц иза, признавать йина ю-кх вай, муьлхха къам далахь, гӀуллакх далахь, Делера хьадора, Дала кхоьллина дора хӀара хӀума, муьлхха нах балахь а, дац, и адамалла бохуш долу хӀума признать дина ду-кх вай иза, дац. ТӀаккха Делах тешар бохуш долу хӀума дац, хӀинца церан АллахӀ ву иза, цкъа АллахӀа создать дина ду бах цара, ша дерг, Къуръан кхоьллина ду бах, аяташ кхоьллина ду бах. ТӀаккха и кхин нах цара признать ца бо, вай ша долу хӀума признать до, акхарой признать йо вай, и адам признать до вай, цуьнгахь долу хьоле хьаьжжина признать деш ду-кх вай, ша долу хӀума Дала кхоьллина дуй хаьа вайна иза, и юкъаметтиг латто езий хаьа вайна, тӀаккха и хаттар кхоллало-кх эцу хӀуманна тӀехь. Вай дац тӀаккха эцу Делах тешаш чӀогӀа, вай дац тӀаккха и хила ма-деззара Делах тешаш дерш, вай дац. Вайна тӀаккха хӀун хьехамаш бан беза, вайна хӀун цхьа аяташ дало деза, я кхидерг дан деза. Цхьа хӀума оьший те вайна, вай хила ма-деззара Дала кхоьллина долу хӀумах теша а тешаш, юкъаметтиг латто а хууш нах дац вай? ТӀаккха хӀокхуьнан а девлла вай, тӀаккха вай дац баккъал Делах До седьмого века хӀун деш хилла те, АллахӀ, до седьмого века хӀун деш хилла те? Но вайн цхьа хӀума хаьа, хӀокхара пайхамарш хӀара бо, но цхьа хӀума хаьа, ламаз Ӏарбий маттахь. И ламаз дуй тахана, до седьмого века и ламаз ца дина вайна хууш ду. Иза тахана долу ламаз дуй, и ламазо къастош ву бусулба пари бохуш. Тахана деш долу ламаз, во всяком случае, мел пайхамар хиллехь, цара шайн маттахь деш хилла-кх. Ӏарбий маттахь деш ца хилла, Ӏарбаша дуьйцур ду. И тахана долу ламаз дац, до седьмого века деш ца хилла, иштта тахана ма-дарра хууш ду, пхи ламаз тахана ма-дарра деш ца хилла вайна хууш ду. До седьмого века хӀун деш хилла те, АллахӀ, дуй? Эца Магомед дуьхьа кхоьллина хилча, Магомед 1500 лет назад. Но адам 10 тысяч лет назад кхоьллина бу. Пачхьалкхаш йолу четвёртый, пятый тысячелетие до нашей эры, Шумер, Аккад, Элам бохуш, Междуречье, Ирак ю-кх и Западный Иран. Цига пачхьалкхаш хилла хаьа вайна, долина Инда пачхьалкх хилла хаьа вайна, Китайехь пачхьалкхаш, Египетехь пачхьалкхаш хилла хаьа вайна. Несколько тысяч лет до нашей эры адам Ӏаш хилла ду. Адам кхолла а ваьлла, АллахӀа хӀун деш Ӏаш хилла те? Седьмом веке тӀехъяллалц хӀун деш хилла те? И нах хӀун деш хилла те цо кхоьллина болу? Ахь цхьа вопрос задавать ма дой ахь, ну, ответаш ца хуьлу хьуна. Хьо ответ шо кхаьчна туьйранаш дийца хӀутту, нет. Суна туьйранаш ца дуьйцуш, со реза хир волу жоп лойша цхьа хьекъалца, кхетамца, цхьа туьйранаш дуй, иштта ца дуьйцуш. Со кхетар волу жоп лойша суна, хӀара дош хетар ду. Со Делах тешаш вара. Но суна цхьа къобалдийр долуш дуй, суна нормально хета, чокхо туьйцург нормально хӀума ма ду, цхьа бух ма боху. Суна до цхьа хӀокхо хӀара аьллера, важа аьллера бохуш, и туьйранаш ца дуьйцуш. Ца хеза вайна. До цхьанна язйина, и язйинарш гуш ду-кх вайна, цара хӀун язйина цу тӀехь ларт доцурш. Цунна оценка яла ло вайга. ХӀара цхьаболу нах оценка яла ца баьхьа. ТӀаккха эцу оценка яла ца ваьхьаш волу стаг вац. Ма-дарра дийца ца ваьхьа, эцунга хьан ладугӀийла яц. И оценка ю эцу хӀуманна. Цхьа проступок ю и тагича. Проступок ю-кх, жима бер дала дар, проступок ю-кх. Дера ю-кх. Тоьхна, йиша, ваша, да мел вега вевийна, 17 шо кхаьчча, йоӀ яьллера, проступок ю-кх и тахана. Ас селхана дийцира-кх, и соьга накъост алахь аьлла. 9 шо кхаьчча йоӀ, эгӀа хьийзина-кх. Цунна са хиъ ю, цӀа яхча шен нене дийцина, иштта ду шена, важа ду шена аьлча, и таг Ӏедало хьалаьцна. ТӀаккха шега эцу вешин ахча долуш тера ду, тӀаккха хӀара эцу отдельный камера чу латтавойтуш тера ду, ахча вукхарна юккъехуьссахь, дийр дерг хууш ма ду тахана. Эдиш керста даха, тоьхна, педофилия аьлла, цунна статья йогӀуьйтур. ТӀаккха хӀокхаьрга кхин дийца хӀумаш ца хилча, шайн бусулба динехь мегаш ду хӀара иза важа, хетта. И мел йолу агӀор хьийза, иштта лела безаш бу-кх и нах. ХӀинца и всё равно цхьа йист яккха езаш бан, цунна хӀун дийр ду ца хууш. Представьте, извиваться дан дезаш ву-кх шайн бусулба динехь мегаш дуй, хӀара дуй, важа дуй. Дера дац, нормально нахана юкъехь мегаш. Ах мегаш хилча тахана, шу и чу ваьллина хӀунда ду шу? Эц Ӏедална, следовательна, массарна адвокаташ ахчанаш дой, шуна лела шу, ма-дарра чекх хӀунда ца довлу шу, а? Шу бух мичахь бу? Иштта лела беза кхеран. ТӀаккха, ветеран, хаттар дара, юха хьажалахь. И Делах тешар иштта нисло вай, мел долу хӀума Дала кхоьллина ду аьлла, и признать деш ду вай, и нийсо езаш ду вай, маслаӀате ду вай, мелла адамал ю-кх вайгахь. И цаьргахь йоцуш ю, я Ӏарбошкахь, я бусулба динехь. Варо, къинтӀера вер, со хьуна кхин цкъа а юкъагӀертар вац хьуна, варо. Эцо аьллачун, и ветеранца аьлла, и коьрта деанчун цара диц ма лой. Ветеран, и пайхамар тахана веанехьара, Дала тӀе ма даийта, и Россияхь веачун шен къа дара цунна, Россияхь, и тахана пайхамар ву ша аьлла, 9 шо долу бер царна хӀума лелийнехь, туьрма чу а валийна, петушить вийр вара, шо вара ветеран, до конца дней своих вонючий. И вай ас чохь масийтта бутт баьккхина аса, ю зоне дӀакхаьчча цига масийтта бутт баьккхина аса. Авторитетан мас дуьйцур дац, мила хилчи цара, хьо Магомед дуй цига хоьттур дац. Они будут смотреть, ахь дина долу хӀумане хьоьжур ву уьш. ХӀетахь цига мах буй. Иштта бу суна. 100% отпетушить вийр вара цара, пайхамар вара. Однозначно, однозначно. Цхьа, да, дац, де, все одинаковые, олу цара, все одинаковые. ХӀетахь. Цхьа хӀума хаттийта иш, баьккхина биллиш. Оцу, и, хӀинца, и ветеранца дийцира-кх, 9 шо кхаьчча беран хӀума дина. Оцу сагана тӀехӀуттуш болу нах, уьш хӀун нах бу те уьш? Ваша велахь, да велахь, мила велахь, уьш санна петухаш ю-кх, и пайхамар муха ю-кх педофил? Иза педофил шу, баб долуш чу ваьхьаш. Шен нене дийцина бах эцу йоӀа. Ну, представьте, и шо кхаьра олу хьалха баккхий хилар ца хилар шуна. Цхьа ца хилар. Хьалха къанлора сиха. Дукха ца бахара, хьалхалера питание, медицина, здоровье вайна хаьа вайна. Редко там до 60, до 80 Ӏийначу кӀезиг нах бу уьш. 30-40 лет. Цундела хьалхе ялуьра, но нах дора аьлла, Магомед дан хӀумаш дац уьш. Нахех тара вокхара. Юха, цхьа керстанийн хи ду ма, шу ду, цхьа уггар керстанийн, юха цхьамма баркъ циганаш ма дуй аьлла. Эцу уровне хьавалийра кхаьри. Хеташ, ахь вай циганаш. Ветеран, хьо къинтӀера валахь, ас вахархо юкъара ваьхнера вахархо. Хьан ала йиш йоцург, хьан ала мегаш доцург, иштта ала мегаш ву ала ма дезий. Хеташ, коьрте деанера суна, Дела, ала йиш йолчу. ХӀораммо ала дезаш ду-кх иштта. Пайхамар валахь, тахана веанехьара, петушить вийр вара-кх туьрма. Иштта тӀаккха шуьга массаьрга а ду-кх сан хаттар тӀаккха. Иштта, именно ветеране дац, халифе ду, кхечуьнга, кхечуьнга. Хьовсийша, Вайна иштта адамалла яийтина вайга. И адамалла йовзуш ю вайна. Эцу адамаллин тӀехь чекхдовлуш ду вай, цхьа муха эр ду иза, дац, эца бусалба дине аьлча дац, цу юкъе дилличи, вукху агӀо дилличи, эца адамаллин тӀехь и вай мелла юьхькӀам болуш дац, иштта цхьа Делах тешар чӀогӀа ду-кх вай. Вайгахь именно, вайгахь чӀогӀа а ду иза, вай нохчашкахь. И муха делахь нисделла-кх иштта, цхьа дуьненан хӀуманна тӀехь нисделла иза, и мелла иштта цхьа благородный ду-кх вай эцу хӀуманна тӀехь дац, и довза. ТӀаккха вайна иштта цхьа ойла ю-кх, вайна цхьа а пайхамар ца ваийти вайна, тептарш ца дели вайна, я аяташ ца дели вайна, Къуръан ца даийти вайна, цхьа а хӀума ца даийти вайна. А царна хӀунда даийтина иза? ХӀинца вахар ву, къинтӀера валла юкъавартар. ХӀинца соьца, ну, цхьа ах шо герга хан яьккхина аса. Короче, юха эцу зоне дӀакхаьчча, цхьа нохчи ву, хьалха дийца а дийцина. Ну, кхин цхьа молодой нохчи ву, ну, ши петушиный отрядехь ву ши. ТӀаккха суьйли ву, масийтта суьйли ву цига, ну, ши тат ву, важа муьлхха даг ца догӀуш, авария долу цхьа даг ца догӀуш. ТӀаккха иза нохчи воккха стаг вуй. Цо хӀун дина? Ну, шен гӀазкхичунца Ӏаш хилар, Россия ма дуй. И йоӀ ю шен сожительница. Цунна шен кӀаьркӀа а мел. Хаьа-кх вайна тӀаккха хӀун хуьлу. Тос ма вай, гӀазкхаш. Бусалба ма баций гӀазкхаш. Но шайна юкъе кхаьчча, шайн порядкаш ма ю. Хьо хӀара вуй, важа ву цара хоьттур ма дац цара. Ну, соответственно, петушиный отрядехь ву-кх. ХӀинца-м дийна вац и, дика хан ю. Кхетий шу? Цигахь авторитет мила ву лела хууш верг ву. Хьо хьайн авторитетца чу а веана, хьо хьайна луъург, аха, дац, нету такого. Цигахь хӀинца цхьа цум суна чу ваха ца хаьара, допустим, со чохь волчохь 12 двухъяруснаш бу, 12 стаг ворхӀ-тхо чохь. Ну, 12 даимана хуьлуш ю боху, цхьа 20 стаг вош нислора. По-разному. Ахь цига цхьа хӀума ду, иштта дуьйцуш хаза дац. Ну, чохь, уггахь ю-кх и хӀума. ТӀаккха правилаш чохь хилчарна, суна иштта хаа ца хаьа, цхьа суна, и пример цхьа хӀума дагадогӀу суна. ХӀума юуш валахь, цхьа хӀума юуш вала до, эцу очко тӀе ваха йиш йолуш вац хьо, допустим. Кхетий? ХӀунда аьлча важа юуш ву ахь, мел долу гуш, хезаш, цхьа хӀумаш ду царна юкъехь къастийна дуй. Но и хӀума лелийна волу стаг цигахь хӀун авторитет хир ву? Суна и хетча, царна хетар вац-кх, цара ловзор вац, вай ловзийчий, вайн цхьаъ ваийтина вара аьлла. Эцу чохь цара ловзор вацаре хаьа-кх суна и. И цу чу ца ваха, цара хӀун лелор дара кхин цӀе воза, ву бохуш верг варий? О, шайн динехь микаш ма ду хӀара бохуш волу, и ахчанаш луш, и мел йолу агӀор эца, и общий эца камера чу ца кхоссийта, и одиночки чу латта вуьйтуш ву бахара и. Кхетий шу? Вот иштта лела беза-кх церан. Ну, царна шайн ледара нах беза, шайн ледара нах беза царна. Вот царна шок йоккхур ду-кх церан. Нийса кхеталахь, аса хӀуманна тӀехь дац, юха хоттур ду аса, шуьга массаьрга а ду шуна хаттар. ХӀинца вайна ца ваийтина. Пайхамар ца ваийтина вайна, Къуръан ца даийтина вайна, аят ца даийтина вайна, тӀаккха и адамалла а ю вайгахь. Вайна довза а девза и хӀума. Царна шадерг вукхарна, массарна даийтина кхин дац, муьжгишна даийтина, жуьгташна даийтина, Ӏарбошна даийтина, шайна даийтина боху цара. А вайна даийтина дац-кх иза. А вайна цхьа а хӀума дац-кх, вай дац, тхуна хӀара даийтинера, важа даийтинера, дӀониг даийтинера аьлла. ТӀаккха и хаттар сан муха ду иза? ТӀаккха и вайна и ца даийтар, вай эс тӀехь хӀун отмазка ечу дац-кх вай, вайна ца даийтинера, вайна уже хууш ду-кх вайна и Дела вуй хаьа вайна, Дела хӀума довза а девза вайна. Выходит так, вайна ваийтина вац, вайна аяташ делла а дац, И хӀун дан доуьйтуш ду бахьа, вархо, шадерг хууш хилча? На уже настолько дац, развитый хуьлуш нисло-кх вай. Но суна иштта го, тӀаккха шуьга а баа, шуна муха го иза? Шуна муха гуш ду и хӀума дац? Царна хӀунда даийтина, а вайна даийтина дац иза? ТӀаккха муха, может, суна гочу кепара ца го хир ду шуна иза. Хьанна хаьа? Шуна муха го? Варо, хьажа. Математик хууш, геометри хууш, физик, хими хууш, седарчашца буьйсанна лела а хууш, малх хьал мича болу, муха чу буза а хууш. ХӀума маца дӀае еза, маца хьаяккха хууш, хьо Ӏаш волу. Раз, цхьа халат тоьхна, цхьа чоьш вахина, цхьа хӀума схьа а яьлла, кхунна хьожан улле волуш вац, варо, тӀе а хьоьхучо, тӀулгаш юха дохуш ма дахи, 1400 лет, тӀулгаш хьекха ма деза пацунне. Цо боху, варо, хьо хӀума ца хаьа, хьо математик ца хаьа, хӀара чӀера букъ тӀехь ду хьуна, хӀара дуьне, кит, нун буй цу тӀехь. Так, ахь боху хӀара бер, хӀара хӀу, хьан йоӀ кӀант, йоӀ ю хӀара. КӀант йоӀ ю хӀара. ХӀара со хӀусамнана ю боху, представь, вара, хьо цӀахь ву, хьуна тӀе ма баьхкина уьш, бусалба дин дӀакхайкхош, хьуна тӀе бахка беза. Хьо вац бусалба дин леха дезаш, Аллахо дӀадаржадан бахкийтина ма буй уьш. Бусалба дин дӀадаржаде аьлла. Сир ю аьлла, цхьа бида хьожан улле ца волуш, цхьа хӀума еана хьуна бусалба дин дохьуш. Это, уллехь бер а ду, кхин 10 зуда а ю, кхин цхьа шиъ наложница ю, секс-наложница, виъ лай ву, хьо хьайн маьрша, хьайн латта тӀе веанарг вац, варо. Иза а маьрша а вуьтуш, цунна а хьайна санна маьрша волуш. И муьлххачу динехь валахь, и динехь вацахь, цуьнца лерам беш, адамалла лелош, вехаш хьайн латта тӀехь ву хьо, хьайн латта тӀехь, хьайн низам нисдина Ӏаш. ХӀара придурок еана кхара, пайхамар ю боху, педофил яц, хьан керта еана кхара. Со хьуна Аллахьа дин дохьуш еана аьлла. ХӀуца ду, улле волуш ма вац, варо, мер Ӏуьйгуш, йогуш ван хьожан. Луьйчуш яц акхарой, шарахь цӀа догӀу деъча байна. Это, 11 зудчун тӀехула волуш ву хӀара цӀа байна луьйчуш воцуш. Иза а луьйчий ца, иза просто тӀетоьхна ду лийчар аьлла. Лийча мичахь луьйчу, мала а доцуш долу хи. Это, хьагал леш долу беран бага мотт Ӏуьттуш волавелла ву хӀара, бутт бекъалуш верг вац. Хьагделла беран тӀекхаьчча, цунна бага мотт Ӏуьтту пайхамаро, представь де, бутт бекъало кхуьнга, хьагал леш долу беран хи ца дало придурокига. Это? А хӀокхунна чу, хӀокхунна, иза вац, деваша ву, дада вац, до, жоьжахати гӀойтина волу. Жоьжахати чохь волу ша пӀелгаш юкъара хи охьаоьхуш, шен хи мала йиш ю цунна пятницехь. ХӀокху придурокига хӀоккхахь йолу хьагал леш долу берашна хи ца, гӀу ца яккхало варо, гӀу яккха ца хаьа пайхамарна. Так, Делан хьалха гӀу яккха еза ас, Деле деха а деха иштта. ГӀу яьккхина, короче, ца гӀуллакх хи догӀур долуш, цхьа агӀо бан беза ас аьлла, хӀара адамийн къа ду аьлла. ХӀара бутт буй, спектакль лозош ву-кх. Нехан зудариг карабаьхча, уьш дӀа а нисбош, церан бахам хьа а боккхуш, 20% Аллахьан отстегивать еш. Хетий, йоли акхаро. Варо, а хьайн тахана представь де, иза цу гӀена а вай дайша шайн кхетам тӀехь Ӏаш ма бу, хӀинца вайн кхетам бу аьлла а ца хета, цхьа тасаделла дисна-кх вай, цхьа 10%, 5%, 20%, ах биснарш бу, цхьа а къамел дац, бистхуьлуш бацахь, йиш яцахь. Тахана хьан керта веана представить ве а, тахана хьан керта варо, хьан керта даьхни лелош Ӏаш волу. Хьуна ни хрена ца хаьа, короче, ас бохург ца дахь, хьо вечно жоьжахати гӀойтур ву, кхин цу тӀехула тӀе хӀун боху хаьа варо. ХӀара ахь тӀе ца лоций, жиза а яла еза, лоххо санна данна ю хьуна жиза. Униженном состоянии лела а веза, хӀара бида хьожа йоху хӀумаш йохучу некъа тӀе дӀавала а веза. Говр тӀе хаа йиш яц цхьа, тахана машен ю хьуна. Это, хьайн доходах больше половины в месяц ахь доккхуш долу ахча охьа, аса хьуна тахана хӀун разница хета, цунна Иван вац, ван веана шен закон дӀахӀотто. Иза а хӀара а хьуна хӀун разница хетар яра хьуна? Бехк ма билла, варо. Халид, хьуна дагадогӀур дац, вахархочун дагадогӀур ду хӀинца, ахь дийцича суна хӀун дагадеа хаьа хьуна? Вахархо и цхьа узбекийн цхьа хӀумаш юхе, бераш юххе а доьхна, сагӀа доьхуш дагабогӀу хьуна вай юьртахь болу дера. Массо шарахь хилар уьш лелаш. Цхьанне дагабогӀу шуна? ДагабогӀу, массо шарахь лелаш хилар уьш. Это, дӀаболу уьш весной там, осенью заканчивали, зимой, пасхе лелла заканчивали. ДагабогӀу. Обычно, да, интересно. Варо, ю, боху аса, послать вай йиш хир ма яра, яри. ТӀаккха, хьан, суна и муха хаьа шуна? Цхьа, и Дукха ойла йина ас, иза хӀума дац иза. Настолько вайн нах бац, вайн нах. Иза хӀуманна тӀехь, хӀинца и хӀара пайхамар ваийтина, хӀара аят даийтина, хӀара Библи даийтина, хӀара Товрат даийтина аьлла дац. Настолько хӀума хууш хилла уьш, настолько оьзда хилла аьлла хета суна. Вайн нах бац уьш. Вай дӀо геннара болу нах бац, шира нах бац вай. Геннара болу. Цхьа чӀогӀа оьзда хилча тера ду-кх уьш, дац, эхь хетта-кх царна. Делах шайна цхьаъ ваийтина ала. Эхь, бехк чӀогӀа хилла-кх цаьрга. Цу тӀера хьадогӀу аьлла хета суна и вайгахь долу тахана эхь, бехке долу хӀума, дац, оьзда хилар, цхьа кӀоргера хета суна и хӀума, дац иза. Может, иштта ца хила тарло, ну, суна иштта хета-кх, дац, иштта цхьа шайна, иштта Дала цхьаъ ваийтина аьлла дац, эхь, бехк лаьцна, иштта цхьа хета. Варо, ас алий, ца хилла хьуна, ца хилла хьуна, царна хӀун хиъна хаьий хьуна? Тахана хӀинца хӀокхарах тахана полный приход тухуш ду-кх вай. АллахӀ оьгӀаз а ваьхьча, тӀом тӀехь ветта волича. Шен тӀаьхьенах нах бойлар буй кхетта уьш, вахархо. Шаьш тахана цхьа установка йой, например, шаьш 7 векехь цхьа установка йина, иштта шу до конца даха деза аьлча, хӀара дуьне хийцалур дуй кхетта уьш, вахархо. Нехан кхетам гена бер буй, наха шайн кхиамашкахь гена бер буй, нахана хӀара дуьне шайначул чӀогӀа довзар дуй, тӀаккха шайн тӀаьхьенах нах бойлар буй. Со стоп, вахаро, ас а йина хьуна цунна дукха ойла. Со хьаьжча, суна изий бан ца карадо хьуна. Хетий хьо? Тахана шаьш иза хӀуманна иццал бан тӀе ца кхиънехь, они поняли, что кхин дальше адам будет развиваться, совершенствоваться. Церан кхетам хийцалур буй. Шайн дайшка ма хьажа аша долуш, жимма шайн хьалхара болу, кхетий хьо? Юхахьийзина. Халиф, выходит, хӀинца эца агӀо далахь, эца агӀо далахь, баш доцуша юьхькӀам болуш хӀума ду-кх и, дуй? Иштта далахь, иштта далахь. О, ду-кх, варо, Дела реза хила царна, Дала сий дойла царна. Дала шуьга хӀара, варо, айхьа ойла йой тахана вай дайша, Дала шуьга карабаьхкина зударшна хӀара де боху шуна, Дала шуна хӀара ма гина шуна бохуш. Дала и до жуьгти бай а беза шуна. Дала шуьга кафиршца охьа ма хийша боху шуна, кхечу къомо йолу, кхечу динехь йолу, буьйхьа хьакхаршца боху. Уьш бай а бу, крест-накрест. Вай дайша вайна и дитинехьара, вахаро, вай мел йоьхьарш дара. Тахана корта айа йиш яцара-кх вай. Просто вистхила эхь дара-кх. ХӀорш шокхана цӀа эхь, бусалба динехь эхь дӀадоккхуш яйтар ма ю, педофил яц хӀокхеран старый, маразматик, маньяк, насильник. Селхана томара цул хьалха дац, масийтта шо хьалха, масийтта шо хьалха, хӀинца тахана дац, дешанца ба ас иза хьастагӀа, ала а элира, цӀа а дахана, цӀахь хӀунда ца волуш аьлла дац, ну, вайн накъосто элира-кх, цуьнца сан яхча, и цӀахь хӀунда ца дуьйцу аша, и шуна ма гойтур дарий те? Валла, почти цӀахь а ма ву со, сайн цӀахь болчу сайн нахе, сайн лулахошка, сайн накъошка, сайн царна связи мел волуш волу таге, аьлла а ма ду ас, гӀазкхишка а ма олу ас, муьжгишка а ма олу ас и. Со нохчи ву, нохчий санна Делах тешаш нах. Со гина бац, со действительно Делах тешаш ву, олий дац. Ала ма аьлла, эрий ма ду ас иза дац. И мел чӀогӀа сан гергара нах балахь, цаьрга а ма аьлла аса, сан баккхийнаш кӀезга а бисна уьш, цаьрга а аьлла ма ду ас, эрий ма ду ас, юьхьара ма вац со, ас тӀаьхьа дац. Суна сайн нохчий санна Делах тешаш нах гина ма бац. Суна сайн нохчий чӀогӀа Делах тешаш хета суна. Со а хета суна Делах тешаш чӀогӀа. Делах хета. ХӀунда аьлча сайна и Дела вовза аьлла а хета суна. Сайн дайшкара дуьйна дӀа, хьо вара дегара дуьйна дӀа. Цундела дуьйцуш дара ас и хӀума дац иза. Вай цхьа а придумать ца дина вай хӀума дац иза. Дан ма-дарра лелийна вай дайша дац. И цаьргара хьакхаьчна ду вайна. Цхьаьнггара хьаэцна а дац вай хӀума. Цхьаьнггара хӀума эца оьшуш хьал а ца хилла вай. ТӀаккха тахана дуьйцуш долу хӀуманна тӀехь юьхькӀам ца хуьлу вайн. Но бакъ ду, вешан хӀуманна тӀехӀиттича дац юьхькӀам хуьлу вайн. Хила а хилла вайн. Муьлхха чӀагӀо дац, я цхьа дина дац, Дан ма-дарра дуьйцур дац ас. Оцу Ӏедало хӀокху Россия веачахьана дац, иштта дӀакегош ву со. Валла, ас сайн нохчий тӀехь ву аьлча дац, юьхькӀам ма хуьлу суна дац. Баш ма беший. Уццул боьха Ӏедал ду хӀара дац. Даш ма деший соьх. Дера Ӏорнора беш. Хьайн Ӏорнора элира хьуна ас. Иза Дала кхоьллина и далахь дац, бакъ ду-кх иза. Факт ю-кх иза дац. Муьлха нах дац, муьлхачу меттехь хилча дац, не имеет значения дац. Хьайн адамал хьо лелош хилча дац. И нохчалла ду-кх иза дац. Хьуна юьхькӀам хуьлуш бу, хила а хилла иза тӀехь дац. Цундела бара ас ам дац. И эхь-бехк лаьцна хир ду-кх цара. Иза вай вара дац, иза Далла хьалха дац. Шайна хӀара кехат даийтинера, хӀара хӀума даийтинера аьлла дац. Нахана хьалха юьхькӀам хир бац шаьш. Делан агӀо шайна евзур яц. Делан хӀума уццул хьекъал шайгахь хир дац, Делан хӀума дийцал аьлла дац. ЮьхькӀам хир бац шайна, кхана Ӏуьйранна, ахьа ма-баххара, шайн берийн берашна хьалха юьхькӀам хир бац шайна, шайгара хӀумаш дуьйцур дац шаьш аьлла, иштта цхьа эхь-бехк а лаьцна, оьзда а хилла, чекхбевлла хир бу-кх уьш. Я пайхамарш а ца буьйцуш, я и хӀумаш а ца дуьйцуш, аяташ а ца дуьйцуш, иштта, цундела хирг хир дац-кх вайгахь иза дац, иштта цхьа, тӀаккха изначально цхьа оьзда нах хилла-кх вай. Вай дай, дай, дайш оьзда нах хилча тера ду-кх уьш. Уьш оьзда нах ца хилла, цхьа хӀума придумать дина хир дара-кх цара, вукхаьрга санна, Библи, Къуръан, Товрат, кхин а цхьа хӀума придумать дина хир дара-кх цара. ТӀаккха оьзда нах хилча тера ду-кх уьш. ТӀаккха бакъалла Делах тешаш дерш нисло-кх вай. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Воккха со оцу хӀуманна тӀехь. Дела реза хуьлда, варо. Дела везалора ду-кх. Сан дегӀ, сан са, соьца мел связано долу хӀума Делаца связать деш ду аса. Это, сан кийрахь долу сан са тешаш ду Делах. Ну, суна варо, мичахь вуй, муха хиъ Ӏаш вуй, цо хӀун боху, и хьаьнца связи ваьллий, цо хьуна муха Ӏан ве, ХӀан-хӀа. Хьо дуьнен тӀе кхоьллиний цо? Хьуна бӀаьрса деллий, хьекъал деллий, кхетам беллий, доьналла деллий, яхь еллий, юьхь еллий, могушалла еллий, вай дӀалела, шайн цу юбки кӀира ара а валий, Далла тӀехьа ду, короче, дӀалечкъар ву, гӀуллакх ма ца хуьлу хьуна. Стаг хила? Хьо тӀехь чекхволу, ца волу хьажа ваийтина ма ву, цо чекхвала, адам хили, стаг хили. Хьайца дуста шадерг, нийса дерг, нийса доцург. Эхь, цхьана хӀума хьочу хенахь, хьайнаг яхча хӀун хир дара дагадаийта. Эхь, цхьана зудчун сий тӀе кхойчу хенахь, хьайн зудчун сий, хьайн ненан сий, хьайн йоӀан сий, хьайн хӀусамненан сий тӀе кхойчу, хьайн муха, хьайн дог муха Ӏовжор дара дагадаийта. Хетий? Стаг хир йо ваьхна тӀаккха. Хьо нехан наной бийца йолу еза ца еза. ХӀета, нехан зударшна тӀе кхийда мега ца мега, Аллахо, Буддо, Ӏийсас, цара массара аят даийтчи, хьайна мега ца мега хуур ду. Хьайн нана представить е. ХӀета, и цара насиловать еш. Хьайн йиша представить е. Хьайн хӀусамнана представить е, хьо дӀа а вихкина, хьайна хьалха насиловать еш. Хьайн йоӀ представить е, эй! Сан мел хачи эла. Хачи яьккхина хьуна тӀера дебил хьо ма йирил. Лаййи нахьвех, сан мел, сан мел. Тоха а лой. Дар, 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 дар. Али. Цхьа жимма хьайна чохь доьналла карде, сан мел. И Аллахо даийтинехь, и Аллах дӀаяьлла хӀума ю ала, стаг хила. ХӀета цо и бакъалла даийтинехь, и аят. ДӀаделла ву со иза Аллахана тӀера ала. Сан мел, сан мел хачи эла. ДӀакхаьччо. Охьа ца вус и суна оьгӀаз вахана, хӀора буьйсанна, треть ночи охьавеъча, хьа а веана доьгӀна, цецваккха ца веза со. Со Путин ша, эша ша дӀанислур ву аьлча, дуьйна сомнениешкахь вара мела дела, и Путин ша цецйоккхур ю ма эли, короче, кач тӀе лаьцна. Цо вайн ду дела, а, цунна иштта кхайкхамаш беш, короче, нохчий къам иццо хӀаллакдеш волчун цхьа а зе деш ма вара, наоборот, кхин хьалавоьдуш ву бохуш, хетий? ХӀара цо эр ма дацара, ала йиш я, бакъ а валахьара, Путинна хуур ма дай, Путин ресурс ю, информаци ю, цу хенахь вайгахь йоцург вай Ӏехош, хӀокху чухула Ӏехина ма дуй цо. Цо эцу багара делара цунна аргентинский мука чӀогӀанаг нисделла, ша эша Аллах цец йоккхур ю, качча лаьцна. ЧӀогӀанаг нисделла ца гӀур? Дам дац, чӀогӀанаг нисделла. Полностью YouTube чуьра массо а Ӏуьргара удалить дина цара. Представь, иццал ахча доьхкина Путинца. Ша Аллах цец йоккхур ю олург дӀаяккха. Это. Просто самадовлаш, аша и нехан, хӀинца ас и хаттар сан юьрта моллиг, со чо маьждиге лела моллиг ас, айса а ца гӀоттуш. Иштта хьайгара санна хатта, иштта муха хета хьуна? Ша хӀан-хӀа хьайгара ала, дага ду соьгара ас хаттар ду ала. Иштта муха хета хьуна и нехан зударий карабаьхча, дӀанисбеш, аят дуй суна ца хиънера, и хӀун къамел ду иштта, Дала иштта аят даийта йиш ю аьлча. Вела а велла. Представь, де хьуна луш, Аллахо хьуна луш совгӀат ду ала, ай боху. Представь, де. Ва ас боху, собар де боху, сайн вешига дина къамел ду кхара. Ва ас боху, хабар де. Вайн бусалба дин хьакхочуш йина тӀаккха, вай наной царна карабохча, иза а дуй Аллахо царна деш совгӀат. И хӀун къамел ду цо деш дерг боху ас. Не, ма алита хьайнца, короче, оьзло ер ю юкъа. Соьл жима вуй, вашна дукха жима вац, юкъа хан тхойшина. Ма алита шега цуьнга. Вас бу ахь ойла еш вуй хьо боху. ХӀинца хьан нана, хьан йиша, вайшин хӀусамнана, вайшин шабаш кара. Ткъа иза Аллахо царна луш совгӀат дарий, дин даржо вайга баьхча. Сайн ваша кхетош ву, сайн важа-м тӀохал дӀавара суна хетий хьо. Сайн ваша кхетош. Иштта хӀун лела дуй тӀаккха боху ас? Да ма дац. Это адам самадала деза, дера деза, дера деза. Аллахо ара даийтина, Аллахьан тӀера дӀаделла ву-кх со тахана. Дела воккхалора ву-кх, со кхоьллина Дела вара, вообще вешаш вац со цу Аллахах. Пусар хам ца йо-кх ас цунна, ша кхолла а кхоьллина, кхечу къомах кхин нах кхолла а кхоьллина, хӀара шен пашмандохкуш яхка а яхкийтина, церан зударий, церан цӀийндайшна хьалха, церан дан хӀума а доцуш, церан дог-ойла, иццал дӀаяьлла аморальный ублюдок Дела муха хуьлу. Хьайн дог-ойла, представить, хьайна хьалха хьайн зударий насиловать беш. Кхетий хьо, мудак хьо ма яра. Хьайца дуста, Аллах елахь, хӀуъ елахь, дӀаяьлла хӀума ю аьлла. Оцу Путина ша вуй хаийта мегар дацара цо. Бусулба нах хьийза а ца бойтуш, ша хьийзар бойтур боцу хаийта мегар дацара иза Путина бац. Хьийза а ца бойтуш. Деш доӀанаш хилча. Мегар. И, допустим, кхин хӀума ца хилчи, вай ближайший, вай цӀоьллича, цхьа гена ца хилчи, гӀазкхаш миллион нохчий вийна-кх вай. ХӀинца дац, хӀинца до 300 тысяч Сибрехь мацалла харцо уьш байина ма бай, цӀерий баьхна. Цхьа хӀума хьа а ца оьцуьйтуш. Я кхана, я кхана Ӏийна шу дӀадуьгур долуш ду шуна аьлла а ца хилча. Цхьа хӀума ала а ца волуш. Эцу хенахь ах население. Гражданская война, 37-й год. Имам Шемил вай баьхьа сар миллион. Тахана вай миллион, ну, до 2 миллионов, 2 миллиона. Валича, вай догӀу цхьана хенахь, вай дайш, наной, бераш, зударий, баккхий нах ма бу уьш, вай нах ма бу уьш, вайна беза ца беза. Эцунна ман ойла еш берш, кӀезиг да, кӀезиг бу вай, цу ма цхьа гена а хьожуш ойла еш верг. Мел верг шена до, шена хьалха мерг аьлларг гена ойла еш вац. Вай нах ма бу цара байина. ХӀинца, допустим, хӀара 300 эзар вуьйчений, цхьа нохчи ойла делла, хӀара бойуш берш нохчи къам ма ду, бусулба бу бохуш, юмаш, бусулбанаш бац бойуш, нохчи бу бойуш. Бусулбанаш догуш шайн паргӀат хьежа а хьоьжуш, Ӏийна бу мара а лелхаш царна. ГӀуллакх деш, бусулба балахь вайна гӀо дина хила дезаш ду, вай бусулба а доьлла, дина гӀо дац, цхьаммо дош ца аьлла. Кхеташ, бойуш хиларш нохчи бу. ХӀокхара и вайна хӀумаш подменять деш, Аллахьан тӀехь хӀун обязанность ю, сабар дел Путин ала йиш йолуш ву и шен ницкъ чохь, цхьа а проблема яц цуьнан. Нохчи къам. Ша вуй хаийта Путин, украинчу хаийтуш ду-кх. Аллахе ца хаийтуш дерг Путин, украинчу хаийтуш ду-кх. Дера ду-кх. Ва хӀунда ца хаийта, до бехк боцуш нохчи бойуш хилча? Ва хаийта, хьо нийса ваьа до, къемат де хӀара боху, и цхьа туьйранаш дац, до цхьа наха дуьйцуш туьйранаш ду уьш. Аллаха дуьйцуш дац, Дала дуьйцуш дац, Буддас дуьйцуш дац, наха дуьйцуш туьйранаш ду. ХӀунда аьлча цу хӀуманна ответ ца дало цара, ответ ца дало цара, цара хӀунда олуш? До къемат дийнахь цигахь хир ю спрос бохуш дац. ХӀокху цхьа конкретный вопрос делча хӀума ца ала до цаьрга. Цунна дӀатоьттуш. Со велла шуна. Дела реза хила, Элла аьлча яздинчунна. Дала шен дуьхьа дойла цунна. Суна доккха гӀуллакх хилла цунах. Ялла, дӀаяьлла хӀума аьлла, пурба делла суна цхьа аьлча. Цо даийтина ду боху, ас дӀаяьлла хӀума боху цо. Со и ала пурба ду, со сайца а дуьстина, и сайн чухула чекхбаьккхича, Дела ма дӀаяьлла хӀума йоху Аллах аьлла шу цунна. Ма конченый ублюдок ю, ара, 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 ма. Хвала, хвала, адамаш насиловать, ма кеш, вообще, я хую, ара. Дела реза хила яздинчунна. Къаьсттина, дуьхьал, суна тӀе дуьхьал, Дала шен дуьхьа дойла. Цигахь ду шу чуьра дӀадаккха йиш йоцуш. Цхьа хьалха хийца йиш йоцуш. Вот, да, я, вот, да, даздина, охьадиллина, жирными буквами. Да, ас бакъволу Дела реза хила боху, бакъволу Дела вуй, ила реза хила яздинчунна. Тахана Европехь болу, оха чу бохуш болу, айча, иштта хила деза, бусулба дин тӀе хуьттуш болу кӀентий, шайн хӀуманна тӀехь, и нийса далахь, и маслаӀате далахь, Дала аьтто бойла церан эр ду вай массаьрга а баш доцуш. И дуй, даций ца хууш дац, и муха ду ца хууш дац, юьхькӀам хуьлу ца хуьлу ца хууш дац. Дийца а дуьйцу цара, оха чу а боху уьш. ТӀаккха, Европехь бу уьш, политически арабевлла бу уьш, вуьшта агӀо бу уьш арабевлла. ХӀун юьхькӀам хилла, хӀун леладо иза? Юха-юха дийцар нисло сан, оха 30 шарахь хӀун нисделла церан? Хьан тӀехь юьхькӀам хилла царна? Дин тӀехь юьхькӀам хилла царна? Я политически агӀо, я кхечу агӀо, светски агӀо, хьан тӀехь хилла царна? Баш доцуш, разница а йоцуш, селхана далахь, томар далахь, коммунисташ балахь, Сибрехех арадевлла далахь, Сибрехе дахале далахь, цул хьалха далахь, дади юьрт, тахана юьйцуш а ю вай, цул хьалха хилларш, я татаро-монгольский иго ялахь, хӀун юьхьӀаьржа мичахь хӀиттинера вай? Вешан нохчаллий тӀехь, вешан адамаллий тӀехь. Вай мичахь хьан хьалха хӀиттинера юьхьӀаьржа? И эцу тӀехь чекх а долуш, хьа а догӀуш дац хӀокху дуьнен чохь, хӀокху дуьненна довза а девзаш, нах долуш, вайх башар а долуш, да. А тахана, и дин дуьйцуш, чу а бохуш, боьха баганаш лелош дац, чам боцуш даьккхина, борш доцуш даьккхина дац, шайна, если надо будет, с вашим Аллахом воевать буду, бохуш волу. И стаге хӀума ала а ца яхьаш йолу гӀеш, шаьш нохчий ду а бохуш дац, нохчийн мотт а буьйцуш дац. Шуна муха моьтту и шайна юьхькӀам хир бу аьлла хеташ шуна? О, политика дац, и тхан къам, и тхан мохк бохка а боьхкина, арадевлла долу дац, и Дийго валахь, Закаев валахь, кхин валахь, разница яц дац. Шуна хӀун юьхькӀам хир бу аьлла хеташ шайна? А? Мичахь хир бу аьлла хеташ шайна? Цхьанхьа меттехь дац, шайн нохчаллий тӀехь дац, чекхдевлла а дац шу, шу девллехьара, наха Далла ларам бийр бара шу. Шу тахана цхьа хӀун ю а ца хууш, хӀумаш юьйцуш дац, хӀун ду а ца хууш долу дац, шайна девзаш доцуш долу хӀума а дуьйцуш дац, шайна юьхькӀам хир бу бохуш, лелаш ду шу. И интересно дара просто, чӀогӀа интересно дара, шуна мичахь хилла юьхькӀам, аша мичахь гайтина шайна хилла болу юьхькӀам, я Западан хьалха хилла шуна, Европин хьалха хилла шуна, я гӀус хьалха хилла шуна, я шайн къоман хьалха хилла шуна, мичахь хилла шуна юьхькӀам. Шайн хӀуманна тӀера девлла долуш дац, ДӀо жамаӀаташ шуьга боху шу. Ваххабисташ далахь, Ӏала сунна далахь, хӀунех динарш далахь, шуна мичахь хилла? Сири дахча хилла шуна юьхь, я дӀоге дахча хилла шуна, я воккхе дахча хилла шуна. Шайн нохчийн хӀуманна тӀехь доцург шайна хилла юьхькӀам цхьа меттиг бийцийша, а? Шаьш хӀунех динчу тӀе а хӀиттина дац, Ӏал-Бухари, Ӏал-Букъари, Ӏал-Ӏали бохуш дац, и дуьйцуш дац. Цхьа знаниш ю шуьгахь, умный ду шу, дешна ду шу, шайна хилла юьхькӀам бийцийша, шаьш нохчий ду бохуш дац, и шайн нохчийн хӀуманна тӀехь чекхдевлла доцуш долу дац, шайна хилла юьхькӀам бийца гайта меттиг юй шу. Нохчичунна шен адамаллий тӀехь чекхваьлчий бан я хилла а бац, я хир бац. Ну, бакъ ду, и Дала кхоьллина долу хӀума дуй, иза аша санна бага а лелийна а ма дац иза нохчаша. ЦӀеллиг цӀа лелор а ма дац иза. Цуьнан ларам а ма бина, цо бахар бохуш дац, хӀумаш а ма ца дийцина, цунна тӀехьа а ма ца лаьттина и нохчий. Хила ма безара, чекх а ма бевлла уьш. Цундела тахана селхана юьхькӀам болуш, эца Дала бан а ма бина царна юьхькӀам. Эца Делах тешара, эца нохчашкахь чӀогӀа а ма ду и, дан ма дарра а ду и. МоттаргӀаш ма яц цаьргахь, хилла а ма яц. Цундела уьш юьхьӀаьржа а ца хӀиттина. Шу ду уьш, тахана нохчийн мотт буьйцуш. Цхьа кхин хӀума тӀе а лаьцна дац, шайн семьи тӀера а дуьйна, шаьш хӀун лело деза а ца хууш дац. ЮьхьӀаьржа хуьттуш дерш шу ду шуна. Чам боцуш долуш дерш шу ду шуна. Борш доцуш долуш дерш шу ду шуна. Дац шуна нохчийн къам цкъа а дер дац шуна. ХӀунда аьлча и церан Делах тешар чӀогӀа ду шуна. Царна хила ма-деззара лело юкъаметтиг, иза Дела царна муха лело еза хаьа царна. Церан шайн вара дегара дуьйна хьадогӀуш ду и хӀума, деана а ду иза, догӀур долуш ду иза. Иштта цхьа гуттар иштта дийцар нисло сан иза, сайна хетарг ду ас дуьйцуш дерг. Со чӀагӀдеш вац шуна и хӀума. Со хедош вац шуна и хӀума. Сайна гина долу хӀуманна тӀехь ларам беш ву со. Суна иштта гина-кх иза. И нохчийн къам санна Делах тешаш нах суна ца гина-кх. ЛадугӀарна баркалла шуна. Аллаху Акбар. Тонг шу моьцу. من الهموم والغم والوباء والبلاء والعفو. Ша гира шуна, то есть. Мат гира шуна. По которым бьют террористы. Мелани, ой, Мелани, цаьрца, Мелани. Боллас, Бунжу, Ушорте, Абу Трамп Хашим. Да, часто да вон вела цига шуна, зарбай. Юпкнешкина договорш деши. Василий Васильевич Хуйло. Цхьа нуьцкъ боху цо, Аллахе, всё равно. Просто интернет чуьра арахуссу цо, иццал ницкъ болуш ву кхин. Просто Лубянкехь ву, Аллах, аш. Как тебя там, наш брат, обычный русский парень, который принял ислам? Дуров, не шути так, а то люди правда подумают, что это Аллах связь отключает. Не шути так. Доккхун до, масех тӀекхеча, тӀаьхьаза. Лехча бусалба стаг карош хир вац, тӀаьхьаза, бохуш, хазам хазера. Момента море тӀекхеча кхана. Уже карош, цхьа да, представь, де цхьа стаг, цхьаъ хила ца веза, полностью бусалба болуш. А, суна иштта ма ца хета, суна иштта ма го. Цхьа аят дойуш бац, цхьа хьадис дойуш бац. Я дӀадийцча къобал деш, а, иштта хуьлийла дац. Ва собар де, хьан яздина ду? Ага, короче, аш шай кепара доьшу, ва дӀадеша, ша дӀадеша ваьхьаш вац. Всё, дӀабойла-кх бусалба нах. Аса муй те кху чу, аса ми до. Франция вег вацара кху иштта радио Маршо, антитеррор, ЧДП группаш чохь болчу наной, наложницаш бийр бу ша баьхнарг. Ицун орамаш цхьа жима кего ара волуш вара со. Я хьайна хуучу каналашта, и мудак мича меттехь ю, муха Ӏаш ю, ша дерг хьайна хууш дерг разъяснить де. Со французашка хатта валлара, со шу наной лелор бу олий кху аьлла. Дала аьтто бойла, Дала аьтто бойла, тӀаьхьара ма валла, хьайн Дела дӀа ма валла. Дела вазвар вер вац, варо. Дела вазвар вер вац. Суна хӀокху чуьра хӀоранна нана а, сан нана ю. Суна хӀокху чуьра хӀоранна нана а, сан йиша а ю. Это, дера ю. Ицун дешнаш дац, цунна цхьана меттахула ара ца довлий, и до того чӀогӀа туху. Иштта бале ца довла. Иштта марха ца, и аьллачул велла валар ша аьлла, хьол ца ву де варо. Цунна моттана дӀайолу хӀумаш ю кхунна вай. Французаш хӀотта ду, аса шуьга олу, тхо дуьхьал шу наной лелор бу, шу зударий секс наложницаш бийр бу, иштта олу кху, хатта олу. Петушная, кефирш болчу Ӏаяхьа, Аллах, цхьана метта кӀеда хьокхуш волчу Аллах, вац цхьа аят дац, цхьана метта хьокхуш, цхьа хьадис дац. Ну, тхо зударшна сий тӀе кхийда, тхо наной сий тӀе, дика ду, дика ду. Хьовсур ду вай. Вай шуьга бусалба дин полностью тӀелоцур ду. Педофильный тӀаьхье. Делоцур ду. Иншаллах рахман. ХӀара шу екаш, да, чохь ламаш деш, бусалба бу моттуш волчун, цхьа хӀума ца боху шуна. Хьан Дала аьтто бойла, хьайн чохь хьайн мастиг де. Ну, хӀара екаш котамаший, шарӀ нохчичун шарӀ дезий, шарӀ ца деза боху шуьга вен везий. Церан зударий хӀун аьлла дӀанисбан, всё, шу царна оха кхин къамел дийр ду. Шу пришман дохкуший, нохчий бохуш, хьаяьккхина оха къотӀалгӀайна хӀумаш. БидӀа йоху суьйлий. Шуьца кхин къамел хир ду тхо хӀинца дена. Шу дукха ца лелий. Дела воккхалора, кефирам-ца, и даджал ву шу, мила хьакхаьчча ваьлла валари. Первый присягнуть дийр дара къастам. И первый. Что, да, я стану твоим воином, де он. Первый воин, зелёный свет лой, хьайн нуьцкъ, цхьа нуьцкъ а лой, дӀабаьш волвале тӀаьхьа со кхерал. Мангал хьакха волур ву со шуна. Пусар хам, къинхетам хьаса боцуш дац. Нах йоцу хӀумаш. И хуьй шу Аллах яц, мудак. Нехан зударий, шу Аллах бо мудак во насиловать бан ца магадинехьара, шу нехан зударий ши сий тӀе кхийда ца мега хӀора ма ду, шайн Аллах йолу мудазонаш ю шу. Шу пайхамар яц педофил, уьш йолу педофилаш ю шу. Это шу. Уьш йолу дӀайолу хӀумаш ма ю шу, шайн чу йоьллина бий шайн коьрта чу. Шайн дайша хӀуманна тӀехь шу соьцехь шу нах хир яра. Шу наха сий ларам, пусар хам, любой къомо сий дийр дара шу. Вай дайша муха дора, дӀабохханчохь, тоьлла чу ваха ховш беш, тоьллаг яа еш, тоьлла чу балха хӀитта беш, тоьлла чу даржий бохуьйтуш. Шайх хӀун хилла хьовсийша петушня. Шух вешан стаг ма вац хӀокху аренца. Вас остерегаются, как вообще дикобразов. Кхета шу акхарой, шу седьмой веке кхетам тӀехь буй ма хаьа, по вашему виду, дебилы. Шуна шайх кхоьру ма вац. Какой кхоьру? Это, к вам даже ненависти нету. Это, как, вас просто брезгуют, Джохар Найден, к вам отношение как к дохлой скотине. Дебилаш еш ма яра йолу. ХӀокхарна шайх цхьа нах кхоьру мотташ хилла. Представь де. Хьох муха кхоьру, хьо едда хьаеана ю йоьлхуш. Со чу витахьара, ва, со насиловать веш вара, со шишанаш тӀе хийшош вара, со вуьйш ву аьлла, едда хьаеана йолу. Хьо тӀелаьцнарш хьох муха кхоьру, дебил? Хетий хьо? Хьан ни хрена яц. Хьо нехан махкахь ву, нехан хӀусамехь ву, нехан рицкъ дууш ю, буьйха хьакха цхьа жима благодарный муха хила? Хьан хьо тӀелаьцна къаман Дела реза хуьлда шуна ала? Цхьа жима самайовла, самайовла, дебилаш, самайовла. Цо чуьра ара хьакха йолаелчи йоьлхур ма ю шу. Ва, нохчий ца беза, нохчий массанхьа беза шуна. Шу нах йоцу хӀумаш ца еза цхьанхьа, даже шайн шаркъ долччохь ма ца тарло шу. Это шу, шу цигара йовда. Шу Аллахьан закон долччохь ма ца тарло. Шу цигара йовда а йовда, Ӏа а йовда, кефиршан бала йовла. Кефирш йолччохь чу са ма деана, йо шариӀат де, дӀаюьлла шу цигара йовда дӀаяьккхина йолушехь. Шуна цхьа а хӀума ца еза, шуна и цӀоган кӀел мийра беза диканиг, хьо лаьттара и а уьйш. Но Индехь муха леладо шу, иза урамехь ламаш деш, иза цӀоган кӀел мийра а бетташ. Иза хӀума нийса олуш хилла, сан цхьа хенахь къахеташ, аша цхьа ца ву Дела, цхьа кверхузача, е ю шу. Это, хӀара шу пайхамар бо, педофило хӀун деш хилла хаьа шуна, шела сов волуш, мостагӀа дуьхьал волчу, ракам хӀуттуш хилла, ламаз деш ву ша моттарг. Представь, даш ду, чӀогӀа кхерало. Вуш цецбовлу яра, шайна хьалха на колени хӀуьттучара гича, хьо, бовна ниря дӀабоьдуш хилла-кх. Представь де, ламазашна хӀуттуш хилла-кх, мостагӀа вац шайна дуьхьал волчу. Ракам хӀуттуш хилла-кх, вода а вода хьалха. Ткъа вуш шайна поклоняться де, дӀаяьлла хӀума йо, дӀабоьдуш хилла-кх. Ва хӀо чохь дан ма ду, хьан де йиш, хӀо чохь де езаш шайн пайхамар, педофил ву, хӀу лелийна. Сират деш пайхамаран шу, еш, еш. Пайхамаран тӀехула нах байам гӀертара шу. Ва хӀара мила ю ма ца хаьа шуна, хӀара педофил, хӀара аморальный ублюдок. Еш шайн пайхамар, иштта ненга а, шайн дега а вийца охьа а ховший. Ва, ма хаза деш хилла хаьа цо, иштта долу бер ма. ДӀадийца ша дерг. ДӀадийца, чӀогӀа хаза, чӀогӀа хаза, хаза гӀиллакх дохуш еана хилла хӀара ублюдок. Тхо дайша голубой шал дӀабоьлхуш ву боху, вега суна пайхамаран цӀа, и Аллах елахь голубой, и Аллах ю боху, и пайхамар ю боху аса голубой. Шу ша еш ю голубой, и защищать еш ша. Тхо дайшан тӀе и нах шу зикар деш, голубой дӀаяьлла. Шу вари да юкъа дӀаяьлла хӀума. Это. Дай доӀа йоху шу ан йоху, къахьтанаш бара, шу ар къам гӀорч, къам Халил, и дуьйцучу хенахь дагадеанера, хьастагӀа, чу веана цхьаъ вара, Теслаца къамел деш вара моьтту суна. Скорее всего, Теслаца варий те моьттуш ву со. Ну, точно дага ца догӀу суна. Ну, короче, дас умный варий, развитый варий, хӀума дойуш варий иза. Ну, эца Афганистанехь хӀунда ца Ӏа? Цигахь пособие дац, цигахь Ӏара вагӀар дика дац бахара цо. Хьая шарӀ дуьйцуш дац. Цигахь Аллахьан проблема ю, монеташ варо. Копейкас проблема ю Аллахьан цигахь. Европе ШарӀан тӀегӀерташ ма вара, шарӀан дац, умничать деш ма вара, дац. Ну, цига Ӏа ца лаьара цунах, дац, пособие хӀума ледара бара, цо цига открыто бара, цо ша вуьйцу ца вуьйцу, дац. ЦӀен бусалба ва, дог цӀен долуш. Аллахьан проблема шу цигахь варо, финансаш царна мел копейкас проблема ю. Кефирш болчул дӀало цо рицкъ. Алда муха Аллахо дика кхо сатта. Ва собар де, Аллахо дика муха кхо, Аллахо за ва ма вац, хӀокху аят ма ду. Хьадис ма ду, хьоьга переселение. Бусалба нах. Хьо цига дӀа а вахана, Ма е, ялсаме хир ма ю сан, дӀаваха веза цига Афганистане. Ассаламу алайкум. Массаьрга окчу. Салам хьавичара. Ва алайкум ассалам. Ва алайкум салам. Салам, Мадина, ара ма вели, халифа. Алайкум. ХӀинца цхьа хӀума ала валлара со, цхьа вистхуьлуш вац. ХӀинца хаьа суна кхузахь, Пхи бер, ну, пхи доьзалхо, ворхӀ доьзалхо бу уьш. Болх беш бац, ну, марха кхобуш бу уьш, но болх беш бац. ТӀаккха хӀинца и мела хьанна хир болуш бу уьш, хӀорш хӀума деш боцуш, хӀокхучарна хир болуш бу или хӀокхарна хир болуш бу, но цхьа хӀума хаьа суна. Эца хӀокху немцаша кхана и ахча хьа ца лахь, или даиман марханаш кхаба дезар ду церан, или цхьа болх бан безар бу церан, цхьа хӀума дан дезар ду-кх церан иза. ХӀинца немцаша хӀокхунна ахча ца лой, цхьана баттахь, шина баттахь хене вала ма веза, квартира хьуна оплачивать деш хилча, хьо мел долу хӀуманна хьуна кхочуш деш хилча, конечно, хьуна хӀун ду? Чохь деш хӀума доцуш марха кхаьий, хала дац, наб беш, Ӏаш дац. Марха кхаьий, наб беш, деш хӀума доцуш, представь. И мела хьанна хир болуш бу те? И зачест хьанна беш бу? ХӀара кхобучарна цхьа стаг Ӏуьйранна хьалийгӀуьттуш, шен расход деш, хӀума деш, машена тӀе а гӀуй, балхо машен а етта, бензин дуттуш, хьа а дуттуш, лелаш волу. ХӀара кхобучунна хир бу, хӀара хӀума деш воцуш волу, хӀокху керстанаха тӀе а хиъна, хӀокхарна тӀе а веана, марханаш кхобуш ву ша, Далла Ӏамалш еш ву ша бохуш волчунна хир бу, хьанна эцу хӀуманна цхьа расклад дуй, я ма езий эцу хӀуманна. Но суна цхьа хӀума хаьа, цхьана баттахь, шина баттахь. Цунна ахча ца лой, цунна или даиман марханаш кхаба дезар ду, цо дукха кхабалур ма дац, цхьа ойла ян езар ю-кх цунна. Йоккхий дӀаваха веза цунна, кхара кхин сом ца лахь, я балха аравала веза. Конечно, хьуна хӀума луш хилча, хьай, со Далла Ӏамалш еш ву бохуш, деш ву хьай Ӏийр ву, диканиг я юуш. Вот эцунна тӀехь соцуш ма дац, и стаг хьан доьзал буй, хьан доьзал ахь бойтучу немцаша кхобур бу аьлла байтина ма баций ахь доьзал. Ахь хьайга кхаба расчёт деш цхьа хӀума хуьлу-кх доьзал, кхаба безаш, ахь кхаба безаш буй хууш. Немцаша кхобур бу аьлла бац, я немцаша да ма ца хиъна, хьо вогӀур вац аьлла, я ахь кхаьга хаьттина дац, я вола аьлла веана вац. Иштта хӀумаш вопрос возникать до-кх вай. Ас бах, эца сом ца лой, или цунна всю жизнь марханаш кхаба, ну, я балха ара вай цхьа, и цо хӀун дийр ду цӀа ца ван, и, я Франция гӀур ву, я кхечу цхьа ведде лежу-кх. А тахана цо хӀуманна са ца гатдо. Маьждигера вохуш ваша, маьждигехь дара тхо, хӀара дара вай. Хац, и маьждиг ма вай цӀахь ду, Афганистанехь ду. ХӀоккхул ма жой вай, го суна вай, хӀокху нахаца цхьа хӀума дийца. Къамел дуй цхьа, адамийн мотт. Дийца къамел ца хуьлу-кх. Адамийн мотт буй цхьа, адамийн цхьа логика йолуш хӀума долуш цхьа дийца хӀума. Вот и шайн туьйранаш дуй, вот и дуьйцу, ахь цаьрца и туьйранаш дийца, валла. Витара, цара шайн дайша хӀума лардо, иза немцоша шайн дайша подписать йина Женевский конвенци, кхидерг, шайн дайша бац, шайн гина а боцуш болу наха а даш, цара Дела тхо дайша дийцина ду кхара бохуш. Цу тӀехь соьца уьш. ХӀара тотакхаш яц, вай дайша бац, хӀокху дуьнен тӀехь тоьлла болу. ХӀокху дуьнен тӀехь хӀара иццал доккха долуш, я дӀакхаьчча бойуш бу-кх вай дайша. Цара бохург охьа а тесна ду, аморальный ублюдкаш яц, церан хӀуманна тӀе а туьйсуш, церан хӀума хьа а эцна, хьо дӀакхаьчча, хьо мича, хӀинца дин дуьхьал бусалба ву, тӀаккха нохчи ву бохуш, цӀога а дойуш, юйла лелаш. Иццал дӀа ма ца йоьллу хьуна и немцой даш. Уьш-м шайн хӀуманна тӀехь бу, шайн дайшин хӀуманна тӀехь бу. Дуьххьал хьо бусалба муха хуьлу? Шахадат ца далийча, хьо бусалба ма ца хуьлу? ТӀаккха хьайн цӀога ма дай, а? Это хьо цхьа бусалба яц. Хьо нохчи ву дуьххьал. И хьаьнга олуш ду цаьрга, шега ладугӀучуьнга олуш ду, ахь немцочуьнга, со бусалба ву, ахь нохчи ву, бохур дац немцо. Немцочо и къамелаш дац, ладугӀур дац. Хьо и хӀумашка ладугӀу, и хьаьнга эр ду, ладугӀуш волу стаг вара, хьоьгий, соьгий олуш ду и. Но французашна, немцашна, со бусалба ву, со ахь нохчи ву бохур дац цара, хӀунда аьлча немцашна иди работай давай. Я болх бан, дела хӀу ю, хӀу, бусалба ву, хӀу, первый ву, дац, ахь балха ву. Хьо бусалба ву баа, чӀогӀа стаг ву баа, балха ву. И балха гӀур вац-кх. ШолгӀа нохчи ву баа, хьайн вукху ди нохчи цӀе бехкира хьан, нохчи уже всё. Ну тогда иди работай, болх бен дела, цӀе хьанал хьарам. ГӀур вуй и. И ладугӀучаьрга дуьйцурш ду, иштта балтат дан лууш нах буй цаьрга, цхьа гулвай хазарх суна, и кӀетта гул маьждиг чохь, и цара и балтат деш, вовшийн къуьйсуш, вот, бохкуш. Эти, вот, аш царна лелаш, шара иза важа, шаьш дан тоьхчи, нан тоьхчи, самукъа а долуш, цунах дела а долуш, Ӏаш ду шу. Шу ледарло ма ю. Аш цхьана аларх, аш аьлла и хуьлуш ма дац. Шайн ледарло шаьш шу ду хоуьйтуш, просто аш цхьа шаьш нохчи ду ца бохуш. Цхьа бусалба ду шуна тхо, дан нан тоьхчи нормально ду шуна. Только нохчи ду ма боху шаьш, бусалба ду аьлла, дан нан тоха нохчаш дуй. Нохчаш. Шу нохчи дуй, шуна туху тхо бусалба ду аьлла. Шаьш нохчи ду ма баха. Ма бехъе цӀе. Хеш вуй те со, истар вара со. Ассаламу алейкум. Ва алейкум. Хеш ву. Ма дийдо, Халиф, хьуна хеш вуй со? Хеш ву. Дела везар ву, ялсаманчу санна. О, Дела, хьан зук ма чӀогӀа ледара хийца суна. Дика ю, дика ю зук, шуьннаг, хьайнаг? Сайниг гӀо хийца суна, суна хӀун хеза, хало хеза кхо. ХӀинца вроде нисъелла дан ву. Иншалла. Иншалла, иншалла. Короче, со хӀун ала гӀертара шуьга, хӀинца на днях цхьа видео хьажийра со, короче. И видео тӀехь цхьа воккха стаг вахай против антитеррора аьлла гайтина цхьа хӀума дан хетта гинера суна. ТӀаккха воккха стаг ву-кх, короче. Къанвелла стаг ву-кх, хӀинца кегийчарна лар тӀехь гӀазкхи мотт ца хаьа. Иза и гӀазкхи Кирилл латтар ваьллера суна и накъост. Кирилл вацара, просто кхуй дӀа а баьккхина. Маж дӀа а хетта, вахийта йора. Иза Кирилл латтар ваьллера суна и накъост. Вай цо, вай нохчийн Ӏадат против антитеррора вуьйцуш вара, цо ца дуьйцуш хӀума дацара, и дукха хан яц хӀинца, 2 дня, что ли, это было. И Кирилл варий те меттехь ву со вахийта. Кирилл вац со, проповедник. А чу, видео, а чу тесна юкъа воккхур ву вай, проблема. А, со ма ваккха юкъа, со ваккха йиш яц. Ца боху, ца боху, эцо дийцина къамел, хьан чу даийта ба, вай по полочкам разложить. Вай иза интернет чохь, иза YouTube чохь ву, YouTube чохь ву шуна и. И цхьа против, воккха стаг YouTube чохь аьлча, вукху маса хьан чу тесна ссылка, хьан чу яйта, юкъа воккху вай. И ца хаьа суна, муха яийта иза, ца хаьа суна. Ну, суна хьагуш дерг муха дара, цхьа волу цхьа воккха стаг ву, нохчи, цунна дуьхьал ваьккхина. И, короче, дуьйцу, короче, и цо дуьйцург хӀара ду, важа дуьйцург хӀара ду. Цхьа кура бу, короче, ду. Короче, хьагарахь, ша и вацахь, и Кирилл вацахь, и Кирилл, и чисто гӀазкхи мотт буьйцуш вуй, оццул воккха стагана нохчашна цхьанне хаьаш ма баций, дика бийца. И дийца а хаьаш. Да, оццул бакъо, тхан ненан Дала гечдойла, дӀадаханчу шарахь дӀакхелхина. Не надо, я сказал, олуш, дӀайогӀун ю-кх. Суна кхин цо гӀазкхи маттахь, цунна бецаш хууш. Не надо, я сказал. И суна гуш ма дай, массарна гуш ма дуй. Цхьа цӀена гӀазкхи мотт буьйцуш, вахе, цхьа цӀена гӀазкхи мотт эр дац, гӀазкхи мотт. Нацию около мана, цӀе вер. Валла, ма гӀо хеш ю со, в общем, ледара хеш ду шу чӀогӀа. Цхьа муха эр дара хьуна, короче, цхьа воккха стаг вахийна цара, и против него, и юха, короче, иза воккха стаг ву, цхьа хаза гӀазкхи мотт буьйцу, вай хьалха нохчаша муха буьйцура, цхьа цӀена ду, хьалха НКВД-хь хилла болу нах бац, цара санна буьйцуш бу и. Цхьа муха эр дара хьуна, цхьа иштта нахана бен и бийца а ма ца хаьий, и вахийна, и юха дуьйцу вахе, иштта аьлли, иштта дай, вуьшта дай, цхьа кӀур буьйцу ву, короче, да, опять же. Просто дӀахаийта вара со, нахана дӀахаийта вара со, рисковать деш вала, и дӀахаийта ву со, короче. Боккха кӀур бу цара лелош меттиг, короче. А, хӀинца лело безар бу. Да, и лелошна боху, чу вон боккха кӀур бу. Ладно, короче, всё, дӀаволу со юкъара, давай, давай, гур ду вай, Ӏадика йойла шу, давай. А потом кассетный дӀалело. Антитеррор Аллахьан мостагӀа ву, баккхий нах хийцо ца беза, цунна дуьхьал охьа. Цунна дуьхьал хӀара петушня йиш еш 20 лет Египте хьоьжуш Ӏамийна йолу. Уьш яхкийта цхьаъ. Я да баккхий нах дин дойза. Дела вазлур ца дойза. Хьан яй долу петушня юкъа шу цхьа дӀаяхийтар. Ца ала я чури те уж ваца. Хьан бага йоцу кху чохь кхин векаш сага ма вац. ХӀокху багара арадолучун дуьхьал дало хӀумма дац иза хьан баге. Дела вадача, Дела къан дукхуза дуьхьал далича, хьо дена нана. Давай, давай, хьан дала дела. Вала, какой диалог, полемику, прению, диспут, дискуссию ты осилил? Да, цхьа аят разложить доккху вайшимма. Аят дойуш ву, Къуръан чуьра шадолу аят къобалдеш ву, бусалба ву. У меня высшее образование, плюс ещё медицинское. Я много чего выучил, побольше, чем ты. Собар де, высшее образование. Бусалба динехь тӀохал дӀаяра суна. Аллахьан аят дойуш ву. Не изъявляет желания вести диалог с кафирской душой атеист. Собар де, кафирское образование, медицина, ахь мича де доӀана яьккхина тӀаккха, хьайн цӀога ца дойуш, бусалба динера аят дойуш ву, Аллахьан. Любые знания в исламе дозволено. Кафирский. Муха дозволено? Собар де, муха медицинское образование, муха Гиппократан клятва делира? Ас шаха дуьйша, ас повторить, да? Гиппократан клятва делира, эй, алло, 29, Гиппократан клятва дӀаделира? Не, ас шаха дийша, вернись к Всевышнему. ДӀаяккха Всевышний балабол луьйца аят доичу, гезарш дӀадоичу, иштта балаболаш вообще тергал еш вац со. Хьо къобалдеш вуй бусалба дин? Пренебрегая неприязнью к арабскому народу, ты отдалился от Всевышнего. Тебе нужна Арабский народе претензии, я арабский идеологии претензии. Арабский народ вообще не верит в эту дичь. Арабский народ, обожаю, что лучше. Арабский народ, вахархо. Высшее образование йолуш стаг ву чу веана, высшее образование йолуш ву, иштта. Давай, ас сай Албуракъ припарковать, сацинах лерина, а? Знаешь, Халиф, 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 подожди. Дай мне сказать, ты оскорбляешь здесь Всевышнего и пророков. Хорошо. Знаешь, мне что интересно? Да, я у тебя спрошу, как мусульманин, мусульманин. Подожди. Освободи. Ты оскорбляешь здесь пророка Всевышнего. Но мне интересно одно. Почему ни один человек из голосового чата, ни один участник не говорит то же самое, что и ты, а просто поддакивается твоим мнением и ссылается на твое имя? Почему так? Хорошо, почему не все люди? Я тебе отвечу. Почему? Хорошо, подожди, подожди, дай мне сказать. Подожди, ты меня спросил. Почему? Подожди, собар де. ХӀокху чу хьоьцана ваьккхина волу ткъа стаг вари, цара хӀокху чуьрчеран нана деччина, хӀокху чуьрчеран нана де, хӀокху чуьрчеран нана хьехочун, хьо котам йист ца хуьлуш хӀунда Ӏара хьайца баьхкинчаьрца? Не мои люди это были, я с ним не знаком. Чу ваьлча цхьа Хорошо, хьаба, бусалба дин защищать деш ма бари, нехан наной хӀунда хьехабайтара хьайн бусалба бижаш? А видео хьалатича хенахь, когда я сказал, что Всевышний не хочет включать видео, а сон дена нана хӀунда дитар тӀаккха? Собар, ас дена нана цаца, хӀокху чу баьхкина наха, хӀокху чу баьхкина наха, именно хьо защищать, бусалба дин защищать деш, хӀокху чохь болчеран наной хьехабечарна, эй, собар де, шу иза, не, наной ма хьехабо, хӀунда ца элира? Нена, нана ма детта, хӀунда ца элира бо? Где ты был, когда я сказал? Цхьа ма пайхамаре сий дуй? Я тебе могу одно сказать, вернись ко Всевышнему. Пайхамаре сий дуй, пайхамаре сий дуй. Вернись к религии, в которой ты родился. А вана хьо вац цу религи чохь хила нахана пал ца вича. Это, хьо бусалба дин лелош ву. Хьо бусалба дин лелош ву вуй? Ислам динахь пхи ламаз деш, бусалба дин лелош ву йо? Можно не задавать эти каверзные вопросы? Говори как есть, не знаю. Я понимаю, атеист, безбожник. Давай. Подожди, по медицинским показателям твой пророк педофил, по медицинским показателям твой пророк педофил. Ответь на вопрос, образованный. Я не буду отвечать на это. Провокационный вопрос. Ну, как не будешь? Всемирный обозначение. Хьажа, хьан да вуй, хьан да вуй, тхан Россия Ӏаш вала, хьан да ишша долу беран тӀекхойдане хиъча тюрьма чу вуллур ву. Это, цигахь бусалба, обалде, Россия бусалба дин ду лелош. Но цо ишша долу беран тӀе хьан да тюрьма чу валан, хьан да отпетушить вийр ву. Это не то, что тюрьма чу валан, ни одна мать, ещё ни одна мать не родила. Хьажа, пример яло. Тахана веана хуьлуьйту вайшимма пайхамар. Тахана веана. Цо ишша долу бер тӀе куьг Ӏача, тахана хьан пайхамар петушить вийр ву Россия. Представь. С тобой сделают то же самое в другом государстве. Белхаш ян вай. Вай кхоьллина Дела вар вийр вара. Хьан пайхамар опущенный овечка у параши латтор вара, петушить веш. Ты думаешь, я буду деградировать с этого, то, что ты оскорбляешь пророка? Оскорбление хӀунда ду, хьан пайхамарца динарг дуьйцуш ву-кх со. Да, ты оскорбляешь его в другом смысле. Собар де, собар, собар, собар де. Пайхамарца шен накъост волчу Абу-Бакр Сиддикъ волчу чу вахча, 6 шо долу бериг дӀа а хьаьжна, шега яийта ца аьлла боху. Что? 6 шо долу бер дуй, шен накъост вац, и волчу чу вахана шен чай молуш, шен хӀума кхоллуш, шен хи Ӏаш, 6 шо долу бериг дӀа а хьаьжна, и шега яийта ца аьлла боху. Ну и что? Собар де, давай тогда, давай, хорошо, всё. Ну, и собар де, собар де, собар де, собар де, всё, собар де. Хьан да вац, собар де, хьан де 53 ду, собар де, хьан де 53 ду, хьан йиша ю чохь 6 шо долуш. Хьан да волчу цунна доттагӀа веана 53 шо долуш. Иштта 6 шо долу йоӀ яц чохь, и яийта эр дарий хьан ден доттагӀчо цуьнга? Потому что ты сейчас говоришь, нету никакой достоверности. ДӀавала, де, да, цӀо ган ца дой, со хьуна бохура, хьан дийш ю, хьо хӀу ю вообще? Вообще, хьо буса, хьо пайхамар, хьо яц, еш, хета, квотан. Хьо доккха хьан дийш дуьйцу, боху со, хьо хӀу ца дойуш ву? Хорошо. Хьо доккха бала бу, со леррина, со леррина, Албуракъ, сацана, хьо таг ву ма чу, къамел деш, боху со хьуна. Хьайн нанна хӀунда дитина боху, ас дитина долу, сан деш къамелиг хьажа просто, воккха таг ву. Тебе самому не стыдно? Хьан нана Ӏахина, ас хьо котам ю боху, ай пайхамаре хьадис къобал деш йоцуш, тхойга къобал хӀунда ца до бохуш. Хьо котам ю. Если я щас... Хьо цу бусалба дин тӀе хӀотта еанийла, къобал де хьан дин. Со всегда лаьттар ву ши бусалба дин тӀе. Вернись ко Всевышнему. 6 шо долуш, хьо ма вац Всевышний бо. Хьо тахана бусалба пачхьалкхе Ӏаш вуй? Ву. Оцу пачхьалкхе ву. Тебе какая разница? Я не буду это говорить. Ты говори своё имя. Бусалба пачхьалкх, шариӀат долчохь вуй хьо? Кафирский закон бохьа вац хьо? Ты всегда... Кафирский закон бохьа ву, я шарӀ долчохь ву, хьайн цӀога ца дойш, хаттар жоп ло. Если ещё раз вот будет цӀога ца дойш, цӀийса, цӀийса, я не буду отвечать. Хьайн цӀога ца дойш, хьайн цӀога ца дойш, хаттаран жоп ло, хьо бусалба пачхьалкхе ву, я кафирский закон, конституция бохьа ву. Шайн цӀога ца дойш, дӀайолийша тхуна и шаркъий, шайн Алла, шайн Аллах волче дӀагӀой шайн цӀога ца дойш. Леррина Албуракъ, охьа а йоьссина, хьо котам, хьо цхьа таг ю мотташ, саца ма саца со, хьоьга бусалба дин дийца. Шу цхьаъ таг яц шайн динехь чекхъяьлла. ТӀаккха шайн боьрша долу цӀоган тӀехь шайн чу а ховший, шайн чохь котамаш Ӏад Ӏайша, хӀокху интернет чу ма йилла кафирский котамаш. Цхьаъ таг яц шу. Сан дешна хилла шу, сан некъ ца тоьхча, со вон тховса Ӏийсас диканиг чагӀар кечдийр ду аьлла, кхо пӀелг чу а хӀоьттина. Халиф, там деза денош ма ду, жим, паргӀат ва, успокоиться де. Ва, ничего себе, деза денош долчу нах къаьстина Ӏийсас динарг мала деза? ДӀаяйа шу, новости микрофоны Ӏарбо некин чуьйгара. Таг яц, и таг яц, микрофон лато, нахана юкъахь вистхили таг вац кхин. Шен бусалба динехь долу хаттаран жоп дала таг вац, кхетий, суна цӀога ма хьийзаде боху ас. Ас боху цуьнга, пайхамарс аьллий боху ас цуьнга, Абу-Бакр Сиддикъ волчу волчу 6 шо дерг яйта. Аьлла аьлла. Кхетий? ТӀаккха кхидӀа пайхамарс шен иза Абу-Бакр Сиддикъ волччохь 9 шо долуш хьала а яьккхина, церан маьнги тӀехь дӀаниссиний аьлча, ниссина аьлла, шен цӀога ца дойуш. Кхетий хьо? ТӀаккха нормально хетий хьуна аьлча, ша таг яла нормально хета аьлла. Юха хьан дас дича нормально дуй хьуна аьлча, ду аьлла. Ахьа а дийр дуй 9 шо долу берана аьлча, дийр ду аьлла. Кхетий хьо, иштта дан деза къамел, шен цӀога ца дойуш. Пайхамарс дини ас дийр ма даций, хӀун а дин даций. Полностью иза бун чу яла еза. Кхетий хьо, котам. И цӀога ца хьийзош шайн боьрша доцуш долу. Суна вийдаш ле, со аят къобал ца до, цхьа аят къобал ца до, цхьа хьадис ца мега аьлла. Со бусалба вац, хӀорш бусалба юха бац, цхьа а хӀума къобал деш йоцуш йолу. На, цунах гӀуллакх хир дац. Дера хир дац. Со бусалба вац аьлла, со вен мегаш шайн добро яьккхина, шу петушня цхьаъ бусалба йоций, аса дӀагойтур ду-кх хӀора денна, шу цхьа петух бусалба йоций. Шайга делла хаттаршна жоп лур ду аша котамаш. Халиф, ахьа хӀума ца буьту уьш, эца бун чохь баха ца буьту ахьа уьш. Цу чуьра эр боху ахьа уьш. Бохур дац, образование йолу, цхьа Ӏелам долуш чу веана вара, цу Къуръанах лаьцна хатта гӀерташ вара, цуьнан дог ойла хуьлу, а вот эти. Ас тахана Къуръан чуьра аят далира цунна, Теслан гарзанаш ваккха гӀерташ волу. Теслан мича оллур ю кхунна гарз? Это, Валядин Аллахьан оьшуш дац, и Аллахьа хӀума ца боху. Дин аят далира ас: «Помогите Аллаху, и Аллах поможет вам». Это, хӀара помощь не нужна Аллаху, ни хрена не нужна. Боху, цӀог дой, шу нахана юхьа. Сан микрофон дӀаяйина ма ю цу хенахь. Это, хӀокху нахана хӀума ца хаьа, ма токхан вай лахийша хета. Ас лахийша шу ю боху. Сан къам лахийша хеташ ерг, ас лоххий хӀокху чохь. Хьан чу йолу, ас любойчунна и доказать ду-кх, и конченый ублюдок йий, и бусалба йоций, и лоххий. Сан къам, сан къоман милла валахь, до тӀемаш хилла, чахчина болу сан нах цхьа образование эцар меттиг ца хилла аьлла, уьш атта хеташ верг вац, ас хӀокху чохь конченый, опущенный юй гойту шуна, хьан йолийша цхьаъ. Вай шуна бар петушня, алло, Бортников, хӀара пескарикаш ца оьхуьйтуш, цхьа серьёзно, цхьа чӀара байта чу, Чумаков хьаяийта, Лубянский Салахь хьаяийта, цхьа серьёзно чӀара байта чу, шу, обмельчали совсем, жовхӀаран дайн. Высшее образование ю. ТӀохал дӀаера цунна хьан образование, нахана юкъахь лела хууш ца хилча, хьан образование тӀехьа кхаь пайден ма яц. Образование если высшее. Кхузахь цӀог ца хьийзадойту, цхьа Делан къинхетамца, я соьга а ца хьийзадойту, я цхьаьнга а ца хьийзадойту. Кхузахь нах мула дугӀуш. Хьан образование кӀезиг бала бу кхузахь. Образованный дебил ю иза. Высшее образование уж интернет вазал. Лехаг, ассаламу алейкум. Чохь вара? Вот это вот делать. Да, понял. Со кхаьга мала хӀокху чохь стаг лама ду, вайла а ма йой. ТӀаккха вай леха тоьаш дац со хьай, ала ваьхьаш сан. Со маьрша вац. Со кхаьра, хӀинца хӀокху чу вен чу волу бакъ дац олий. Но эца Ӏарбаш шай, деш нах шайхаш царна ма хаьий, иза хӀокхунна-м хица, эца Ӏарбаш дича бен хӀокхунна хууш ма дац. Ӏарбаш йийцинарг бен хи хууш ма вац. Но Ӏарбаш шай дуккха дуьйна да, хаа хууш, цара дуьйцуш ду бакъ ду бах, цара хилла бах. ТӀаккха хӀокхо дуьйцург, вукхара дуьйцург, хӀокхерий барт бац, хӀокхо дуьйцург-м цхьа хӀума доцург ду. ХӀунда аьлча вай вукхаьрга ладугӀуш. Вуьш ма бу шен бух бо, шокхунна цхьа бух бац цара. Юха, тӀаккха хӀокхара хӀун олу, шаьш къобал до олу цара. Цо хӀуъ динарг. Юха ахь олу, иштта хьан йиша, нана аьлча, тӀаккха эцце кхаьчча, оскорблять хӀунда до ахь олу. Ва сабар де ахь, эхь къобал деш хилча, цхьа кхечанхьа тӀехь къобал ду ахь, ахь хьан йиша, нана аьлча, и оскорбление яц, хӀунда аьлча ахь магош долу хӀума ду. Ахь хьо лоцуш ма ду, хӀа, ахь йиша, нана хьайна тӀе кхаьчча хилча, ахь хьуна оскорбление хеташ хилча, эхь хьо хьан противоречить деш ма гул хьан хӀума. Ахь эхь признавать ма до, хӀума ларт доций. Ахь оскорблять до бохуш, ахь цо лелийнарг, хьо ма ву цо лелийнарг нийса дац бохуш. Иштта шайн противоречеш хуьлу кхин. Ну, эца динехь хила йиш йолуш ма дац. И хьо малар эца и Костек Сикс малар эца и дин юкъонехь ма вара полностью чу вон, эца чу Ӏад эхь. Тамашийна нах бац иза. ХӀокхара дуьйцург дош хетийла а ма дац. Дера дац. Шен Ӏарби шайхаш бах, я 6 шо кхаьчча, я 9 шо кхаьчча, ялийнера ма-дарра дуьйцуш ду. ХӀара нохчий хӀорш бу къобал ца. Шу я Ӏилма долуш нах дац. Хетий шу? И шайна хаа хууш, хьадена, шуна хица биймаш хезна дац. Хетий шу? Аша мел долу къобал дахь, и, ах, шун шайн нана, йишан кхаьччи маре, шун оскорбление хила езаш яц и, и нормально. Эц Магомедца лелийна хӀума ду аша къобал деш волчу, а значит, эц шу ду цунна дуьхьал реза доцуш деш дуй? Хетий шу? Шайн цхьа шаьш дуьйцуш долу хӀума дуй? Медицинский образование хиларх пайда бац, вот и медицинский образование йолуш хьо эц пайденна валахь, хьан образование йолуш волу хьо, вот эц образованица пайденна валахь, мах бу хьан. Хетий, хьан образование хиларх тоьаш дац. Вот хьан образованица хьо халкъана, нахана пайденна вуй, вот другое дело. Вайн молланаш бу образование Египтехь кхечи, только цхьанне пайденна буй те къоман? Хьо лар ву, хьо действительно, хьо пайденна вала, ахь дешарх тоьаш дац, хьо пайденна вала. Вот другое дело. И медицинский образование сан клиент вара йоккха, халиф ца кхачи тӀаккха цхьанне. Цхьанне клиент вацар меца. Ступор в голове там. Хочешь, я включу его, там он здесь сидит, веза, вон шукуна. Забирай клиента. Малик Сайдуллаев мича ву хаьа цхьанне, дин вуй, Россия вуй. Образование хьалха цӀийнехь йиша ца лалуша. Со хеш вуй вообще цхьанне? Ву, ваша хеш ву, но. Малик Сайдуллаев мича ву? Хьуна эхь, ахь дуьйцург дош хеташ хила дезаш ма ду, ахь дуьйцург хетий? Ас хьахийний хӀинца хьо, ас аьллий, вай аьллий хьо цхьа дешнаш дуй вайша къийса. Аса ахь дуьйцуш долу ма хьайца доцийг ву суна, ас хӀун боху хетий? Ахь дуьйцуш дерг хьоьца хьайца дац. Хьажа, ветеран, кху шу ваьллачу хенахь шига багара оьзда доцуш дош ца даьккхина, сайн сий ца кхойна, сума дац динас. ХӀара халиф аьлларг полный, не знаю, мотт баьстан волуш вара, я ничего не сказал, здесь люди сидят возраста моего отца, цхьа хӀума ца далийтина шуьга. Ца аьлла, молодец, хьо аьлла. ДӀаяьлли, хьаяьлли, соьца диалог дӀаюле, дӀаяьлли, хьаяьлли, хьо юй, важа юй бо. Ца аьлча дика дара кхин, но ас аьллера аьлла Ӏийр вац, нийса вац. Микрофоне дӀайо, иза кхин йолу. Образование ю кху, кху ца дешнарг деш ас. Нийса ала дика дац, вай ала дезаш дац кхин. Куда, куда образование? От того, что ты коридорами там прошёл, в мозгах у тебя там пустота. Я лечу своих же чеченцев, братан, а хӀун дуьйцу вай? Какой коридор? Я 11 лет провёл в школе, 6 лет в университете. Ты что несёшь вообще? Думаешь, я зря это сделал? Я выучил намного больше, ты ни одну страницу не выучил. Бывает зря, и 7 лет бывает зря. Фрегат, фрегат, а вуйт ва, фрегат, я не слышно. Фрегат, вицалитишн, да, фрегат, вицалан. Вон шо фрегатан, да, у эла, ма эла сига, вон шо он клиент пошёл. Фрегат, по медицине хеташ децу, не цхьовса дукха вай, ху яхтали, коридор какая медицина, блин? А, ху хаттарло, цу ху хаттарло. Какая медицина? Айша, жертва изнасилования. Кху чо вист хиллур вац, это бесполезно. Айша, жертва. Клянусь Всевышним Аллахом, я больше ни на один вопрос не отвечу, кроме оскорблений с вашей стороны ничего нету. Худой я, ну, куча, худой шашо, на, оро, это. А по медицине хаттар шоча, ты того шо? Та оскорбление яц, кӀант, ас хьоьга аьлла хӀума дац, а медицинское образование боху. Хьоьга аса-м ца элира хӀума. Хьай, дош дика ду, ахь къахьега деш, хьуна Дела реза хила, хӀинца йидин цо, хӀинца хьайлиг хӀун ду ас, вон хӀума ца бахь, дика чӀагӀор бахьа хьуна ас. Вот хӀинца хьан задача ю, вайн нахана пайденна хилар, вот. ХӀунда аьлча деша аьтта дац, цхьайттачара школехь, институтехь, хьуна Дела реза хила деш, даггара бахьа хьуна ас. Вот кхидӀа дерг дуй, вот, адаман пайденна хилар, вот, тӀаккха хьан мах лакхара, дешарна хьан хьайн мах бу, хӀунда аьлча дешар уже мах лакхара. Вот кхидӀа ахь уже хьайна хууш долу Ӏилма дуй, нахана пайденна. Ветеран, бусалба воцам хиъна вайнара, хӀинца виргац, масех хаттар делча, хӀокхо медицинский образование яьккхина ца яьккхина хуур ду-кх вай. Да. Оскорблять виас, но бусалба ас такфир далуш ву ас у него. Аса хьо хеттар, са, жоп ца ло. И фрегат висталита, и фрегат висталита, вайши ваьлла, вайши ваьлла, вайн хиъна бусалба воций. Хьо бусалба вац, хьуна нохчи хуьлийла лаьа бусалба. КхетӀо, хьо нохчи дукъ тӀехь Ӏоввал, молланаш йо бала болуш санна. Нохчи дукъ тӀехь аша кхин ездить ца до бусалба дин дуьйцуш. Эца фрегате хаттаршна жоп ло, хӀинца ахь хӀун яьккхина хьовсур ду вай. Низко Всевышнему Аллаху. Вот единственное, что я могу. Я нахрен послал вашего Аллаха. Да, посмотрим. Теперь посмотрим, я нахрен посылаю вашего. Да вистхила фигатас, дӀавеана вега, дӀавеана, хьоьга къамел дай, хьалатве, лера хьалатве, на он. Разговаривай. Медицинское образование ю бара, кӀант. Генетик йоьзу хьуна? Клялся Всевышним, что не отвечу ни на один вопрос. Я свою клятву держу. Ни с таким атеистом, ни с кем, ни другим. КъинтӀера вала, Арнольд, щас. Я больше не буду говорить. ДӀабоху со, атеист ву, дӀабоху. Я не про тебя, халиф аьлларг вуьйцу аса. Хьоьга хӀинца луьйш верг халиф ма вац и. Ну, я клятву дал, я верен своей клятве. ТӀаккха хьоьга дийца хӀума дац. Эх, юкъа ца лелаш, хьайн ла а дугӀуш, хьан тӀе а дала ас, дӀагӀо а дала. Клятву дал, тӀе уже хӀун дий дон. Тебя такой же медик, как и мусульманин, по-моему. И клятва Гиппократа сан тӀехула дахийтинарг ду кхин ахча, да? Омар Хабшан. Дала Ӏалаш дойла вай, окху медикашна карадахар ду. Да, оцу дуьйна карадахар, дӀадаьлла, оцу дерг дац. Хаттар дайтийша, Барментале дийр дара аса. ХӀинца иштта умный нах бу вай, и развитый нах бу вай. ЧӀогӀа. Так, перспектива юй вай, Барментал. Нах царна иштта юй вай, цхьанна яго перспектива. А? ХӀун аьлла хета хьуна? Перспектива, халифа дӀагойтуш ю-кх царна церан перспектива. Уьш цу тӀехь мел бу, церан бух мел прочно бу. Халифас дӀагойтуш ю-кх церан перспектива. Вахархо, кхин перспектива суна-м ца го церан цигахь. Одним словом, будущее, да, дац-кх вай, даций? Будущее яц-кх вай, яц? Наоборот, вай будущее ю, церан цу фундаментехь будущее церан яц, цхьана, вот церан настоящее яц, будущее юьйцур яц вай. И тем не менее доказывать деш, пусть шайн къемат де будущее ю, вай хӀун яздинарш ду бохуш, да, доказывать деш бу уьш, тӀаккха хӀинца даже цхьа дош ца элира цо, фрегат вай хӀинца дац. И сразу, короче, хьажа, у цо развитый бац хӀорш, дац, вроде бы, дац, 11 лет учился, там, университет окончил, дац, ну, хотя бы, дац, цхьа достоинство хила ца езара, достоинство, человечность какая-то, да, цхьа достоинство хила ца езара стагехь, дац, как-то ответить. Вахархо, ойла е, масан нехан хӀора адам кхеттелчул тӀаьхьа, бепиг дӀахеда цу тӀера, шайн и диларш Ӏама а йина, хьа а баьхкина, гӀотташ аьлла, коьрташ колхойшна, пӀелгаш ирах а оьгӀуьйтуш, хӀара дан деза шуна, важа дан деза шуна бохуш, адамашкара и соьмаш хьагулъеш Ӏаш болу масан эзаршкахь нах бу. Тхоьца дац дера цара и хӀума атта дӀа. Вайгара хьан йоккхур ю цаьргара? Боккъал теша вайга ла а доьгӀуш, цаьрга ла а доьгӀуш, шен ойла а еш, дӀа а хӀу олу цунах, шен терзан тӀехь уза а узуш, бакъ хӀун ду, хӀун дац хьожуш. Ша тешачунах пересмотреть деш, хӀума до бакъал тешачу. Цунах бепиг дина, рицкъ дина Ӏаш болчара, и даим кхоьруш, окху чуьра ялхаш и торпедаш хьа а хуьйцуш, вайна и багош а хӀоьттича, беш болх бу кхузахь. Суна иштта вакъа вахархо нисдалахь дацахь. Оццул хьекъал дац, эцу хӀуманна тӀехь кхиъал дац, и суна ца, муха ца кхета со, эцу, оццул развитый вац. Скорее всего, хӀума дац, вахархо, вай АллахӀ ву развитый, гӀарчӀ дуй, вай теш ду вайн. АллахӀ боза бехк ма билла, вай Дела ву развитый, вай теша волу Дела ву развитый, дуй, вайн чу диллина, хӀу, чу доссина цо кхетам берг, само ерг, и сан долу хӀумаш, и коьрта, и диларш, и коьрта чу дӀахецчахьана, хьо дӀа а, схьа а хьаьжчахьана, ойла йичахьана, дуккха-дуккха хӀумаш хьа ма делла вахархо. Да, иза нийса ду, ну, всё равно дац, ца кхета, со ца кхетам белла дац, и цхьа аьлча дац, ойла йи-кх аса, эца хӀуманна тӀехь дац. Хьажа хьан, дукха цаьрга дӀадоккхуш аьлла дац, термер бепиг ма дац цаьрга дӀадоккхуш дерг дац. Ну, тӀехь ца кхиарх со. Иза халифан хьехамаш бан волавелча, со волавала дуккха хӀуманаш тӀехь кхиа. И, нагӀаш шу ваьдера вистхилайтан шун, нагӀаш. Маршо ю-кх хьоьгахь, цуьнгахь вистхилийша. ХӀун накъост боху со, мичахь ву боху со накъост? Хатвела, когда аьлча хьан ответ ца делла, хӀинца куьг хьалебаш ву. Хватит. Да нет, иза дуй беана ша аьлла, чӀагӀвелла ша аьлла вац и там. Цхьанна а агӀор, ответ лур дац ша аьлла. Дуьйцур ду цуьнца. ЛадогӀа та, хача жим ларде ор, хача ладугӀуш Ӏа еза. ХӀетара жим чу ларде ча хьала цхьам батта ладогӀа, ас хьехамаш бийр боху, ас бусалба дин Ӏамор боху. Жим адамалли, и уьйцар йогӀу кху чохь аша тӀаккха. Нахана юкъахь лела Ӏемар догӀу кхин хӀума ца Ӏама. Халиф, церан дуй къарба йиш ма ю, поэтому он вернулся, вспомнил. О, заз, хьажал, зазин хаа бусалба дин. Шун кхуза Аллахьица дуй беана, окей, пайхамар боху, аморальный ублюдок ву, дуьхьал тӀебаьхкича. ДӀаелла хилла-кх эмкалш. ДӀа уллехь болу сахьабаш ю, хӀорш яц цара шантрапа, голодранцаш. Цара аьлла-кх: «О, посланник Аллаха, вай эмкалш дӀа ма йилехьа, Аллахьаца кхуза дуй ца биънера», аьлча. «ХӀан, суна цхьа гӀоле хӀума дагадеанера, ас сайн гӀоле хӀума дагадеача къар ма бу», аьлла-кх. Представь, дайш, хӀара ублюдок пайхамар ю аьлла бохуш, мел яккха дебилаш вара, нах. Халиф, жёстко дийца ма дийца, жёстко ма дийца, жимма цхьа мягко дуьйцуш дийца, дийца, дийца. Массаж, до цхьа психолог волчу чу вогӀуш цхьа гӀант хуьлу-кх цхьа, иштта цхьа дижина долуш цхьа букъ тӀехь се, цу тӀе охьавижа вай массаж еш, лергаш тӀе массаж еш дийца бахьа, натуральный сок малош, цӀазам кхаллош. Бах, бах, иштта дийца, цхьа хаза дийца, цхьа жимма цара санна хаза дийца. Ас цхьа офис хьавеллар ю сайн Берлинехь. Вывожу, вывожу. Психолог хила, психолог. Уьш ма бу психологаш, хьо иштта психолог хила везаш. Со хирург ву, со хирург ву, психолог ши уже кхузахь дахана дац. Хьо гена ваьлла, хьо кхераме жайнаш тӀе ваьлла. Цхьа жимма хирург ца хуьлуш, психолог хила деза. А, психолог кху чохь бан ма бу, хирург ма веза цхьаъ, уже тӀера хьа ца яьккхича со йолу. Психологан дуьхьал психолог хила везаш ву. Да, иштта дийца, иштта дийца хьажа. Попробуй так. Да, нислур ду хьуна чӀогӀа. Со критика принимается, цхьаьнакӀирнах психолог, цхьаьнакӀирнах чистый мулла, цхьаьнакӀирнах хирург, иштта хийца хуьлуш. Костоправ. Шайн лахь костоправ хила, хьайн луъург хила, ахь цхьа как психолог дуьйций, и дерг хӀокхахь дӀагӀур ду. Цхьа жимма кортиг болх бойтуш, психолог хилий, болх бий ахь, да, хьан вукху законно дӀагӀур ду. Ма галдаьлла ма дац, хьаьнге ма дийцало эмаш. Всё, всё, хьаьнге ца дийцало дера, ин тахана, пайхамар педофил хилла аьлла хьаьнге. Дера ца ала, Дала гечдойла. Хьаьнге ма дийцало, ма ала, хаза хеташ дуьйцуш, аса ма дац, йолу дера олуш ду ас просто, педофил. Хьо нахана вовза ма ца вевзий, хьо мила ву ма ца хаьий, хьо может, ас итт сурт дӀадоуьйту интернет чу, аса гӀали чохь дӀатохур ду сан сурт. Пайхамар педофил ю бохуш, хӀара ву шуна разыскивается, гӀали чохь сан сурт дӀатохуьйту. Ма тохийта, хьерам ца ваьлла хьо, хьо галам ца ваьлла. Путинан улле дӀатохийта ду-кх, разыскивается этот человек, говорит, что пророк педофил. ДӀавала, хьо гена ваьлла, и ма дийца, иштта, хьайн нормально психолог хилий, аса аккуратно, на, санна ца аккуратно. Чувак, куьг шура, на, вистхуьйтуш, интересно дара цо хӀун эр дара. Вистхилийташ, бакъ а вистхилийташ. А, нохчо, марша вогӀийла, дера хуьлуьйту, дӀахецна шуна аса, шайн дистхила со хьошалгӀа веана ву, хӀинца кху чохь бусалба дин тӀе лоцу ца моцахь. Маршалла ду, маршалла, массаьрга маршалла ду шу, суьйре ду массаьрга. Дела маршалла, дукха хан яра хаза, нохчо, марша вогӀийла, шайн дистхила шу. Оха чохь цхьа жима бусалба дин тӀеоьцуьйту ас цхьана шен гецна. Мила ву аша вистхуьлуьйтуш? Да, дукха ван, маршо. Эбин ву аьлла. Арвелсак лате боху, аша вистхилийта боху. Вай кхуза стопер аьлла, дерт вистхилийта шуна, Алмаз. Валло, цуьнца, личку чу ваьлла, цуьнца вистхила хьай, да, валло. Кхуза къах дийнахь къамел дина цуьнца, бес толкум. Ша дош делла, ша вистхила вац кху чу аьлла, ван вац. Вай будулакш, деш цунна тӀаьхьа, будулакш ду и хӀума. Цара и чу ваьллачу хенахь, жакъале дӀа вай, кхин лата ца веш, и вист ма хилийта бохуш. Ва хьажахь, ша вистхила вац кху чохь дош делла ша аьлла, дӀавахана волу саг хӀун де бохуш ду? Он просит помочь ему тоже. Я не доктор здесь, чтобы помогать, блядь. Он пускай обращается к доктору, доктору, психиатру пускай идёт. Помогайте. Там только халиф помогает. Ему только халиф помогает. Мы не сможем. Цхьа дин дойуш ца хилча, шегара цхьа хӀумаш дуьйцуш тӀаккха. Решили проверить его, кхунна врач ву ша аьлча, проверить его на доктора. Ша дош делла вистхир вац кху чохь. Пускай сидит, сейчас слушает. Дош ца делла дийбе. Аллах. Самади, сон вац те вуьйцуш верг, сон вац те аш вуьйцуш верг, кхаревега цхьа ши дош аьлла. Вац, вац, вац. Вац те. А, хӀума дац тӀаккха. Со вац, со ладугӀуш ву шуна. Всё. Вистхуьлуш стаг ма вац оцу чохь. ЦӀе ма дагӀо, Дела ма чӀогӀа дӀакхойчу вай дона, лекха дийша деш, медикаш бу-кх вайн, Айша жертва изнасилования яц аьлла доказать дан гӀерташ по-медицински. Цо академик вац вай, кхо класс яьккхина волу, и санна медик хир ву и хьо. Да, долчун, те волчун, те ду, цундела чӀагӀвелийла ша. Дуй бен ша, вистхир вац ша. ХӀара санна мел го а суна и вай асхьаб дуккха образованный хета, лекхара образованныйчарел а. КӀентий, цуьнан и медицина, и эмкалчиш, финикаш, и вариант яра и те? И йолчун тера ду-кх. По этому профилю, по этому профилю волчун тера ду. Ялх шара дешна ша. Толку а белой, а ма белой, и пхича ша деш, а бой. Цхьа бакъдерг хьа ца дуьйцуш лелаш мо ша. Цуьнца по медицине дийца гӀерташ хилла, и дӀавахана кху чохь вац. Со дӀавахийтар, гостил, завтра придёт, пускай говорит. Ну, так пускай сидит, слушает. Новое поколение академиков, по примеру Рамзана Дырова. Къахкийра медицина хууш ву аьлла, Лас-Вегас, я дӀадевлира. Иза 11 шарахь мичахь даьшна бара, тӀаьхьа маца хиира со. 11 бара цо, 6 шарахь дешна ша бара цо. Мича Ӏарбо махкахь даьшна, мичахь даьшна? Не, 11 шарахь, 10 шарахь, 11, 15 шарахь доьшуш ца вара догӀу, Ӏарбо махка боьлху, цхьа доьшуш шаьш боху, Ӏарбо вай, цхьа чоьш, Ӏарбо дин Ӏамадо шаьш бохуш. Ӏарбо кхано дӀагӀаьтташ, цхьа бакъдерг хьан дуьйцуш ца хуьлу. Наг сан Ӏарбо лаца еш ву, бакъдерг тӀе Ӏоран дерг иштта дуй яра аьлча, подтверждать дайта. Еш. Яра медик вот такой же, из этой серии. Ну, кху ша 6 шарахь дешна боху на медика. Специализация хуьлу ца яц цунна. Лёха, цхьа муха ду, да, цхьа, всегда у меня было, да, цхьа впечатление, цхьа дог вали, да, и цхьа образованный болу нах бац, ближе к людям. Цхьа нах бац царна ближе, и цхьа мело родственный хеташ дац. А хӀорш, иштта бац теша хӀорш. И образованный так, намного хила везаш вац и, админ юххе хила везаш вац и так, а? Или не так это? Хила везаш вара, да, вот дешан вала нагахь санна. Дешан вала нар та хила везаш вара. Тем более, там, на медика дешан хилча, там, мозгеш хила ма еза иза. Чё? Я понимаю, диларш до дин бо, диларш 12 волхьара, там, 10-15 шарахь хьабе. Лата дешан ма вац, 10-15 шарахь доьшуш цига. Толку от него. Ну, если у него серого щита нет, он так коридорами, я так вижу, прошёл, наверное, скорее всего. Классик, и школа ма хуьлу, там, вроде итт класс яьккхина, но прошёл коридорами. Допустим, штаны протирал боху, Лёха? Ну, да, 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 да. Хьалаьцча цхьа определённое количество, цхьа юрист везаш хуьлу, экономист везаш хуьлу, вара везаш хуьлу, кхиниг. Но цхьа мел берш, цхьа специалист кӀезиг болуш мел верг, цхьа муха, цхьа в одной области. Вукхо мел верг хӀинца, хьуьжаршкахь дуьйна дӀагӀертина, маьждигаш мел и хӀума Ӏамош. Но уьш цхьа а эцу къоман пайденна стаг вац. И мел верг и хӀума Ӏамош, но уьш цхьа а пайденна вац. Совбойла дуй, уже мел верг учёный области дуй, и в этой религиозной области, ислам дуй, мел верг. Но уьш цхьа а Ӏилма долуш вац, уьш Ӏамам до цара, но уьш цхьа а эцу къоман пайденна стаг вац. До того совбойла уьш, а специалист вай бац. ХӀунда аьлча вай специалист хьуьжаршкахь дац, уже начинает хьуьжарш кегий бераш дӀайиллина, ма баккхийчарна йиллина ма яц. И кегий болуш дуьйна да хьуьжарш дӀайиллина, вот специалист кечбеш буй вот. ТӀаккха цо школехь ца доьшу цо. Цо муха доьшу школехь хӀокху мел дерг тӀедиллина? ХӀара Ӏилма ду хьуна, эцу хьуьжарехь волчо, хӀара Делан Ӏилма ду хьуна деза боху, важа Ӏилма дӀатоьттуш ма дай церан. И вот начиная там 7-6 лет, вот и специалист кечбеш, цхьа а пайденна бац царна, хууш ма Ӏилма и дац. Ӏилма и муха хуьлу, седьмой векера цигара цхьа хӀума тӀетоха дӀадаккха йиш йоцуш долу и туьйранаш, и Ӏилма хуьлийла ма дац. Вот и Ӏилма дукха хир ду, вай хӀун пайденна хир бу уьш? А уьш жӀаьлеш ял дукха бу, вай цӀахь жӀаьлеш да, дац. Цхьа кроликаш дукха сов йолчу бале йолу дӀайоху уьш, травить деш, хӀума деш. Уьш и кроликаш санна баьржина, цхьа а пайденна хӀума а доцуш, и туьйранаш а дуьйцуш. Вай къоман эцу нахехь бер болуш, цхьа 10 мукъане нохчича тоьаш вара, хӀунда аьлча тахана интернет ю, мел йина ма телефон чу хьехам бичи туьйр дара уьш, цхьа 10 мукъане валахьара бац. Уьш жӀаьлеш санна дац, уьш тӀе выпускать деш, и хьуьжарш мел йина дӀайиллина. Цу тӀехь харц вац хьо, ветеран, марша вогӀийла. Кроликаш санна размножаться беш бу уьш бакъдерг хьо, им дийца хиларахь. Ну, цхьа де пайденна бац уьш дуьнен. Шайна а противить дан дезаш ду шаьш, дуьйцург шаьш дукха гуш, къуьйсуш, ахь вовшийн противоречить деш, цхьамма ду боху, вукхо бакъ дац бохуш, аша хӀун ду ахь? Цкъа шайна юкъехь определиться мукъане де, цхьа нах дуй, цхьа оппоненташ дуьхьал вале, шайна юкъехь определиться де. Эца Ӏарбоша дуьйцуш ма дуй, аша дац бохуш. Вай шай определиться де, Ӏилма цигара хьан ма ду, цара хууш ду. Шуна хӀинца мотт ца хаьа. А уьш шу санна уьш Ӏамош бу уьш. Бакъ дуй, даций бохуш, и туьйранаш а дуьйцуш. Шайна юкъа цкъа определиться де. Вай жин, шуна шаьшна уже опротивить до ма ду уже, шу дукха совбойла, аша лелош долу хӀума ду, цхьа а пайденна доцуш. Къоманна шу вообще пайденна дац. Аша шу а баьхчи шу къоманна дуй хӀинца, пример, до ялсамане дан гӀуллакх хир дара шу. Но шу къоманна хӀун пайденна ду, вай леш, шу дуьнен чохь цхьа хан йоккхуш ма ду шу. О, дуьнен чохь шаьш хӀун деш ду, цхьа шайн мах хаддеш дуьнен чохь. Ду хьалтиера, вахтиера и, цхьа, и хӀумаш дӀадоху вай. Ну, шу хӀун пайденна ду, шу нохчий хир, хӀума шу пайденна, шуьга хӀун пайда бер бу? Я шуьгара маца баьлла? Кхин тӀаьхьенна хӀун пайда бан гӀерташ ду шу къоманна цхьа иштта дуй? ХӀинца вай шолгӀа тӀем гина вай. Просто шаьш лелош долу маца тӀаьхьенна къоманна хӀун пайденна хила гӀерташ ду? Шаьш лелош долу хӀуманах хӀун пайда бер бу къоманна, ойла мукъане йой аша? До ялсамане мийцур аша. ХӀетий, цхьа до, цхьа обещание дуй, обещание. Магомедс обещать дина, цхьа хӀума обещать делла ечу. ХӀунда аьлча уггар аьттиг обещать там аьлла дац. А хӀокхахь хӀун бан аьлча, элементарный хӀумаш ца хаьа. Ас бай, кролик, кролик ял дукха баьржинарг. Делахь, аццунна ветеране хаза къамел ду, хаза цӀена хабар ду, та, чисто сердечный къамел ду ветеране. И чӀогӀа ду хьуна, та, цӀена хабар дуьйцу, хаза хабар дуьйцу, бакъдерг дуьйцу. И ветеране любой гергарло лело ваьхьар вара со, Ну, кхидолу хӀумаш всё равно очень опасные люди везде. Иштта ду-кх гӀуллакх. Шайн гӀуллакх дуьйцур еш. И марша догӀал, Шавик. Учёный аьлла звание атта луш ма ю хӀара. Если универ закончил, институт закончил, учёный олу звание ма ца ло хьуна, надо аспирантуру, чёрт-те что надо сделать, чтобы получить степень, какое-то открытие сделать, учёный чтоб тебя назвали. Даже из-за того, что я могу прочитать три-четыре книжки, ну, много книжек, сдать экзамен, меня никто учёным не назвал. ХӀокхеран учёный атта хуьлу-кх и кхо хьадис, хьадис хууш хилча. Учёный олий, тухий звание ло хьуна. И звание суна а езара, я уже думаю, мел атта ду, хьажа. Эццаг и хьадисаш Ӏамийна, со хӀара санна, иштта верг ву шуна, хьадис хаьа суна, учёный ву шуна аьлла, вахийчарна тоьаш ду хӀара, ма атта хуьлу и. Аспирантуру закончить, это целое, сколько тебе надо, 5 лет в универе, потом 3 года в аспирантуре. Это всё доказать, это всё труды писать свои научные, ну, в какой бы ты ни был профессии. Цхьа дан деза. Хьадис Ӏамийна аьлла, лакхара тухий учёный ваккха. Макс, марша вогӀийла. О, Макс, со харц вац хьуна цу тӀехь. Цхьана американский психолого элира-кх: человек, прочитавший 1000 книг, абсолютно не опасен. Опасен человек, который прочитал 1000 раз одну книгу. Дела ду чӀогӀа аьлла. ТӀаккха ваъ ховший, хӀара учёный сакхо аьлла, как цхьа единогласие яц. Один учёный так сказал, у них один и тот же хадис, другой учёный по-другому сказал один и тот же хадис. Хьажа, дӀаяздина ду бах, Пармац, сколько раз он говорит, я в этой теме не очень, но он говорит, хьовсал, дӀаяздина ду шуна, иштта, иштта ду. А теперь появляется один учёный, говорит, хӀара дӀаяздинарг надо понимать вот так-то. Господи, хьайн дӀаяздинарг: «Я тебя люблю, я тебя не люблю». Как ты можешь это по-разному толковать? Как это можно туда-сюда вертеть? ДӀаяздина хьуна на понятном вашем языке, хьадаийтина ду бах и Писание. И всё равно масийтта учёный ву, хӀорш шииташ бу, хӀорш сунниташ бу, хӀорш кхинаш бу. И толковать это как можно, зачем вообще толковать? Тебе написали, вот, сегодня день, сегодня ночь. 12 часов, 13 часов. Как ты это можешь толковать? ДӀаяздина ма ду хьуна на понятном тебе языке. Что ты можешь толковать? А, значит, сегодня ночь, там написано, а понимать надо по-другому. И в какой момент это было послано, какая ситуация была, на все времена дӀаяздина ду шуна. Иштта, иштта лела. Какая мне разница в этом контексте? Какая мне разница? Какое мне толкование нужно? Мне написали, я прочитал и вижу. Вот, например, любое четверостишье даже возьми, и никто его не толкует, да, Шекспир ву или любой поэт или писатель, Толстой возьми, его же никто не толкует, а он не говорил, что всем послано на понятном языке, он просто написал, и всё. Его никто не толкует, его никто не поясняет, не разъясняет. Если историю брать, литературовед хуьлу, историковед хуьлу. Цхьацца, но учёный аьлла, суна-м ца хезна, христианский учёный вуй, буддистский учёный вуй, хӀокхеран бен учёныйш бан а бац, хӀун дина учёный? Как может быть в религии учёный? Я имею в виду, учёный, чтобы религию пояснять, это надо до чего запутать мозги, а хӀара учёный ву, хӀун дина учёный ву, хӀун открытие йина. Аль-Бурак открыл он с крыльями. Макс, интересно, хӀун ду гӀай хьуна? То, что было написано в VII веке, и есть чёткий аят, что это как книга светлая, её поймёт любой простолюдин. Аят ду Къуръан чохь. В VII веке яздина долу хӀуманах, тахана в 21 веке хьуна тафсир ца дича, хьо кхетар вац бахар дац, это абсурд. Хьо тафсир дича а ма ца кхета цунах, там куча противоречий. И тафсираш разный ду. ХӀораммо шен дерг ду олу нийса. Да, эти тафсиры тоже зачем придумали? Чтобы людей завлечь и обудалачить. Короче говоря, тут без бутылки не разберёшься, боху ду-кх дерриге. Тумсо чу кхуьйсун ролик гиний цхьанне, цхьана оцу лачкъош багажник чу улле. Ца гинехь, дило чехка хьовса. Гина яц, гина яц. Music. Хьо музыкант ву? А, вац, просто я музыкой увлекался, когда молодой был. В смысле, Кху чу волуш, и хуьлу хьуна, Артур Ацаламов вевзий хьуна? Я тут на связи, если что. А, во, Артур, ассаламу алайкум. Во, ма дуй, нормально всё. Хьан коллега вон-кх. Всё нормально. Марша вогӀийла. Маршалла ду массаьрга, марша вогӀийла. كيف حالك؟ Артур, марша вогӀийла. Коллегаш шорта бу хьуна кхузахь. Делера маршалла. Артур, ты отреагировал мгновенно. Я не знаю, квантовый. Ковбой сон на Диком Западе, ты пел бяна. Так на квантовой телепортации ты, короче, отозвался. Тесла, реакция есть, дети будут, была? И алгар чорца. Нежелательных не будет. Отлично. Значит, естественный отбор работает. Артур, марша вогӀийла, музыканташ кхузахь бу хьуна. Марша вогӀийла. Не, я-то давно здесь, я давно слушаю, тут битвы такие были час назад мощные, я даже встревать не стал. Не, я не музыкант, вы меня не поняли. Просто у меня музыкальная студия была. В смысле, я записывал, перепродавал. Я вот так занимался. А, ты вот это. Ларёк, ларёк. Маете, пиратство. Тесла, а пиратство ли это маете, что? Music, «Мёртвые дельфины», кассету переписывать не я, падак, Алла. А, ца дина ас. Ну, я больше не зарубеж занимался. Тогда от Артура никаких претензий тебе. «Мёртвые дельфины», вайс ма вар, куда он пропал? Дела, Макс, ма хьайла. Макс, ты не перестаёшь меня удивлять, и это радует. Он сейчас Макс или какой-то другой ник у него? Сейчас я не могу найти его. Макс, Макс. Я Макс, Макс. Звание ел, ефрейтор Максу. «Мёртвые дельфины», вайс ма вар в эфире. И Корбан Даллас, Никина Гуева. Нет, с нами живой дельфин, не мёртвый. Але, Макс, хьайн абсолютный слух ю бара, по голосам вообще нах ца бойзу кхунна. ХӀинца хьоьга вистхуьлуш вара-кх, Артур. Артур, вай, что, я не говорю, что Артур мёртвый дельфин. Я говорю, куда мёртвый дельфин убежал? В прошлый раз он вообще меня, в прошлый раз он меня вообще отправил в Ютубе себя посмотреть, а потом чуть к чёрту не послал. Такой агрессия, а он вроде милла, Я его там нашёл, говорю: «Ой, а полминуты назад сам меня отправил туда себя послушать». Эй, Сабарде, никого я никуда не отправлял, я просто сказал, что в Ютубе можно посмотреть и послушать. Мёртвый дельфин гуча ваьлла, ну, в смысле, в эфире ваьлла, ша мёртвый дельфин ву аьлла. Для меня это новость была, я никогда не думал, что чеченец организовал этот проект. Оказывается, нохчех хилла, иза а дийцина, дӀа ма вахий и кӀант. Кхин хьан вогӀур вац, элира цо. Иза вообще кху дуьнен чохь диъ уза элира, и ву, и ву. Конкретно мощный поворот юхо чохь, короче. Ца конкретно поворот юхо чохь. Тховса кере легам, дика легал. Точно думаешь так? Но это неправда, это ты так думаешь. Как я говорю, единственный живой мёртвый дельфин у нас в студии, в чате, вернее. Марш вогӀийла, ша верг, кхузахь верг, но когда музыки касается, если ты представляешься, что ты музыкант, Артура рад слышать, любого другого, кто занимается музыкой, творчеством. ЧӀогӀа хазахета, что подключились к нашей площадке. Дика ду, в каких бы условиях не были, и творчество — это очень сложный путь, и этим заниматься непросто, и то, что вы с нами сегодня, хаза хир ду, дика хир ду, не отключайтесь туда. Макс, Макс, дежурно не говори, дежурным фразами. Со, он хьан конкурент, поэт, песенник. Я решил стать поэтом, песенником. Максига цхьа хаттар ду, теш. Макс, ахь Урус-Мартан ларъеш хенахь хьоьгахь хӀун герз дара? Автомат Калашникова яра. Мила хир, 5,45, 7,62, Тюльпан, АКС. М или АКМ или АКМС или АКСУ? Ну, да я не мастер в этом деле. Укороченный яра, как он называется? Тюльпанчик у тебя был, короче. А когда тебе его выдавали, ты расписывался где-то за него? Нет, купил. Слышь, мы катаемся, ну, пока никаких тем нету. Собар де, хьан командир мила вара хьоьга, хьан деллера герз, хьан дийцаллица? Ийцар-кх сайн ахчанах. Да, ты свои деньги купил. Иза дита, иза дита. Куз баьхкина эццера цо, дӀавала, куз баьхкина эццера. Он продал ковёр и купил. Ага, ага, прекращайте прикалываться. Кто выдавал оружие, Макс? Кто оружие выдавал? Имя, фамилия, звание. Ибрахим, никто не выдавал. Сам идёшь и покупаешь. Это базар союзом. Это не... Подожди, там Джохар, когда не дал там винтовку, на него мы ругались. Как это мы против государства покупаем тюльпанчики, а когда надо отстаивать государство, тут нам не дали, понимаешь, оружие. Ты чё-то противоречишь себе. Собар де, Ибрахим. Хьадис, хьадис. Он не противоречит. Кто-то тебе... Я своими глазами. Не, он чеченский, как бы КГБ, чеченский КГБ это расследует, он, оставьте его, пускай расследует. Подождите, а сколько стоил этот тюльпанчик автомат в те времена? А ну-ка мы тебя проверим на вшивость. Вшивость, то я не помню, сколько стоило, за сколько я его покупал. Ты заплатил за автомат, не помнишь, что ли? То крутых был, а крутой человек, я цари, тюльпан обычный, остальных не было. 1000 долларов. Ладно. Да, странно, что у него лишние тысячи, пару тысяч долларов. Собар де, ша просто хӀуманна тӀаьхьа гӀерташ ву. Хьайн ахчанах ваха а ваха, автомат эца, Урус-Мартан защищать вахара, вахари. Правильно. Так точно. А хьанах ларъеш яр, от кого ты защищал Урус-Мартан? Так точно. Окказ танкнаш яйтан, БТР-ш яйтан, тӀелеттаг мира вал тӀаккха Ӏайяла. ГӀазкхи бар? Нет, да гӀазкхи бац в этот момент цигахь. Масхадов вар. Вар, Масхадов вар. ТӀаккха Масхадовна дуьхьал ваьллера, Дала хӀаллакьхилва. Со вац царна дуьхьал ваьлла, сай чохь Ӏаш, хӀокху схьа а баьхкина хьуна. ХӀа, хьо ты урус-мартановский? Хьажал, Витах, со, не про меня речь. Хьо мичара валахь, сидишь дома, на тебя приходят, пулемётами стреляют, бомбят. ХӀун дийр ду? Герз оьцур ду базар вахана. Правильно, герз оьцур ду и будешь защищать свой дом, правильно? ГӀазкхашна дуьхьал иштта защищать дирий ахь? Массар. Хьовсал, близок. Не, интересно. Не знал, как он был. Обалде, интересные вопросы вы. Сейчас хӀу массарна мега, хӀуна мага баре. Сейчас Тесла и Ибрахим будут, сейчас Тесла и Ибрахим будут меня блокировать здесь. Не будем. Такой концерт. Да, хьажал, тӀелетташ верг на тот момент гӀазкхи вацар. ТӀелетташ верг вар. А гӀазкхи летташ иштта дуьхьало йирий ахь царна а боху ас? Йир дера. Го баьккхина ноккхаза ни гӀазкхи, ни те, ни те не могут войти в Урус-Мартан аьлла, го а лаьцна, дӀалаьттара-кх со. Жертвоприношение искать ма йи хӀо чохь, короче. Дог лозу батальонаш яра, важа яра, важа яра, ша бегги тӀемало хилла дӀаболу бийш бу ца моьттучун. Массо а дог лозу батальонаш ма яра хӀокхахь, кхин ма яра, кхин ма яра, иштта ши по-разному. Эш, короче, сразу наехать дина иза нахостан, Ӏадитина нахостан. Батальон, Не, не, просто по-нормальному, Лемонхоф, в нормальном государстве, да, несмотря на то, что оно оккупировано, что бы там ни происходило, преступления против государства, государственности, они не имеют срока давности. То есть их умные что ли, или, ну, антигосударственные, всё равно и как бы состав преступления хьовса дезар ду-кх цунна, нагахь санна вай, и вай серьёзно относиться деш вай государство. Ибрахим, какое преступление против государства? И ша вол беженец Мартан тӀехь вар, и, ну, кто не мог выехать за пределы, Мартан тӀехь тӀе а лоцуш, родственник, не родственник, разницы нету. Оцу Мартан тӀехь зелёный зона а йина, я гӀазкхи, я вуьйша цхьаъ чу а буьтуш боцуш, и бу бина болх. Откуда я взял автомат, откуда другой взял автомат, это не важно. Важно то, что нохчи каждую жизнь, никакой оппозиции там не было. Нохчи каждую жизнь, чтобы гарантировать от хьалхаваьлларг, ДӀаваьккхира цара в итоге. Администрация, которая руководил, хӀара, это шен балха воьдуш волуш, расстрелять вина. ЧӀогӀа дикка. Макс, гӀазкхаша бомбаш етташ, это во всех сёлах были беженцы. У нас 10 тысяч человек в селе, на них дополнительно 12 тысяч беженцев было, то есть в два раза больше. Это во всех сёлах было. Ну, тут не один Урус-Мартан там, короче, беженцев принимал. Да. Я не говорю, что один Урус-Мартан всех спас. Я о том, что такая ситуация была тяжелая. Возникновение этого Ӏедал, дудаевский Ӏедал, дуьхьал, короче, вот как это ни с того ни с сего, с бодуна, вот, бомбаш етта ма ца веана, я йоккхачу Ӏаттах ца веана, бомбаш етта, ракеташ етта, том, я кхечу юрташ а ца веана. То есть вы, прежде, чтобы вот это действие произошло со стороны тогдашней ичкерийской власти, вы должны были против них выступить. То есть вы первыми оружие должны были поднять. А аш оружие поднять ца йича, царна шу вообще чу бахка, шу цхьа хӀума багӀа, нет вообще никакого интереса. Шайн Ӏедал хаьржина, дальше болх бинчарна болуш хӀумаш с новой властью. Тесла, хорошо. Хьажал, герз далахь, дацахь, ара, ичкерийским лидерам ва веан, хоть один случай напомни, чтобы ва веан, чтобы напали. Ладно, оппозиция вооружённая, хорошо. Но ты напомни хоть один случай, чтобы Урус-Мартан или другая, сколько их было против, чтобы они напали на кого-нибудь. Шайн оборон лаьцна Ӏаш бара-кх нах. Нет, подожди, оборон лаьцна хьоьца цхьа тӀом беш хила веза, причём первым на тебя напасть. Вот хьан дуьйцург бакъ муха хир дара хаьий, если Ӏад шайн Урус-Мартан спокойно свой государственный учрежденеш болх а беш дӀайоьдуш йолушехь, цӀеххьана ни с того ни с сего с бодуна какие-то люди заскочили бы и начали людей убивать. ТӀаккха в ответ на это должно стать на это. А у вас случилось как раз наоборот. У вас появились элементы, гӀазкхий тӀе мукъехьа болуш, которые вот этот, сказали, что мы не будем дудаевскую власть признавать, болуш, короче, ха-ха, болуш, вооружиться, болуш. ТӀаккха вы спровоцировали. Не-не-не-не. ТӀаккха вы спровоцировали всё, потому что кхечу юрташкахь цхьа вот никто, никакой Дудаев, никакие другие сёла не лез, никуда ничего не делал. Они там своими делами занимались, с новой властью работали просто, и всё. Шайн Ӏедал долуш. И то же самое и Урус-Мартан мог делать. Это неизбежно означает, что первым провокатором, первым выступившим, первым поднявшим оружие, первым не признавшим власть, это были вот элементы в этом самом Урус-Мартане. По-другому хуьлийла дац, нелогично это. А, хорошо, Тесла. Не признали власть. Теперь что, надо пушки на нас катать, на Урус-Мартан? Не признали власть и оружием начали саботировать всё это дело. Урус-Мартане шорта предприятеш ю, нах бу пенсеш дӀадала деза, ЖКХ ю, массо а хӀума деза, то есть свет а цига йогӀуш от этого ю, из центральной власти, газ а цига от центральной власти хьайогӀуш ю. То есть всё это дело, вот, Ӏедал карахь долу хӀумаш дац, аш рап, хьалаьцча, короче, это же вы нападаете первыми. Смотри, Тесла, хорошо. Вот Техас, штат, они абсолютно сейчас хотят отсоединиться от всего США и своё установить, ну, маленькое государство. На них же никто не едет с оружием, никто же в них не стреляет. Ну и где в Техасе федеральные органы не действуют? Налоги не собирают, да? ФБР там нету, военных баз там нету. Оказывается, всё там, да, ничего не действует в Техасе американского от федерального правительства. Да, ну, это общим голосованием. Пытался отдельное государство Урус-Мартан создать, а гӀазкхий, ФСБшники, ФСКшники, тогдашний элементчик, царна под русню снова кинуться. Вот он это собирался делать. А вовсе не какое-то государство объявить или что-то там, или это, суверенность хьагайтар. Хорошо, Тесла, хорошо. Вот объявил Урус-Мартан, что мы не хотим быть частью Ичкерии, и что надо их бомбить теперь идти. Пусть они вооружённые. Если не хочешь быть частью Ичкерии, частью чего ты хочешь быть? Русни? Подожди, подожди. Хьажал, если ты хочешь быть... Если ты хочешь быть частью России, у России огромная территория. Просто туда едешь и всё. Зачем ты чеченские земли собираешься отдать русне? Русня хьая. Тесла, ты очень хитро ведёшь разговор, я понимаю. Ни Россия, ни Китай, никого нет. Вот Урус-Мартан хочет отдельно жить, не хочет быть в составе этого, вот этого, то, что объявили. Ты чё, вообще ненормальный, что ли, Макс? Вы что, как Закриев провозглашали там новое государство, что ли, Урус-Мартане? Не, хилийта, ничего мы не провозглашали, просто не согласны с этой политикой, которая на тот момент ведётся, и что надо стрелять из-за этого. Что такое, что такое демократия, Милар, Макс? Макс, ух, да. Демократия — это выбор каждого человека. А аш дуьйцург, Не, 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 не. Яц, яц. Яц, собар де, собар де. Демократия — это власть большинства. То есть, если большинство проголосовало за какую-то власть, меньшинство должно подчиниться. По-другому это не работает. Если, например, допустим, Веднахь, Урус-Мартанехь Дудаев не получил голосов, а в других местах он получил голосов, он автоматически на 4 года приобретает власть и в Урус-Мартане, и в Ведено. По-другому это не работает. Потому что если бы у вас урус-мартанский или веденский кандидат выиграл бы, то вы то же самое требовали кхечаьрга подчиниться, де бохуш. Не, не, Тесла, нийса хуьлу, ты не так объяснил. Ну как это нийса хуьлу? Это как в семье у вас, короче. Допустим, твой сынок заявит сейчас, 11-летний сынок заявит: «Всё, вот эта комната моя, никто не заходите, я вас всех, короче, презираю, не люблю», не знаю, арбалет себе купит и начнёт это делать. И сан хӀума ду, короче, это как бы единый организм государства. Да, да, Тесла, именно так. Хьажал, в Америке как? Если на твою территорию кто-то зайдёт, в твой дом, в твою квартиру, даже на площадку твою зайдёт, тоьхна топ, тоьхна, давил ещё. Да, а ты попробуй, Америка, федеральное правительство, да и в Вашингтоне, округ Колумбия, не заплатить им налоги. Аш гойтур ду уьш, как они быстро к тебе приедут, а то в одно место засунут. Налог, сейчас какие, Тесла, какие налоги могут быть? В Америке каждый гражданин тратит, платит федеральный налог. Не местный и федеральный. То есть федеральный налог. Америка. Хьо Америке чу, хьо Америке чу, хьо Америке чу, Америка. Макс, тебе привели отличный пример демократии. Большинство выбрало президента, меньшинство с этим соглашается. Так это работает. А если меньшинство отказывается соглашаться и начинает отделяться, хочет жить отдельно, в таком случае Америки как целого государства, ты должен это понимать, раз живёшь, давно не существовало. Потому что есть республиканцы, есть там демократы, кому-то нравится Трамп, кому-то нравится, не знаю, там, Билл Гейтс, кому-то там ещё кто-то нравится. То есть единогласно же они тоже не голосуют. Но при этом, если какой-то штат проиграл на выборах и получил себе в президенты не того, кого они хотели, он же не начинает бросаться и отделяться, блокировать всё, вооружаться, говорить: «Всё, мы больше не Америка, мы отдельное государство». Об этом тебе говорят, абсолютно чётко приводя пример, наглядный, причём, ну, просто на пальцах, и ты всё равно не хочешь это понимать. Хотя ты понимаешь, просто вот прям упёрся и всё. Это поразительно просто. Я, честно, удивляюсь тебе. Собарня, они говорят, объясняют, что вот такая политика, мы, демократы, пришли к власти. Вот Тексас не хочет участвовать, но никто же на Тексас танки не толкает. Макс, пожалуйста. Тексас не вооружился и налоги не перестал платить. Тексас дальше платит федеральный налог. И дальше это содержит. Он насчет Америки пример неправильный привел, потому что Америка, вот, допустим, хьан латта тӀе ког баьккхина, да, тогда ты можешь, наверное, завалить, но это на своей территории только, а дорога государственная, тротуар государственный. Видел? Американцы из-за того, что если они могут просто там защитить свою территорию, это не значит, что они имеют право заблокировать весь город. Видел? Это, да, еще Франция Мадари из-за «земля твоя, мостовая короля», уж, да, неправильный пример привел. Да, они там блокируют все. Дороги, государственные дороги, все блокируют. А он хочет говорить, цхьанхьа шен цӀено тӀе веана, цхьанне цхьа цӀено тӀе ца веана цига. Никто никому в дом не пришел. Эти люди вышли, заблокировали все государственное, в том числе и дорогу, в том числе и газовые насосные станции, свет, массо хӀума хьакера, они все это. Зачем на государственные вещи? Хьайн цӀено лардеш хьета. Нафига ты пытаешься государственную собственность, короче, контролировать? Тесла, цхьа хӀума ала. Макс. Макс, вогӀал, Макс. А ты помнишь, противники Трампа что сделали? Что если выиграет Трамп, у них огромный лайнер, корабль, хотели уплыть, и вроде бы сделали. Те, кто был очень недоволен, сели на этот корабль и на 4 года уплыли в свободное плавание. Если бы Урус-Мартан, Ачхой-Мартан, хӀун меттиг ю аша къуьйсуш ерг. Если бы они сделали то же самое, не было бы никаких претензий. Так те, дело тоже, те, цхьа а ма вац. Никто к ним лично, в их собственность, в их огород цхьа а царна юхе воьдуш вац. Они выходят и наоборот нападают. Уплыли. На 4 года, пока он будет здесь. И главное, Россия еще ешь, короче, у нее огромная территория, туда пойти можно и жить там, говорю. То есть альтернатива. Юха, ты, если тебе нужна Россия, живи с Россией, без проблем. Никто тебя насильно не держит. Юха, и Урус-Мартанехь, короче, какая-то банда, потом ваххабистская банда там захватила власть. То есть это какое-то количество людей, это не население Урус-Мартана, инзаре дукха адамаш ма ду. И что они якобы против Дудаева все выступили, это неправда. Тесла, хоть один момент назови, ты от вопросов уходишь, начинаешь на другую тему. Хоть один момент назови, чтобы Урус-Мартан на кого-то напал. Я тебе говорю, напали на Урус-Мартан. Урус-Мартан боху хӀун ду, Урус-Мартан боху хӀун ду? Да, государственную собственность блокировать деш бац уьш. Нападение яц на государство. Шен цӀа защищать деш ма бац уьш шайн цӀенош. Сегодня может Урус-Мартан выйти и сказать: «Мы не хотим под кадыркой, под русскими, вот наш Урус-Мартан оставьте, пошли нахрен отсюда». Сегодня могут там так сделать? Ибрахим, Ибрахим, вы тему не... А, собар де. Я недолго. Тему не переключайте. Урус-Мартан хоть раз напал на Ичкерию? Да, бах, да, бах, да, бах. Он государственную дорогу заблокировал, забрал вооруженный, он шдах вот. Шайн цӀенош защищать деш бац уьш. Государственную собственность блокировать деш бу герзаца, царна тӀе герз детташ. Тебе же объяснили. Да, лагеря захватили между Гехами и Урус-Мартаном. Да, да. Это государственная собственность. Шен цӀа лардеш, сиди у себя в своем доме и, пожалуйста, огород свой ларде. А если выходишь и госсобственность блокируешь, то нападать деш вац. ХьадогӀуш дерг уьзда и Ӏамадайша. Хьо нах сеца беш, дӀабуьгуш, документ проверять бохуш, цигахь сеца беш нах хьалуьйцуш. Йо, дӀацбеш дӀавуьйцу, кху чу веана цхьаъ ма вара, ша дӀавигнера, ша хьалийцара, шиъ саг дӀавигара бохуш. И хӀума хилаш ма бара. Просто караван ши дӀасалелаш. Хьо чекхвеллехь. Нийса ду. Для чего это было сделано? Цхьацца соккхаза хьа а вогӀий, топ тухий, потом начинается бомбёжка. На Урус-Мартан. И ца хилийта. Кхай бомбёжка ма дийца харцо, ма дийца хӀума. Цхьанна йоккхачу ата цхьаммо бомбёжка ца, цхьаммо топ ца тоьхна, кхин юрташкахь ца тоьхна цхьамма. И точно так же Урус-Мартане цхьаммо бомбёжка ма дийца харцдерг. Если там люди не выходят вооружённые, то нет никакого повода пойти туда вооружённым этой. То есть нету. И цара, если цара некъ блокировать деш хилча, цара государственные учреждения Ӏад юьйцуш хилча, цара вай трансформатор, сетевой массо хӀума Ӏад юьйцуш хилча, нету никакого повода кому-то заходить, кого-то куда-то стрелять. Яц, как не было в других сёлах. Дудаев, что, гӀойсти латвахна, и гӀойт вахна, Дудаевский. То есть ваша эта вот акция была как раз-таки нападением на государство. Тесла, мы сами больными станем, больного человека слушаем. Ну да. Чего вы слушаете больного человека? Да, да, станда аркваснери метте и болтология лилича, соцар волуш вац из, цхьамма кхеташ вац, кхеташ му, и шенаг дуьйцуш дац, тхьомма деш дац, оружие это знаменки все хьабаьхкина, захватили лагерь, юрт, блокпосты поставили какие-то. Кто вам давал это право с оружием, с автоматами? Вам давал, выдавал кто-то оружие? Вы там спецслужбы какие-то, что ли? Нет. Силовые структуры вы? Нет. Вы бандиты, вы коллаборанты были. И Россия чья лугерч? Лерш. ХӀинца юкъуз ахине болтать деш, его слушаем, сидим здесь. А, есть ещё такой вопрос, да, хӀинца, первый там дӀабели вай, да, Ахмадов гӀар бар, да, шайн луъчи чу а лелхаш, да, луъург дан а деш, да, бандиташ бар уьш, да, царах лаьцна вообще хӀума олуш ма дац. А? Эс Мартан тӀе дац къамел дойтуш бацара, дац шайн луъчи чу а боьлхий, нах байара цара, нах лечбора цара, хӀуъа а дора цара, а уьш хӀу, муьлш бара уьш? Царах лаьцна хӀунда ца олу, а? Макс, куда ты делся? ХӀунда ца олу букъ царна лела а лелаш, дийцаш, муй хӀун а дина, оха тхайн луъург дора, оха Дудаевский захватывать бора, Масхадовский захватывать бора, тхо хӀун а дина, чӀогӀа дара бохуш. Кхуза котамаш санна по всему миру дӀасайоьду. Коьрталаш гӀаш юкъе а доьхкина. Короче, къонахалла юьйцуш бохурш дац. ТӀехула тӀе, интересно, хӀун ду хьуна аьлча а дац, эцу хенахь дац, бакъ ма ду и дац, валлахӀи, алар ас и дац. Уццул нах боцуш муха хир ду, шайн кертана и нах лелхуьйтуш дац, я Ӏедал дац, уьш хӀумма а яц, уьш нах бац, уьш любой керта а боьлхуш дац, хӀуъа дан а деш дац, уццул дац, муха хир бу, къам муха хир ду бохуш дац, настолько беспредел яц шайн тӀехь лелийна йолу дац, и йийца а ца юьйцу кхаьра тахана дац, жоьлгаш ма яра уьш, ара а йолу дац, лелаш дац, шайн луъург дан а деш дац, и Ӏедал а дац, считать ца дора цара, цхьа хӀума а считать ца дора цара, цхьанний хӀума беш бацара, тӀехула тӀе и местный нах дац, шайн луъучу агӀор, даже лезвиш а ца дохкийтара цара базарахь дац. Лезвиш дуй, уьш ца дохкийтара цара базарахь дац. Дагада ма деза вайн. Цара нехан ловзарг хьа а баьхкина, нехан ловзарг дац, Мартан тӀе хьа а баьхкина, шайн закон шитта болбелира, иштта халкъ бала мегар дац, я дан мегар дац. Йо, цигахь йоккха улица яра, и нах гул а дина, они их выперли. Мала а мел бара кхин бусулба продвигать еш движение яра церан, походу. Нехан уьйдахь закон шиттош барх бола а. Что интересно, это те же самые личности. То есть, раз ты коллаборировать дина беш бац уьш, когда масхадовский власть ма хаьржина, то же самое, раз, опять, лишь бы властан дуьхьал хилийти, нохчий пачхьалкх ца хилийти, но уже с ваххабистским этим. То был с этим русским этим окрасом, а это был ваххабистским окрасом, но сзади тоже опять-таки гӀазкхи, короче. То же самое было. Да, да, да. И финансирование, и деньги, и оружие они оттуда получали. Они саботировали власть и в конце концов досаботировали, что нах лечина, вай имиджа и основной гадюшник был там, нах лечуш. И Дагестане бахана то же самое, подготовка к дагестанскому вторжению, Удугов, всё это там было, ваххабистский этот центр. И вся эта операция Кавказ ТВ, ихний пропагандистский там был. То есть полностью, короче, и он контролировать ца йолу дела Масхадовик. Это доккха дакъа лецира уничтожение нашего государства и последующий геноцид через Вторую войну. Факт ю хьуна. Тесла, факт ю хьуна. А уьш мартанхой тап аьлла Ӏаккхийра, со ма тӀехь дац. Цхьа а шайн деш дерг, шайн тӀехь йина йолу издевательство, кхидерг тахана а ца дуьйцу цара. Да, да, полностью. Мел йолу вай, секс-наложницу вай, именно вай республикин царна хаар дац, царна тӀехь лелош дац. Всё равно, а тахана а дац, ара а бевлла хӀокху ИбрахӀимас ма аллара дац, по всей Европе, Турцехь дац, шаьш цхьа нах ду бохуш дац, тахана и хӀумаш уьш лелаш дац. Я уьш, Максим, да, да, полностью секс-наложницу. Факт развалить ма йира вай государство, эс нах. Факт ма ю. Цумадинские, цумадинские они все там. У всех нельзя там говорить, йоккха Марта, просто. Йоккха, но максимум суьйли бу. Ну, молчали-то все, Лёха, Лёха, молчали-то все. Ну да, там и дариз просто. Цара захватить нер власть, да, они были, у них власть была там просто вчера, для этих событий, керизда. Максина тӀе а лаьцна. Хьан лулахой болчу, хьан чу а лелхий, шайн луъург дан а дой дац, тагга а вой, кхидерг а дой дац. И лулахой тап аьлла кӀезий а хуьлий, Ӏадда а Ӏаш дац. Иштта, ну, чё это такое, дац? Ша верг а дац, цхьа дӀатаӀийнера цара дац, и ша берш а дац, тап аьлла а бара уьш, и государство ма яцара. АхмадовгӀар ма бара уьш, дац, ша берш а дац, и тахана цхьа нах хилла лелаш а бу уьш по всей Европе, дац. Насколько шаьш унизить дайтина, шаьш оскорбить дайтина, уьш буьйцуш а бац кхара, дац, шайн тӀехь динарг а ца дуьйцу кхара, дац. Государство царна тӀехь дина хӀума а ма дац царна тӀехь, абсолютно. Цхьанне агӀо дац, ущемлять ма ца бина, а цара ма бира уьш. Цара уьш шайн луъург дора царна тӀехь дац, и жамаӀаташ ара а йолу дац. Ну, уьш тахана царах лаьцна хӀума дуьйцуш ма бац уьш. Так, зачем на государство это пихать? И кху чохь вистхилийта везаш вац и Кремль, а вас цхьаьна ци ладогӀа дан, эш бича еш йолу труболет ша ма яра. Ши пускай ши своим, уверен, хрусталем играет себе там, на хрустале или с хрусталем. Могит, кхин цхьа хӀума дуй те, Макси, Тесла? И герз эцна ша боху цо, цунна хьалхетарехь. И гӀазкхий шо хан Цхьа герз ца эцна, выдать хьадаийтина долу герз дац, лоьху? Хьадаийтина герз дац, гӀазкхий? Да, да, да. Яхан доьхкина ду, и эцна дац. И ша кинут вара, и признать ца далуш дуьйцу те цо, дац, и тӀехьалаьцна гӀазкхий бу ца. Болтай дора цо эцна бохуш, цхьа герз ца эцна, им всем выдали там. Я, мать, вот. Признать. Цхьа оппозици, цхьа оппозици яц, цхьа ма яц, гӀазкхий бу, я беги, тӀехьалаьцна. Коллаборанташ, коллаборанташ олу царех, цхьа оппозици яц, коллаборант яц де, бу оппозици. И Европехь, бӀаьса Америкехь, аш бу вай нах шорта дуй, 300 тысяч ма, йоккха номер ю, ма дара дийча. Да, и коьртаниг хӀун дара, Ӏамо дезаш дерг, не только там дешар, газет дешар. Шайн местный сейм хилийла иза, парламент, я сенат, бен яц, и чохь хаза, и правящий партий, но оппозиционная партия, ну, даим дебаташ ма ю цу чохь, цу чохь жёсткий дебаташ хуьлу цу чохь даим. И дебаташка ладоьгӀуш, уьш изучать ян езаш ду, дебаташ вести муха ян еза, кхидерг, важдерг, чӀогӀа, чӀогӀа дика хӀума ду шуна иза. ТӀаккха хӀун ду шуна, оппозици муха хила еза, цхьа а оппозици хазар яц шуна чохь, вай лулара пачхьалкхана кӀел даха деза вай. Вай нах дац, вай боьрша дац самостоятельно даха. Вот лулахь го хьуна, Франци йолу меттехь, вай царна кӀел даха деза бохуш, бельгийский парламент чохь хазар дац шуна, я голландский парламент чохь хазар дац шуна, вай Германи кӀел даха деза бохуш. Именно нохчий буй, нохчий буй, и тайпа цхьа хьакхи гуш дац шуна. даже Украина юй, оццул, короче, и гӀазкхаш тӀетеӀош, тӀе ког теӀош, церан парламент чохь ца дийцина шуна и хабар, вай Россия кӀел догӀа деза бохуш. И оппозиция боху дош дац, иза меттехь цхьаммо яккха йиш ю. Шу цхьа оппозиция яцара, шу предательш яра ма-дарра дийцича. Оппозиция елахьара, шайн мохк защищать беш хабар дуьйцур дара шаьш дуьйцучу хенахь. Вай иштта хила деза, вуьшта хила деза. Цкъа а никогда в жизни цхьана дас бакъ доккхур дацара шу вай Россия кӀел хила деза бохуш. Ламан хӀу, нийса боху, оппозиция хир яра хьуна, дац, эцу дуьхьал болахь, и гӀазкхий чу баьхкинчу хенахь, дац, вай хӀинца оппозиция ю хӀара, хӀинца Москва ву чу веана аьлла, дац, цара иза лекци хьаре дуй, нохчийн. ТӀаккха хир яра и оппозиция дуй. ХӀара гӀазкхий, герз, гӀазкхий тӀехьаьттина, гӀазкхий болуш. Юха, и гӀазкхий танканаш цӀийне хьан чу баьхкина, масийттаза хьан чу ма баьхкина. Ша дерг хууш ду и хӀума. Всё равно суна, ИбрахӀимас ма-аллара, дац, кхуно заман яхалла, цхьа пачхьалкх хила хӀума хилахь, дац, и хӀума юха кего дезар долуш хӀума ду-кх, в любом случае. Масийтта юрт ю уьш, и йоцург, Мартан тӀе йоцург, масийтта юрт ю уьш, хӀунда аьлча почти дойкур дукъ тӀе кхаччалц гӀазкхий хьан чу бохучу хенахь, до Ломаз юьртахь дуьхьало йинера царна, кхин дуьхьало ца еш, Знаменск, Галне, Дойкур олу дамнаш кхуьйсуш тӀехь дац, дуьхьал хӀумаш луш хьан ма баьхкиний уьш, дац, ца дийцара. СМ. И самое смак, и гӀазкхаш хьа а бахкийтина, уьш вай кӀел а кхоьссина, царна, а сами ушли. Да, абсолютно. И гӀазкхий иштта чӀогӀа шайн лууш хилча, и гӀазкхий хьаеача, оцу гӀазкхий царна Ӏен лууш-м ца хилла, короче. Они же, гӀазкхаш, не прощают дружбу с собой. Да, цара, да. Фильтр пункт шир, цара чернокозов шир, цара и массарна бомбеш ета, цара массарна мире а биттар. Естественно, им не захотелось. Поразбежались там, кто в Русню, кто в Казахстан, кто за границу. И сидят, короче. Нет, ларъеш бар Мартан бохуш, короче. Ларъеш бар, просто такие. И массарна кего ца, ала ца лууш, хин тахана и Россияна лиъча дац, оппозиция хир ю-кх вай чохь. Любое время. Россияна лаьа, хир ю, хир яц, царна ца лаахь. Цу хенахь хир яцара. И Россияна лаар, церан лаам цӀийне, ахьа ма боху, первый гӀазкхий бар, шолгӀа и ваххабисташ хьан чу баьхкина, просто через один вара-кх уже гӀазкхий. Ӏаьрбо вара тӀехьа лаьтташ, юха цул тӀехьа гӀазкхий вара-кх главный. Всё, через один хӀоьттира-кх, дац, и хӀума а дина, юха иштта цара. И кӀур бира-кх оцу чохь. Юха шолгӀачу деанарг через это, цигахь хуьлу именно первый тӀом, оцу наха бахьанехь беара бу хьуна, цара хьан чу балийна а бу уьш. ШолгӀа тӀом а иштта оцу наха, юха шолгӀа и болх бира-кх вайн дуй. Я тахана долу сурт хӀоьттина хьал абсолютно оцу хӀуманна виновный нах бу-кх и нах дуй. Оцу гӀалан уже гобин положение йолуш. Со ма вара вообще Урус-Мартанна полностью тӀе атомный бомба тоха езар ю-кх церан бохуш. Уьш чохь шайн йолу жамаӀаташ цхьа уггар, короче, крутой герши, крутой формаш, по 15 зудий, дуьйпши, ва къехь къемат де, сийна Аллаху акбар, фи сабилиллах, къехь къемат де. Подвал шина оха сийна цӀе йина. Цхьана дийнахь, короче, Урус-Мартан полностью, короче, сдать йина, короче, дӀабевлла бах. Дела, иштта цец муха сдать йина, да? Ас юха цигара и жамакатчикаш бац, царна постоянно тӀех дистар иза, да, хӀу кхоьллира. Дела, цигахь иштта дан хӀума дацара, туда-сюда бохуш. Ва дан хӀума муха дац цигахь полностью оккупация а дина, Ӏадъеш долу. Впервые в 20 веке на кафиров нападём, ва къехь къемат де, только джихад фи сабилиллах бохуш лаьтташ болу. Вообще цхьа пулька а ца кхуссуш, цхьа ву полностью снять ца дина, дӀаяхна. Кхин совца ца совцуш бахара, ИбрахӀим, и со второй Грозный хила езаш ю бохуш вара-кх со цигахь, ойла яра-кх сан цигахь. И примерно оцу кхаа шарахь, 97-й, 8-й, 9-й год, да? А ты представляешь, кхечу тӀемалойн хӀун настроение хила еза? ХӀокхара вид кега а бина, гӀаьсса хьан чу а бахкина, кхетий, юха полностью сдавать еш, позицеш тӀе а теӀош, шайн сникерш, пикерш оьций. Цхьана бовди, короче, цхьаберш сразу марха къобалдан дӀабоьлху, дехьа-сехьа, короче. Вуьш шай-шай йолу затарка, шай шорта ахчанаш, ша дерг долуш. Цхьана юртара вукху юрта гӀаьскхи шайна тӀаьхьа а тосий, юрт чу вон елча, да? Я болуш, я болчу, короче, иштта. ХӀинца представь, цара и бича кегина болу, оццул чӀогӀа чӀагӀбелла болу, хӀокхара тӀетаӀош бу, хӀорш хӀара гӀазкхи чу а баьхкина, цхьа иштта ма яра цигахь настроенеш. Шен верг вахара, до цхьана цӀийла кхерч, короче, цхьа нах бу, вообще цу буддизмаца бала а ца хилла бу. А хӀорш полностью, шух, пульк кхоссина аьлла, короче, со скокин баха. Иштта цигахь настроение шуй дукха одни, короче, дог даьлла. ХӀинца как бы дог даьлча хьан дан хӀума дац уже, гӀазкхи ма бу хьан чу баьхкина баьлла. Юхара говнюкаш, короче, ша болу гӀазкхи чу баьхкина. Цхьа иштта дукха адам цунах дог даьлла дара, иштта. Ну, цу Максах цхьа дика пайда бела хета суна. Аса бехк ма била. Ну, цу Максах чӀогӀа пайда бела, хӀунда аьлча иза цхьа толерантности, цхьа гӀиллакхан, цхьа хӀума, иштта мартанхо или мартан ца олуш, Ӏаш ма дара вай, вот мы сидели, а он взял и действительно спровоцировал всю эту историю посмотреть с другой стороны, что она вылезла наружу, и всем стало очевидно. Макс, Дела реза хуьлда хьуна, оцу хӀуманна тӀехь конкретно. ХӀунда аьлча тхо гӀиллакхана Ӏаш вара, и мартан хьах ца еш, чтоб никому было, не было это обидно. Потому что там хорошие люди есть, там много хороших людей есть. Поэтому тхо Ӏаш вара. Ну, ты спровоцировал, и правда вылезла, и это, кстати, немножко улучшило наше понимание ситуации. Иза Ибрахьимас ма дийцара дац, шаклач, маклач, не то что там, короче, контейнерами дац закупать дина, да, дуьмеш дара церан дац, и дӀо эмкал дуьмеш, и цхьа доширак, шия, церан йоцуш хӀума яцара дац, и юха цул тӀаьхьа шуна дагадогӀу а доцу, суна дийцира аса, дац, эца мартан хи чу и шайн мажош ваха а кхиссина, дац, тӀепиза уьш тенгена ца волуш, и ворш. ТӀаккха юха Турцехь гучубевлира уьш, Европехь гучубевлира уьш, тахана а бу-кх уьш цигахь. Абсолютно эхь хеташ бац, церан бераш а даккхий хилла. Иза мажош йина дац, тахана вайна хӀокху чу а бохуш дац, и къамелаш деш, церан бераш ду. Эца нехан бераш ду-кх вайна тахана тоьркаш еш хӀокхахь дац. И иштта дац, Сири дӀахьежош берш церан бераш ду. Эца нехан бераш. Но партизанский движение дӀайолалелча, шу деш юкъа дала. Партизанский движение дӀайолалелча, оцу мартан тӀе просто ког баккха ца бахьара, оцу мартан тӀе ерваш яц. Даже ваьхьаш вага иштта ца воьдара цига, как бы, ларъеш дац шу урс мартан. Суна хаьа ма хаьа, иза тахана хьийза а деш дуьйцур ду, и шен луъчара. Я видел же это, да, собственными глазами, на собственной шкуре. Йох, тахи, цхьа иштта, жима, тахи, там, чуьйра, и меттиг шац, цигахь иштта обитать деш, цигахь тӀе бича-бича, хӀуъу дича, иштта мага а мегаш дац. Юха цигара нехан хӀорш дика ца бойсу цу хенахь. Шайн урс мартанехь вообще лаьтта ког Ӏуттича бац кхаьрга. Полностью по-русски. Ибрахьим, хьуна дагадогӀур ду и, дац, и чу бохучу хенахь дагадогӀу хьуна къамелаш, мартан тӀехь инзар къаьхьа дадийр ду бохуш, оккупаци дерг, къаьхьа дадий бойийр ю бохуш, дагадогӀу хьуна дуьйцуш? Дуьйцуш ма дарий цара, ас и слух яьккхина, дац, уьш дадийш дара иза, по идее. Бойд, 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 ДБЛ, именно эццахь хир, ДБЛ, ли чуьйра, ли эц меттахь. Кхин совца ца совцуш, кхин совца ца совцуш, хӀокху тӀаьхьа хьакхочуш, и хьа ма кхаьччина хьалхара дӀабоьлхуш, иштта дӀа полностью юьртахь чекхбовлира кху, ца бовлира алий. Теслан дайн марша вогӀу, просто ца дуьйцуш Ӏа со дац, хӀунда аьлча са цигара накъостий бу цхьацца дӀакхелхина, действительно, нормально кӀентий дац, яхь йолуш иштта. Ну, и хӀокху Максо хӀинца кега а дина, цхьадолу хӀума иштта дийца деза-кх всё равно. Вот это неприятно иштта, там, гергара нахана а хеза иза, кхечарна а хеза иза оцу беллачеран. Ну, иштта церан адрес дац цара дуьйцург. И дуьйцуш дерг и дерьмо ю, вот, вийх адрес ду-кх. Уьш массеран а ма кхелхина, ИбрахӀим. Макс Америке Ӏаш ву-кх, и шен оццул дезаш долу Ӏедар ду хьан деана. ЦӀахь хӀунда ца Ӏаш ву, хӀунда вац, Америке хӀун деш Ӏаш ву, оццул къахьегна долу, да? Вай Ганчибило, цхьа Ставропольский край, цхьа латтанаш лелош, фермер хилла цуьнах, да, у бах и, это, иста. Волгоградский область, а уйз. Волгоградский область. Инзар латтанаш ду бах, цо лелош, инзар ферманаш ду бах, цуьнан ца яра. Нохчий къам доьхкина. Ши хьанал, ши хьанал рицкъ доккхуш ву кхо сам. Во, хьанал рицкъ доккхуш. Цхьа ламаз дуьтуш хир вац хьуна. Калуга ву, вуй, СМ, Калуга ву. Во. Первый тӀом дӀа ма баьллина, цхьаъ чу йоьллина. Шо тӀом дӀа ма болабеллина, медаль шу, цӀар воккхуш ца гира хӀинца цара, использовать. Цхьа вай. Иштта буьйцуш бац, и хӀума а дац, нахана диццал ма дац, Ӏад Ӏари, Ӏад мукъа а Ӏари, дац. Гантемиров и сарч лобовой кӀела летина, ну, салон чу лобовой тӀе а летина, 2000, в конце первого, начале второго, уже хехкалуш баркъ нохчи суна дагадогӀу иза, военный камуфляжный форма шоьх. ТӀаккха буьйлабелира кадыровцашна дуьхьал бовлуьйх, Гантемировский рынок снести йира, Сабита олура цунах. И шушера уже гӀаьскхиш использовать, но она уже на этот период отработана. И дӀаяьлла, Да, да, там уже следующая шушера должна была быть. Ну, следующийнаш, Какиеве кӀелахь хилла болу Западера, нет-нет, местами Ямадаевч бара, кхин мел вара, и важа Мовлади Байшаров вийра, мичара вара, совхозера вара кхин санна. И всё, кхин цигахь хилла а ма вацара цхьа, ну, и ша Кадыров вара. Не, самый подходящий вот этот мелкий там оказался. ХӀунда аьлча, иштта любой хӀуманна хьожуш ца йогӀуш, там, иштта везар цхьа фас ма аьлла, чтобы можно было. Хотя сам он бесполезный вообще для каких-то там действий, а вот организовать даже всё равно хиира царна, иштта буьйгӀал ю. Дела, Ибрахим. Оцун ойла нас и боьха хилар, и Ямадаевар яра иштта боьха хӀумаш, и 15 ернаш уьш а яра иштта боьха хӀумаш. Суна-м ца хаьа цигахь ма чӀогӀа выделиться дан деза. Ну да, там старший даже не потянул. Старший, да, своего, какой-то свой этап, да, нужно, он нормально потащил для них, а потом уже всё, он слишком много там болтал, слишком как бы автономный хотел быть персоной там, да, а шен взгляд, что он нет, нет, интервью луш. ХӀунда аьлча иногда лакве, уж веш, туда-сюда бохуш. Иногда у него это пробивало. Так, такой непорядок надо было тоже. Это уже изжил он как бы из себя, ща деш тогда один, дальше и вот стадиона, и работин, режимник, ой, полностью фас, любой ум ходишь. Ибрахим, первый доказ и самый козырь у Юхаева всегда. Из начальник охраны, цунна юххера волуш воцуш волу, Москва хӀун дан витинера цара просто. Кхин хӀума оьшуш дац. Это. Не, да. Иза-м цара вахийтинера цара шеко йоцуш. Не, ас вообще бац, и план, хӀара вуьш цхьа жимма может хилланца, цхьа ца бай, шайн цхьа хӀума варта, но хӀара полный дуьненна дӀагайта нормально ву, вуьйцу ца ву, дац? ХӀу дӀа аьлла. Это самое, да, нохчий иштта бу, хӀорш Ӏовдалш бу, вай дӀагайта дезаш ма ду цигахь, кхетий шу? ХӀорш хӀо дӀахецахь, шуна цӀа де дийр ду бохуш, раком поставим бохуш. Американский журналист хьавале, къамелаш дойтуш, дац, ша дика гуш ма ду и хӀумаш. Да, по этим же критериям Ямадаевар мегаш бацар те? То есть полный и есть, короче. То есть они идеально нашли шайн оьшург, идеально просто. И Байсаров Мавлади, и Ахьмад Вич, хӀокхунна контроле а ца вахана, хӀокхунна куьйга кӀела а ца вахана, дов даьлла, иштта вийри цара иза. И тогда вопрос, а какая ему разница была, Ахмада охранять или Рамзана охранять? Почему он не перешёл под его контроль? Ша вен вайтар теша цо? Эца Мавладас чӀогӀа, короче, цуьнан да глава волчу хенахь, Ӏадина хиллера, неӀарехь лаьтташ волу ша, тӀаьхьа висина чу вогӀуш вахо дуьхьал ваьлла, короче, тӀаьхьа висина, уьйтӀа ваьлла, таӀӀана, иза бага тапча а ваьлла, нир яьккхина хиллера академик. Цу хенахь дуьйна чӀогӀа езаш ца ваха цуьнан. Ша нир дӀатойтур ю, дӀаяьлла оккхий котаман, ваша чу вогӀу Ӏада а вина. Иццахь мостагӀалла ца вахо цуьнан. Начальник охраны нир яьлла, лар ца вогӀу, шина-кхаа ден хьо лар тӀе валийна база, чӀогӀа Ӏадина цо. А какие ви гаишник ши ОМОНица дов даьлла дерг долуш, шун цхьа съёмка яр цара герш детташ, хӀо Быстропромысла. Какие ви сагина, но вож мила вара иза, Ямадаев цхьа жимниг вац. Иза и Кадыров вари, цара дуьхьалара машенаш дӀа а ца яхна, дӀайовле, хьайовле аьлла. Ша йо Кадыров кентера. Вай, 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 да, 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 да. А, представь, цигахь полностью уже двоить деш, троить деш, короче. Ибрахим. От сара, от сара дӀа а вахана. От сара дӀа а вахана, юха по телевидению. Гайта гойту шен бун яц, цо чу а хиъна, почему ваш преступник ходит? Уже кхиболу нохчий чу хехкира цо, да? Давайте быстро его надо разоружить там туда-сюда. И движение, церан движение хиллачу хенахь, нисса уьш лаьтташ болуш, оцу тӀехь волуш ма хилла со машина чохь. За рулём вацара со. Я ещё думал, цхьа авария цхьа хилла теша, потом смотрю, хӀорш бу лаьтташ, ну, генахь бара, мы по обочине проезжали, скорость снизите, инзаре еха, ши колонна ма ю цига, чуть-чуть яцара, техьал цхьа поворот яра, хьан арабовлуш, цхьа некъ бара, суна ца хӀун некъ бу, тхо Гуьмсе доьлхуш дара гӀалара. Короче, иштта тӀехваьлла цига, дӀадахара тхо, и хьан и гира суна, и съёмкаш, и хиллера, оказывается. Ас юьйцург по старой промысла цхьа дов довлий гаишник ши, экхун Какиеве спецназе, и цара герш детти, кхо-виъ стаг вуьйкъу цигахь вовшах. Ямада Сулим дийна волчу хенахь, цуьнан царна боху, до юьртара накъост чӀогӀа онда кӀант вара. Короче, цо шен личный арана дӀаэцна, цунна дукха хӀумаш хазара кхин цо дуьйцуш дерг. ХӀокхо Кадыровнаш бац. Цо, короче, цхьа бидда вели, хӀокхарна тӀе тотт бара. Сулимас тӀаьхьа а кхуьий, и Рамзанича дина а хуьий, уьш хьа а балабойта, и цӀоган кӀел мийр а бетта. Шена ша уллехь волуш, телефон дӀа а тӀе деш долу, ша дӀанисвора йогӀу, котам хьо, май хьа а йоле, хьайн котамаш эхь дӀайига олу, Дела дӀа бара цо, ша хьа а войта, шега дӀабуьгуьйту нах. Короче, чӀогӀа, короче, кхерара, от страха байъина цо уьш дукха беш, дукха чӀогӀа цара кхоьруш а. И цхьа запись хезний шуна, Грузия чу бахара кху 8 года. Цигахь Ямада Путин и Кадыров бехк ма билли суна, ма дара, пиздец бу, цхьа къамел деш. Хьажа, хӀокху лички чу, вот цхьана накъосто язуш ду соьга. Сейчас написал Майрбеку Вачагаеву в прямом эфире. Хьо вуй сторонник шариката? Ву дера, со бусулба ма ву. Хьо хьайн керста конституци кӀелахь Ӏий хьайн, эл со блокнот ви. А живёт во Франции, диссонанс крепчает. Иза и пресс-секретарь ву, а Москвара чу кхоьссина вара дац, выбор там или вы. СМ, Хусиев Майрбек, хьан хойш, хьан Майрбек, хьан хойш Хусиев? Собар де, собар де. Хьан цхьа хьари, схьа хьан гӀур вацара. Запись яри ас боху, Ибрахим, хьуна хезий запись, Грузияс ву деш ду къамел, Ямадаев. Мила юьйцу, цхьа пужиха ву бохуш Кадыров, иза-м ца юьйцу? ХӀа, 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 прям Грузияс чу бойна болчу хенахь, Кадыров и Путин пиздец бохуш къамел деш. Бехк ма биллиш иштта ала. Иза дагам ца йогӀу суна. Суна хезна и запись. Короче, цара и списать войтуш хенахь, цунна цхьа къамел деш, и къаьлла запись йина, и опубликовать йина, после этого на него добро дали бахара цара. Цига Грузияхь цо къамел деш, запись йина цхьа, йина отдельно цхьа къамел деш. Суна хезна и запись. Шинна дӀалуш вара и Сулим. После этого уже сразу уже галдала дера церан. Да, иштта хӀума леладора хӀокхара, хӀокхара къахьпал лело дика хаар. Вуьш ша мела Ӏовдала болуш прямой дӀабара. Это, ну, просто шайла и дечу, и ахьа дуьйцуш долу къамел. Цу хенахь дуьйна каждыйниг вац цунна и компромат, и ФСБ-но ма Ӏамийна кхарна компромат, ша миччан цӀоган тӀе озо. Иштта дӀалора хӀокхо, ДогӀур ю аса, догӀур ю аса. Но хабар ю, хӀокхаьргахь шуьш мела майра бара хотя бы цхьа доьналла долуш, цхьа иштта бара, хӀорш ма яц вообще, нах бӀаьсбой дара бохуш бара, чуьра шаьш арабовла бахьаш болуш бара, наха къамел деш, новкъа ма догӀу. Дин колонна сацийна, земада жима волчо полный неръяьккхина церан. Вай, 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 цхьаъ ма ду бохуш, ве. Качли дӀалаьцна, цициг санна дӀасаваьлча, короче, кхетий? Да то полный дӀаяьккхинера цо церан, цхьамма тӀе охьа а воьссина. Цигахь шиъ вацара уьш. Бадруддин вара, Сулим вара, Руслан вара иза. Хьагуш и жиммаг вара церан цигахь вег. Колонна тӀе, ва, ва, хан ши куьг диллина, тапча тӀе, уьш мукъа, и жиммаг ву церан иза. Полный, аз дегош, заикаться дан волавелла вара цигахь вай. И видео шайга яла, ленты чу тасйина цхьаммо, под рукой шайга. Ва, Албуракъ, да, ой, Ибрахим, иза проблема. Иза чу тас, и шайга яла, и Урус-Мартанехь цхьа дамеш туьйсуш. Оцу гӀаскхишна тӀехула хьалха дӀасакхуьйсуш яра видео. Иза цхьана йоцуш хир яц, шайга яла, оцу ленты чу тасйина, шила лички чу тасйина. Ма Албуракъ ду, ва ма вас, хьалха вон. Хусеев Майрбек вийца бохуш, схьа а вара кхузахь, Нартаевичан районе вара Хусеев Майрбек. Ца, Нартаевичан районе, это Знаменская ФСБ вара, и ца йолу, ицци Шела вигар те, цига хьалавигар кхе, короче. Цигахь церан поток шаьш нефтяной, и къойсам. И ФСБ дом иштта яьккхийтина ма ду, хӀокхара яьккхийтина ма дара, иза цхьа террористаш яьккхийтина а бацара. Иза Майрбек, уьш, и яьккхитинарш, гена бовлий, карабин до, кашара дӀалойчунаш, дийна а болуш, лаьтта бахкира цо уьш иза регӀахь. Рамзанца бахкийтинарш бара кхуьш. Йо, хӀокхеран юкъара конфликт, короче, уладитинарш гӀазкхи бу. ХӀокхеран до нефтяной поток шаьц, типа, хӀокху агӀор еш, шаьш лело ду, цигара шайн ма луъу де аьлла, цу тӀехула. Короче, хӀокху Майрбекс бинера изза, хӀокхунна ша Рамзана уллера тӀе гу, шен колонна, шен цӀохь ву, хӀокху кхоссалича. Иза кӀега мийра бечу, лахьан герш хьада, цу 99-ш ву цаьрга, цо иза Знаменскера, ФСБ керта а бигина, сахь боцу кӀега мийра битинера цо царна. Рамзаниг телефон дӀа а тоьаш, тара я гниднаш, короче, иштта лела хууш яц хӀокхарна, лела Ӏама яьлла. Иштта дӀайигитан, тӀе а бахкитан. Цу хенахь дуьйна гамо ФСБ дом яьккхина цаьрца, цу хенахь ши тонна герга тротил тӀехь долуш КамАЗ ялатан. Тапча аьлла кӀант вийра цо шен. Тапча аьлла шен кӀант вийра. Дас аьлла нанас. Гойон Дала дӀаваьхьна хьан кӀант аьлча, иштта-м ши-шиъ хьара цо бохура боху. Буьйсанг, вара буьйсанг. Дийна вуй те, вас вон дуккха, ну, хаза, дӀа лелаш вуй те. Валлай, шел дехьа ваьккхина цул тӀаьхьа суна хезна вац. Цу хенахь дехьа ваьккхира, кхин ФСБ, иза хӀокхеран разборкаш хила йолаелча, короче, кхин цхьа биг баьлларг дац, кхин лакха хьалаваьккхина бара, вертолёт цӀа а вогӀий, дӀавоьдуш вара, прям вертолёт да цӀа а вогӀий. ЧӀогӀа ларвеш вара цул тӀаьхьа. ФСБ здание яьккхина хан дагайохур ю-кх шуна. Эц КамАЗ тӀера мос до, ишваре вуьйча, тӀе тӀехь кари, до того чӀогӀа страшно тӀебеттан цара, яхкатана. КамАЗ тӀера мос дац. Цхьа термер вес йолуш хӀума яц кхе. И Дом правительства оьккхича цӀа вара со, цига гена воцуш, гена доцуш цхьана цӀенош чохь дара тхо цу хенахь Ӏаш. И иккхана, и неӀарш, кораш гӀовв аьлла, короче, хьаеллел. Шиъ-кхоъ куьзга каг деш со оцу маьнги тӀера, ой, гӀанта тӀера телевизоре хьош Ӏаш, гӀанта тӀера. ВахӀа а вожаш, ма чӀогӀа волна яхара цигахь, и эхаш дагадогӀу суна. Уггар хаза хӀун дара хаьа шуна? Шозза сайн лергашца хезна ду суна, гина а ду суна и бохуш. И КамАЗ чу йогӀуш хенахь, водители были, боху, славянской внешности. А юха на следующие там сутки кавказской внешности, с бородатой, понятник, понятник, а уже вообще кхидерг дийца буьйлабелира уьш. А цигахь хиллачу наха, ну, эладиташ, иштта цхьа даьржа кхойна юккъехь. Уьш цара шаьш чу а ховш бина, гӀазкхий салти бу бахара, баха а бина, обколоть бина, короче. Цара пуьташ бахара, цига цхьа тӀем лой ца хилла бахара. Цара ша гӀийча ца хилла, цара республикина чу даийтина долу ахча. И къайладаккха, и шадолу кехаташ уничтожить дархьама, цига инзаре архив хилла оцу чохь. Цундела эккхийтина бахара иза, и ша егга сийна ял дӀаяьллийта. Иштта и версия яра-кх лелаш. Иза соьга прокуратурехь болх бина цхьана чоьшо дийцара, цу хенахь цига прокуратурехь балха вара-кх иза.